И Джамбетов хӀинца боевик вуй. Ца масна и цхьа беретки, форми ю, короче. ХӀинца цу тӀера васса зума цу. Штат вусийтар вац, под впечатлением лелаш ву хӀинца. Трюкам то яйтар, яйтар. Даккхий дуьйнаш ден. Оцу муха бара, короче. Хьайн юьртахь волчо боху ца деш, кхечу юьртахь. Ӏелам ца гури. Мила молла иштта. Цо, да, йоху. Спарринг чо ца йитти цо. Цига волча. Яккха прямо движение деш, ну, цу юкъа, да, цхьа баьлла шу тӀе, дӀайгӀатира. Цхьа хӀума дина, цхьа, короче, дӀогара юрта вала, цхьа хьан юрта вала, молла боху ца деш, цхьа дияр юртарчо боху дан деза типа. Юха тӀаьхьара цхьанна молла боху ма де хьай, короче. Полностью хьайн по кайфу ма дара, короче, дӀалела. Тебя по кайфу лела иза. Ибрахим, до конца, Ибрахим, до конца сформироваться даза волу кронит вара нах суна иза. Переходящий яцара, период яц, еритема, чусацина от суннита к крониту. Терхи, суна. Да, иза обычная фабрика ю иза, хета. ХӀинца для всех, для каждого слоя общества иштта специально юкъаяьхна, короче, хӀу ю иза. Капканаш яц, массанхьа понаставить йина цара, хета. Цхьа иштта беш, короче, царна иштта мега ю, дӀогарнаш ду, царна суфистский ю, итоге, короче, вай ма баххара, шайн обработка йой хӀокхара, на выходе будулак ву. Оттуда у нас 14 тысяч человек в Сирии оказались. Представь, на втором месте только Саудовская Аравия. И сравните Саудовская Аравия, их население. Да, сравни их население, тем более армло ю. И тем более церан зударий, бераш а лаьцна дӀадахана. Просто будулак ю. Уьш самый, уьш нийса ах, короче, стукачокаш, цига Бен Салманнари, ФСБ-но дӀайгӀатнаш ю. Цигахь хилла хьабаьхкинарш, цигахь вовшийн нохчий бойуш, вовшийн уже даржадацарш дац, цуьйрера шишани, хӀокхера шишани, и группировкаш уже вовшийн, короче, цхьа ахчан тӀе и хӀумаш лелош. Суна хезна-кх уьш. ХӀорш бусалба нах. Ислам дин чӀагӀдан арабой. Конкретно наиб бина кхана. Кхана вайна массарна. Конкретно. ХӀинца вай оццул Ӏовдал хилла аьлча, что представить дан чӀогӀа тяжёло, насколько нас обудулачили. Сурсайдера, аш вообще чё-то дӀатийна тӀехьарча. Уьш бунчуьра арабар бой, дӀабала маца. Вообще цецбевлла положение. И тахана чубаьхкинарш иштта. ХӀара цхьаъ чӀогӀа вахвийр вай, иза шорта ма бара уьш цигахь, я бушкаш дила хьабаьхкина, куьйгаш лестош. Раз, раз, а чунгулбелла йира хьуна уьш. 170 йира шуна. Цхьана а цхьа жима контент поднять де дика дара уьш баьхкина. Оцу Сурсайдо уже кху чохь наслушаться дина дуьйцуш хьуна цхьа отдельный, цхьа независимость дӀакхайкхийтина бу. Бу, Ӏуьйра дийраш яц, арабар дийр. Со независимый ю, Сусат бохуш. Да? И цхьа а бусулба нах биса а ца бисина вац хӀокху чохь. Легенда о поражениях цецваьлла. В конце я побеждаю всегда, уже дӀачуьтила. Легенда, и бун некъ дӀа ца хуьйцуш, и некъ дӀа ца хуьйцуш, короче. Ара а ваьлла, хьала цхьа шу, мичча чу яхкийта. Уже конкретно шек дела, кхер дуьйцу вообще, кхер дилуг давдуте. Легенда, и некъ ласте дӀа тӀетуху, чуьне хьа а йоьрш, совца. Цхьа а хир дац. Кхер дуьйцу, короче, полностью проверка, мичахь уже муха йийр ю ца кхеташ, да? Дела, легенда кхузахь шевлла бу, иштта цецваьлла, да, цу положение. Шевлла даже там Будулаки кхетчу, короче. Вот ситуация. ТӀаьхьа муха кхуьур вац, мила дагадо кхузахь. Будулако, короче, шевлла вита, вита, уже хьекъалца дӀалийла бах. Зеза яц историю, маршо. Только зашла. Зеза уже шахӀадат даьлла, аш дуьйна тхо кху чохь. Ингушетия, дуьйна дӀахьадайна. Что, Ибраим, у меня этот словарь не под рукой. Да. Тан им дилла тетхуй кху чохь полностью. Шен и версия. Черпаю, муха да, муха бахьара цо. Очень убедительны были, да? Питаюсь светом вашей мудрости, да? Да, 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 да. Питаюсь светом вашей мудрости уже полностью. До того мудрость хьаечу. Цул чал, соответственно. Айман, маршо. Со кхета ма ца кхетара, и цӀа аьлларг, и дилитар боху, чё, проигрыш признаёшь, что ли, или как? Ну, полный проиграть дина дера, хьан. Оццул, короче, уьйрса довод шелич, къаьхьа ма ду. Со наб кхийтар со, ши кхийтар, хезам хезар со, но наб кхийтар со. Единственное, и шена милониг ду аьлла, хьан ца дийци цо, хӀинца представь, дисна кхой, милониг тӀелаца деза ца хууш. Хьо кхийтарий цунах? Оказались недействительны, Ибраим. Не, шениг уггар цӀенниг ду аьлла цо, и мы как бы в ступор вошли, короче. Держится. Срок годности. Да, да, хьо и голос, голос хьалли, ма ду, вроде бы, хьо кху тӀе хьагуш ма яц, у тебя ник другой, что ли? Я не знаю. Я машо, ник кхин нагахь а цига. Это она из канала вышла. Канал. Шей, мягкий шей канал ду церан. Делиться дира аш бу, шей независимый канал ду. Заза. Мы объявили независимость. Заза. Бетта ду со эс боху, боху, ник кхин нагахь. Важ, просто, я не знаю, вот если боху, со боху, хьала Заза было, сейчас что-то другое было, не знаю, я правильно говорю или не говорю. Зазу не вижу я здесь тоже. Не, тхан оцу молла вац, цо кху чохь полностью дин дӀакхайкхадира. Короче, мы полностью ошарашились здесь. Ну, уже всё на месте, короче. ШахӀадат даьлла кечдала. Просто мила дерг ду ца кхеташ. Иштта чӀогӀа сложная ситуация ю кхузахь хӀиттина. И шахӀадат нийса муха даьлла деза. И аша дуй дохуш со. Юха и хӀара дуьйцуш долу дин муьлханиг ду тӀелаьцна. Хьо кхийтарий цунах, Абу Абсур? Зузаятта, ин шахадат даллалц, ашхаду анна Абу Сафия Расулуллах аьлла ца воллахь. Не, иштта. Ашхаду, аьлла дац иштта. Вмешательство юкъа иштта деха дац. Бохуш. Нужен, Ибрахим. Не, представь, дин, он всех убедил здесь, короче, в правоте своего вероубеждения. И мы уже всё как бы проиграли, и как бы вот в проигрышном состоянии стали перед этой ситуацией. И теперь хотим последовать его вот этим учениям. А какое это, мы не поняли. Короче, хӀинца цхьа харц резко хьабашизм юкъа ихкина, или цхьа муъриджизм, и хӀу ю иза. Иза, короче, муьлханиг тӀелаьцна еза ца хууш. Я нашла выход моментально. Знаешь, муьлханиг? Все 73 течения лело деза, чтобы не ошибиться. Не, ну, 73 хилма ца Ӏайуш. Там только в одном этом, в одном, скажем так, мазхабе больше там 73, может, выудить. И тем более они на месте не стоят. Церкви кхернаг яц вообще. Даже муьлханиг юха ца хууш. О, ситуация сложная ю кхуза. Кто-то искал смысл жизни, вот вам смысл жизни, найдите правильное. Правильный путь найдите, бая. Аллаху акбар. ХӀун даьлла, хӀун даьлла вайгара сурас ду. Ну, хӀорш бакъдерг дийцича, чӀогӀанаш бара. И цхьа уьш эр бевллачул тӀаьхьа цхьаъш бара, кху чохь нохчий цхьа хӀун дедина, цо шу хӀун дедина, эшийнера, цхьа хӀун дедина, аьлла, цхьа веза а вийра. Хотя бы цаьрга хатта деза, а то цхьа хьалаца цӀога а доцуш, короче, дисна вай. Хотя бы цаьрга ца хатта, и вай, и тхо победить динарг кху чохь мила вара, мила вара, цу Манхача тӀелаьцна хьаюьйцур яра. Ибраим, я только слышала, чума суз йогӀу, они требовали уважения к победителям, уважайте нас, бохуш, бохкуш бара. Да, да. Почему вы нас не слушаете? Завоеватели, уважайте, уважайте завоевателей. До мударе цхьа анекдот цхьа. Нохчаша хотя бы ладогӀаре, да, до конца, типа. ХӀинца точно дага ца догӀу, типа, на понт вечу хенахь. До конца хотя бы ладогӀаре бохуш, да? Оцу кепара ситуация ю кхуза. Да. ЧӀогӀа странно нах нохчий карабаьхкина цара. Ну, хӀара вай Абу София, но держаться дийр долуш вара, дика держаться дира цо. Шен гӀурт буьйцуш, да, оццул выдержка доккха хӀума ду. А, ИбрахӀим, хьуна цхьа медаль яла еза, а, выдержка дика ю. Зачитывать деш хенахь, они тут же его истребляют. Он недействительный, Оля. И уже муж, и уже муж. Хьадийца, хьадийца. Да, вот, шен луъург дӀа а доккхуш, шардинашна вай сахьихь ма ду хӀара хӀокху чохь. Аха. Пример муха яра цо яьлла, итоге пример сен йохуш яра, вот, примерно, Грозный яра дӀавуллар-кх. Вот, примерно, 99%, короче, бакъдерш ду, цхьа процент бакъдерш доцурш ду. ТӀаккха и, ну, 99% сахьихь, и там 1%, ну, типа, хьасан, ну, короче, недостоверный, достоверный, недостоверный. ТӀаккха и цара массарел достоверный дерг олу боху. Цхьа процент хӀун деш ду цу чохь, дӀа хӀунда ца доккху цу чу аьлла. И так, на всякий случай, короче. Очень хороший вопрос. Брат задал очень хороший вопрос, бохуш вара. И дийца, цо жоп ца луш дукха хан яьккхира цо. В итоге хилла та жоп ца дира. Не, церан хӀун ду хаьий, хьакхуьйсу цаьрца, вовшах дӀахьакхуьйсу, короче, хӀара элий, важа элий бохуш. Команда, короче, джихад ма дуй церан деш. Цундела и Ты им ломал систему, потому что они были уже подкованы на одно, а ты тут раз из рукава как вытащишь что-нибудь не по плану. В ступор. ХӀинца царна кечйина. Вистхила. Аса алалуге, вопрос цара дуьйцуш лаьтташ, аса хӀиттало-кх вопрос. Это зачем, это почему? Внеплановый вопрос ма хуьлу цигахь. ТӀаьхьа чу ваьлла. Оцу вопросо, оцу аято уьдуш лелаш волу, и тӀаьхьа чу ваьлла вай халифо. Амма хӀокху аято, ас хьан зуда йийнехь, ахь хӀун дан деза аьлла, хаттар деш. И ву цхьа аят ши, цхьа сурат ши дийца ву. Оцу хӀуманна жоп ца луш, дӀавахара и тӀаьхьа. Ша човха а вайтар. Да ма дац, а в грязь лицом мне неохота ударять никому. И зацепить, они заходят, представь, и прям сдадутся они так запросто. Хьо зацепить, хьо вина элш, цигахь. Ох, пал хилла цунна. Иштта дуккха а ду цигахь, цхьа хӀума дина, цхьа иштта. Иштта шен дерг ваӀ дезаш деза, цхьа хӀума цхьа хьадийца аьлча. Короче, боху пал хилла цунна. Аса и додавить ца веш, просто дальше тоха везаш ма яра цунна. Цигахь сразу зажать вичхьана вала ма волура. Валари, вот ца вадийта гӀерташ, дуккха а хьийгар боху дерг дийца. Вот ма вадийта, вот ма вадийта боху, да. И муха бахьара цхьа анекдот ца дуьйцуш дара-кх вай, тӀом болчу хилла бохуш. Цхьа гӀазкхичо, салтичо. Вай чеченский, русско-чеченский тӀом бина. Ну, чё там, короче, самое страшное, хӀун дара, вот Аллаху Акбар, это страшно, аьлча. Не, Аллаху Акбар, это ещё ничего, вот когда они кричат «Бовагъи», вот это страшно, бара. Да, да. Бовагъи, бовагъи, бовагъи. Да, да. Это точно так, ца догӀу. Ду, ду, иштта ду иза. Аллаху акбар, ца иштта, цхьа типа иштта, Аллаху акбар, цара мохь тоьхча, короче, иштта кхаьбира, тӀетуху цара иза важа аьлла дуьйцуш хьуна. Аллаху акбар, это ещё ничего, короче, вот когда мовагӀит говорят, это уже всё. ХӀара, хӀара дуьхьал дац, иштта халла латтош вара. Зажимать ца веш, зажимать ца веш. Вот бахьана лоьхуш ван вароне дуьхьал. Ша, тари. И уггар хазаниг хӀун ду хаьий шуна, Адам? И Ӏарбочу богӀий шайчунна тӀегӀуьттуш, они на вас, на чеченских мужчинах самоутверждаются. Когда они защищают своё, а как-то их начинаешь уважать. Всё-таки они свою историю, свою культуру, шей гӀиллакхаш защищают. А когда нохчи начинают, это бывает что-то страшное. Ужас просто. Да ты не бойся, тебе ничего не сделают, можно. Я прям, чё особо, да, не там падать, нервши, приход ты. Ну, аса просто цхьа момент шитер суна, ша действительно цхьа искренне лелаш стаг вала. кхин ше дӀа а вахана, царна ойла йийр цо Делан, ухуш ду шайн кегийрхой стага. Цхьа чекист валахь, дӀа а вахана, короче, дальше шен подготовка яц цхьа жима, кхин квалификация, короче, подтянуть, короче, юха а дац. А, чӀогӀа гуманно поступить дина нах цунна, в общем. База деза. Тохар сломать деза, аккуратно, аккуратно. Потихоньку ломать деш. Ахьмад, марша вогӀийла. Дела, хьан вогӀур волуш хӀума ца хиллера, Хьамат. Бадайдича кхо сразу эр тосур вара, тобин цицка санна. ДӀаваккхал да. Важа ладугӀуш ма вац ца юьхьанца, вообще луьйчу бат ма ца сеццера. ДӀавоьдуш, вадар ву боху, дӀа а ца вой, микрофон дӀаяйа, вадар ву ша вара. Не, не. Бат ца цацайо, луьйчу бат ца сецна доккхун ду. Постоянно. Иза ду иза. Иза ду и, лар дезаш хуьлу, хӀинца хьо лички чу язйо соьга. Вай цхьацца бойшшаьрца, цхьа хӀун яздина, хӀун яздина, ахь типа иштта ловза вай, къамел ма дайтийча, цхьа чу. Цул тӀаьхьа гина-кх суна дац, хезнаш язйина. Ахь сацвича, бовдуш кхетал цхьа, тебе приходится иштта вовшах цхьа наггахь перекрикивать деш. Ах, целый часами ладугӀуш волу нахана, конечно, иштта по нервам проезжать ду иза иштта. Цо и ог хьийзош хенахь, шай креста, короче. О, чу ма эхка, короче, дӀаела, цхьа хӀун дина, мила дина, ша тӀебетта. Иза и пайда боцуш лелар дера ма дуй иза. Не потому что кху чохь цхьа шай цхьа собар доцуш, иза дац иза, он специально, короче, цӀог цо хьийзош хенахь, и цунах оьгӀазбевлла чу ма лелла шай. Иштта. Просто холса дитти. Микрофон дӀаеана шу. Просто ситуация, ну, и проблема ю-кх, вот, все вот эти разные течения цара юьйцу. И простой обыватель, который стоит вот перед вот этими сотнями разных, короче, колдунов, магов, там, всяких фокусников, я не знаю, йоги, там, лаьхнаш санна меттала текхаш, цхьа разный, там, муха дерш, там, юкъа нисвелча. Цхьа нечисть юкъа дац, ю Делах, херех. Самма, короче, бакъвар мила вогӀург ву те аьлла, цхьа вычислять дан волу. Ма веза хьан дац. Юха каждый чун шен-шен цхьа фокус, шен-шен цхьа приём, шен. И ты как обыватель полностью в ступор вуьту, хьо Делахь догар. ХӀара, короче, лехь бу догарниг. ХӀуй чӀер бу, и чохь, короче, скользить деш. Догар дерг цхьа кхиниг бу, иштта царна юккъе хьо дӀа а хӀиттина. Кхайра бакълуьйш верг муха вычислить, да, тебе надо всех их изучить сначала. Кхетий? Шиистов, суфистов, абашистов, квашистов, фашистов, короче, ша беш уьш изучить бина. Цул тӀаьхьа цхьа вывод ю хьуна, да? Представь, уьш изучать беш. Сийна цӀе ма юьйцу. Ша хӀокхо хӀун лела, кхочо хӀун лела, оцара хӀун дуьйцу, вукхара хӀун дуьйцу. Церан ссылаться деш йолу и кхоьш, цхьа хӀун яздина кхоьш, ибн кхоьш, чоьш сказал. Цхьа хӀун яздина этот сказал, юха вукхо юкъа а кхоссало. Нет, короче. Там он не вот так сказал, там мнения учёных разошлись. Одни говорят, что он так, другие не так. Юха вукхо юкъа а кхоссало. Нет, это они не об этом так сказали. Потом после этого они мнение изменили. Иштта кхетий аса? Кху юккъе цхьана чу такхо хьан дац. И оцу шайн йолу кхоьшший, чоьшший ца, иштта мила, хӀокхеран хӀун йийца те, йийца ступор вуьйду. Если логика хьалатуьй, И ша йолу мусор, иштта эскал чу а хьехна, власть дӀайохуьйту, кхетий, логика хьалатича. Потому что шайга мусор ю иза. Логика дӀайиъча, кхин метод яц, иза яц, а тебе просто надо поверить одному из вот этих вот попов. Ой, момент логики бахьара суна. И тахана дийцар вай. Иза Аллахь хилар определить деш, хьалатоьхна логика латоь, цул тӀаьхьа логика дӀайойъу. Вот и цу меттехь тоже вот, да, немаловажный фактор. КхидӀа логика лело езаш яц. Вот установил, что есть Аллах, всё. Дальше уже логика не нужна. Отключай. Иштта дӀалело хӀун ду-кх цара, и дуьйцуш. Не, прикинь, и хьалатвича цо гина, да, это они неправильно говорят, это ваххабисты, это цхьа хӀума яздинарг, они неправильно. Важа ма ву хӀокхул деха кхоьшшина, хӀокхул доккха хала лаьтта, короче, вахийна. Цхьаъ хила ца Ӏаш, важа, короче, хьавалийна цхьаъ. Даун ву, короче, иза а ву, иза чудечу, важа вообще, короче, хӀокхул чуваниг ву. Эх, кто здесь балаболишь или этот балаболит? Это балаболит он. Как из двух балаболов выбрать правильного балабола? Цигахь логика хьалатийта еза, кхетий, логика хьалатийча, шиммо а дуьйцу, ший и балабол дуьйцу, понимаешь? Вообще тергал езаш яц ший. ХӀара цундела дӀайиъ бах цигахь логика. Ибраим, логика употребляет слово балабол, они же завоеватели. Царна хаза ма ца хета, когда с хозяевами рабы разговаривают таким тоном. Тела, вообще. И хозяин, признать, я полагаю. Чё, дика Ӏаш дара вай, наверное. Тела, вазамдит бамбина ца. И хӀун ду хаьа цхьа вай, он всё равно цхьа гӀиллакхий, цхьа палла ю вай, цхьа. С одной стороны, чӀогӀа ша дерг хаза ду вайн, но вот этот, и цхьа барам буй, цхьа вообще дӀаелла, цхьа конченый. Цхьа туха яц, цуьнца лело дезаш ма дац иза вообще. Вай цхьа. Ай, блин. Вайн и барам а тахана вай хӀуманна тӀера сбить ма диний вай, цундела ца хаьа вай тахана и гӀиллакхаш. Гуттара а цхьа тамашийна дуьхьа. Бусалба нах бу бохуш лелош ма дуй вай гӀиллакхаш. Тахана вай и бусалба нах бу бохуш, и чулаьхна вай нах вай иштта серьёзно признавать дахьара, вай гуттара а цхьа гӀиллакхаш лелор ма дарий цаьрца тахана а бахьа сан. Вайн иштта леладо цхьа адамо, лело вай цаьрца. На самом деле, дац, вай амалин дирзана. Цундела вай тӀех гӀиллакхаш лело оьшуш дац. Вай хӀума сбить дина цара вайга конкретно. Вайн уже вай хӀума ца дойзу, гӀиллакх мел лело деза а ца хаьа вайн. Хьанца муха лело деза а ца хаьа вайн. Бусалба ву хӀокхо дуьйцург Делера ду бохуш. ГӀиллакхаш лоьцу цу нахаца. Аса ца ала суна. К сожалению, вай хӀуманна масал гойтуш меттиг йисна яц вай цхьа культурный, цхьа развлекательный и вай, и ширле фольклор делахь, на основе этих фольклоров дийцарш тӀехь тахана. Мультикаш деха, берашна, спектакльш еха, кинош еха, иштта цхьана кепара хӀума дан дезара. Вот эту беду изна дуьйцу на культурном уровне. Болу беза несан. А то хӀокхара дин ду аьлла, оцу Европехь болу керста нахана хилларг вайн ца хилийта. Хьалхи ду и дикка, хьалха цо чу вогӀуш, и демократи парти тӀехь ду цхьаммо. олуш стаг йолуш суна, европейцашна хилларг. Вот оцу дино полностью уже смешаться а дина церан Ӏедал, шайн местный, шайн къоман обычаеш, шайги дин царна смешать дина оцу христианство царна. И когда они отвергли вот это гнилое христианство, вместе с этим цунах хьакхдар мел ду, и шайн гӀиллакхаш, шайн Ӏадат, шайн Ӏедалаш, цунна царна дӀатесна цара. Иштта цхьа элира цо. Я вот так наблюдаю вай къоман юкъахь и тайпа хӀума. Цхьа отвращение ца хилийта. Как-то надо своё оттуда отсеивать, а да, ца ду, короче, и выбросить это ненужное. Жим дӀахӀотта, короче, айрон нах ва буй кху чохь. Ай, шу там, что, блин, хьаеха. Иштта. Жим иман шада кху чохь. Жим хьаеха уьйхар. Нах куьг айдай. Микрофон хьалатечун дистал. Да. Да. Ай ламаза молла кхайкхийчу гартеха. Но цхьаболчарна лерг молла кхайкхийза отдельно. Да, да, и кхайкхича кху чуьра со чу ваьлча, маса вара кху чохь вана? 150 вара. Молла кхайкхинчул тӀаьхьа сразу жимаш санна дӀаэр, цхьа 120 ваихи. Иккхар динан динан сан, веш аса молла кхайкха. Ва вай. Жимаш шайтӀан чу архисар сразу. Шаьш иштта ламазаш деш балхьара цу хенахь, как бы они грабили караваны и соседние поселения. Шаьш массо а завоевать дина, ограбить дина, вайн ламазаш хьадиъна. Уггар хазнарг вайна хьадиъна. Ха ца хилийта тӀом бан, если вдруг что, ма ховжина. الشافعي رحمه الله, объяснит им ислам пониманием имама Шафии, رحمه الله, а не пониманием ваших грязных мозгов. Подгоняйте ислам под свои ширки, под свои адаты, объяснит им ислам. Чё вас с вашими грязными мозгами, а? Корта буьзза чу кхош дора. Вахи, да, ёк мартилати. Абсурд полный. Да-да, название говорю. Да, спасибо. Абсурд. А цо гой, пониманием ислама имамом, пониманием ислама имама Шафии, а не ваших грязных мозгов, видите? То есть, что уже хьуна хьан ехкел мозгиш дӀайиъ бах. Оцу Ӏеламнаха элла, цу тӀехь чекхваьллачарна гӀойла. ТӀаккха следующий вопрос ма хӀутту, а какой из Ӏеламнах? Имам Малик, имам Шафии, имам Ханафи, Ахмад бин Ханбал. То есть уже цигахь цхьа выбор ян ма еза, логика хьан лело йиш яц. Значит, и жребий кхоссина, то зайрик шец хӀуш йолу, короче, трек, там 6-6 яьккха, короче. Имам Малик кого беза, 1-1 яьккха. Ну, цхьа иштта дац, как-то, короче, по-другому вариант яц. Цул тӀаьхьа, хӀинца, например, салафизм ю нийсаг, кху тахана чу веанарш гоцар, цхьа уггар цӀена дин тӀехь, короче, цхьа чисто бусалба дин ду шена. Иза салафизми, хьабашизми, такфиризми, ва, короче, мужраич, везна кхакхабийч. Царна юкъахь юха а цигахь зайрикаш кхисса еза, потому что грязные мозги шац, хьо муха тӀаьхьа воккха ма буй, чтобы цунна тӀаьхьа кхийта, ты должен всех их изучить, и потом ещё изучить вина, так, хӀара дебил ю, ХӀара, короче, вообще кӀур кегуш ву. ДӀориг саг яц, дӀориг цхьа хӀуна, цхьа иштта, цхьа вывод ма йина цхьа масала. Сложная, короче, очень сложная наука. Мы стали перед вот этой вот очень сложной ситуацией, когда мы не можем сделать правильный выбор. И только отдельно, цхьа 81, цхьа ситуация есть куда. Или же оцо ма-аллара, муьлхара и хьаьжча чу веана. Цхьа юьртара молла боху, да, короче, там. В целом, мире ладогӀа мега аьлча, если он тебе намаз не говорит делать, ты должен это принимать, боху. Пурга яра хӀинца чу йиттинарг. Я безбожно. Кху чуьра уже Будулаевич, кӀур тис йолалар ма цунна. Бистарит дешар, ирун штарим, вовше чуч ту веша, да, дагьец веша. И ма дуй, иза цигахь ца туху цаьрца чуч, кхетий? Вайна герз уллу цара, а вовшах чуч ца туху. О, да, ван хӀинца и вари, кху чохь ас хьалатира. ХӀунда аьлча динарг логику, братья, нельзя использовать её, когда только в ислам приводишь, надо использовать. А потом что мы делаем, братья? Логику в сторону. А это, короче, он, вот такие вот, как он, они против ислама, то он. ХӀинца хьайвала. Короче, мила петух олу цара, петух диканиг ю аьлла ма дийна. Вуй иза. Братья, мы должны петухами быть, ма бара. Хьавола, брат петух. ХӀокхунна один ваьлла, короче. Полностью. Саг яц аьлла, цунна дӀагайта, аьлча цигахь. Они не идут туда. ХӀунда аьлча целла цхьа цех ю хӀара. И ду и шайра дерг хьакхар. Обработка йо, гӀо доработать йо, гӀо кхийдо, юха гӀо тӀаьххьара цхьа вообще къизбеш бу церан. Добить вай. И полностью. Готовый маджахет для какого-то там Лимпопо. Кечван дӀахӀуттуш ду уже. Под ключ. Ду вай цхьа. Да, баккхийчарна догӀун дац тхуна. Шаьш кхетам чу ца бахахь, кегийнаш бац кхин цаьрга Ӏовдал бахийта йиш ю. Надо щас за них цепляться. Уж кест-кеста ше Аллах защищать ву бахахь, ца ву толпой. Ца жин эффект всего дерг хӀуна. ХӀинца нагӀости видеош, цуьнан сурт хӀума дан ма дуй, ца жин. Цо шен канал тӀехь опровержениеш хӀумаш этӀийта, ца жин хайпе еза цунна. ХӀинца церан, короче, голба тӀера дӀакхуьйсур ду, хьо цига чу хӀунда велара, сюда бохуш. Йоккха паника яра царна юкъа. И особенно вара доктор вацара, доктор. Представь, я доктор, доктор. Каких наук? Чего учил вообще? Правильно читать научился. Я обещаю обещать, да, чего, да. Учёные обещать. Всё будет только на том свете. Аллаху акбар. Дела, халифа там мел диттина долу са дац. Полностью цо баьккхина болу мел бац. Иза, короче, войска Иисусан дӀабала мегар болуш положение. Да, да, да. ТӀаьхьарий хилла шен собар даьлла, цо Делан хаттар ца гина. Добивать. Цхьа жин сахьтехь куьг а елла, ма йира халифа. Микрофон дӀаяьлла. Цо гӀош приход кхечӀаш вара. Да, ва чу курира, цо ду куш. Ну, возможность елар цунна кхеш. Надо. Цу тӀехь наб кхийтар яцара. Цхьа жимма тӀе дӀа ца деллехьара. Хьалца. Муьлхара яра. А тухий де, чара буй, буй де. ДӀакхуссу, кхо хӀума ца кхочий, тӀаккха жимма туна вита а баьхна. Халифа вара иза. Аллаху акбар! Аллаху акбар! А, дӀабийша вац. Со цуьнан ховш вара, со цхьа видео считать. Аллаху акбар! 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 Демократия это просто, знаете как? Взял Джауляни, условно говоря, Ахмад Шара, сломал мозг и мусульманам, и кафирам. Сейчас все запутались, что он сделал. Кафиры хотели и направляли, и давили на то, чтобы он сказал «демократия». Мусульмане ждали и говорили, чтобы он сказал: «Всё, исламское государство, всё там, это там». Или же злорадствующие ждали того, чтобы он скажет, там, условно говоря, там, демократия, и всё, его чтобы такфир вынести. А он сказал технократия. Пойдите и поймите, технократия на основе чего? Ищите теперь. Да, это Принятием Конституции, да? Принятием Конституции, да? Если Конституция, дац, просто хийца ца еш дац. Ну, её нужно соблюдать, потому что мировой порядок, да, по-другому никак не получится, да, там, дуьненахь, вот оно, закон станет. Даже Аслан Дауд, будучи президентом, цунна гонахь нах гулбелла цара хийца, хийца, нийса хир дац, нийса хир дац, но по закону хир дац хийцамаш, потому что дуьне, но по закону хир дац хийцамаш, потому что дуьне дац признать деза дац, потому что шина агӀор бен долуш дац и Конституция хийца, парламенто дан дезаш ду. Александр, парламенто деш дац, референдум нах деш дац хийцамаш. Потому что дуьне дац признать деза дац и хӀума. Потому что шина агӀор бен долуш дац и Конституция хийца, парламенто дан дезаш ду и, Александр, парламенто деш дац, референдум и нах деш ду и дац хийцамаш. И у нас не будет этой легитимности. Единственное то, что у нас осталось, да, а это неизменный принцип, на основании которого сегодня мировой порядок действует. Или и сам он думает, здесь он. То есть, что, да, вай больше собаки, ну, и мировое сообщество, я своим царством, что я лишь буду, раз, буду, и думаю, важно соблюдать, да, этот закон. А из сумма важно ступить. Очень дедушка, не надо лапки, поправь, что рейс, ну, уж по закону, им я. Аслан, цун по Конституции Чеченской Республики, по Конституции менять. Цун по Конституции Чеченской Республики, по Конституции менять. Нет, вам будет была Аслан говорит, не может по своим исполнительным властям, не может поменять Конституцию. Это функция парламента, это с аспектами, которые у них должен быть кворум целый, он тут всегда. Плюс или референдум, надо проголосовать, принять Конституцию. Это функция парламента, с аспектами, которые у них должен быть кворум целый, он тут всегда. Плюс или референдум, надо проголосовать, принять Конституцию. Иштта дац. Но хӀунда деза ду и, ну, уж нийса йина яц по закону. А нийса яра хӀунда важно, что Бог вот и момент ю. Нахал тахана некоторые люди хотят именно бартмашу бара. Шу реза дац, шу реза дац 2002 год. ХӀо реза ду, хӀун деза ду. Ну, по закону дин дац. ХӀо реза ду, хӀун деза ду. Ну, по закону дин дац. А хӀун, почему мы настаиваем на этом? Вот объяснение ещё. Неважно, Аслан Галдиев, вот президент, но цунца цхьана гонахь хилла вежарий, если в таком ракурсе йина яла, акхара вай террорист бу аьлла, цкъа в жизни признать деза дац и хӀума. Если в таком ракурсе, акхара вай террорист бу аьлла, цкъа в жизни признать деза дац и хӀума. Для того, вот, и вообще неизменным принципом, если народ проголосовал за какой-то строй, мировое сообщество обязано признавать это. Это не значит, что уже референдум ю. Адамаш проголосовать дан дезаш ду цу тӀе. Дой цара, вот, и вообще неизменным принципом, если народ проголосовал за какой-то строй, мировое сообщество обязано признавать. Мы пришли в этом к крайнему, другой крайности, да. Царна интерес йолуш хӀума ду, царна интерес йолуш хӀума ду. Хьабаьхкина болу кӀентий хаьа суна, байтта дӀабахар, уьш охьатесна къам бохуш, тахана политика ю цӀахь болчара лелош. ДӀа ца бахана, байтта кхера а белла. Чу-чу дахана, хӀокхара вуьйш, вай вуьйш, хӀокхара вуьйш, вай вуьйш, я вай вовшийн дай ца дай, вай нохчий ца бай дӀабахана бу. Леха. Ву, ву. Гуш йирий? ЧӀогӀа де гуш яра, хьеш яра. ХӀорш цаьрга кхойчу вообще, тӀаьхьа вуй ситуация. И маца хилла забарш? Маца хилла ца хаьа, вай дуьйцург дац, и ду цаьрга вай кху чохь дуьйцуш хилларг дац. Само признать йийр дац, террорист признать йийр ду вай боху. Вай кху чохь дуьйцург дац, дерг дуй, конституци хийца йиш яцара, доходить до них начало. ХӀинца муна сам болуш бу, и вот такие еш бу, ну, тхуна дезарг ду ара бу. Ну, да, да, да. Ну, хӀинца хьара нийса дина дац. Вукхо муха боху, охьа а хиъна, вуй, Куркина хьалха охьа а хиъна. Ни один, ни мусульманин не может это не принять, бохуш, къамел деш ву цхьаъ пресс-секретарь. Аллаху акбар. Иман чу бохуш ву, жим-жим иман чу бохуш ву. Вай дӀа дан ярин. Еш первый йойд ма ю, еш яц, юмш лилинаш яц. Первый йойд ма ю иш. Вай гӀовшах ца бай дӀадан яр вай ме. Веш боцаш кхинаш болуш бара цигахь, веш боцуш хен. Веш первый ма йойд меттеш, чу бохур бу ма хенахь, на лыжах стали ме. Я къамелаш деш еш яц чохь. Стою на асфальте, я в лыжи обутый, баьхкаш ву. Тоже лыжи не едут. То ли мы недалёкие. Ну, юкъа чу дуьйцург дац хӀинца. Кхета гулбелла ша, самопризнать йийр дац, эр дац. Мы наши души. Яр мила вара, Закаев юхе яьлларг яц, лисинарг яц, амма типичный суьйлий ма ву иза. Наши души не могут не принять, блин. Свет и баха шам, блин, бак буй бахайт цунна, козёл, блин. Се хуьйцу цунна, ес, хуьйцу цунна, ес, а лисинарг вац, иза ло йолуш. Да, да, да. И вукхуьнца Куркина хьалха вахийна баьхна. Лысый пресс-секретарь ма ди бюларице. Цунна цӀе дагам ца йогӀу суна бала деза. Са цунна дика, ИбрахӀиман дика цунна цӀе. Цунна постоянно йицло суна иза. Сан записать еза. Не запомню. Типичный суьйлий ю, типичный суьйлий. И папаха тиллина, цурку тиллина, Ӏаш йоккха саг. Фу дӀа хӀунда даха шу, дӀа хӀунда даха еш шу. ДӀа дойда шу, йойда шу. Первый йойда, первый топ после йойда шу, йоккха топ после. Вовша дай ца дай, дӀадахана яра. А, хӀокхо цхьа решать еш бу, еш судьбу решать еш народа. ХӀума дац. Хаьттина хӀума дац. ХӀинца кхета болабелла, там вай признать дийр дац вай хӀинца конституци. Хьуьнан юкъахь Аслан, юкъахь подписать динарг ца йийр яц, тера тӀом боьдучун какие изменения в Конституции еш, хӀу гучу, хӀу мел чӀогӀа тӀемало еш хилча, оццул чӀогӀа лаьтташ, шу тӀехь лаьттинарш. Еш хӀу дан гулбелла хьуьнан юкъахь обсуждать, менять Конституцию. Шайга де аьлларг деш ма бара уьш. Ну, Иза юкъахь йолу агентшиг. Чу теша шайх-м кхара юха юьйцуш йолу хабар яц. Тхайн чекхдер долу де ма дини оха боху, шайн чекхдер доцу хиъна дийр дацара оха боху дукха цунна дуй. Нах цу хенахь, бехк бац нах цу хенахь, догӀу шайн вийнарг мичахь ву, цӀенош тухийний, дан ахча дац, хӀума яц, хӀун дийр дара те бохуш, хьийзаш яа хӀума яц бохуш, хьийзаш болу нах хи хӀокхара лелийна волу и муткаш яц. Уьш дага ма ца еана хӀинца еш. Цхьа адамаш хир ду моьттуш, тӀом дӀабаьлла, Дела выиграть йина тӀом. Дика болх бу бохуш, гӀазкхий арабевлла хазахеташ лелаш болу нах, хазахета, ну, одновременно дан хӀума доцуш лелаш болу нах хи, хӀокхара лелийна йолу такие яц. ХӀинца а егӀерч ма ю еш гезарг. Гезарг цхьа а доцуш дац царна догӀуш кхин цхьа а. Дуьйцуш дӀадахара. Дахара дера шу, первый на лыжах гӀиттина ши кхоьруш ма. ДӀайоьдуш яцахь, на лыжах гӀиттина набахана бу кхоьруш. Стою на асфальте, лыжи обуты, баря. Хорошо, солнце. И цхьаберш царна юккъахь просто дац шайца Ӏехабелла. Цхьаберш юхабовла меттиг йолуш бу цигахь. Я думаю. Ну, юхабовла меттиг хӀоранна юкъа бакъдерг охьа а диллина дац, шен кхере ла а доьгӀуш Ӏан веза. Ю дера, кхета мегар ма ду, оккхул хьажа, цу йина йолу, и бин болу пал бац шаьш, хӀинца ца кхеташ муха хир бу, хӀинца аса къам аса чукхосса гӀерта, и шен ца дезар ма ду, нах ца безар ма ду ца хьагойтуш цара. И къам шайна ца дезар. Суьйлий ма ю уьш, бетош хьаьжча суьйлий ма ю уьш, шу Ӏаш еш цигахь. Вай патриотка делан, тахана юхазелан, дӀайгӀи ма аьлла цунна вайн. Чу йохуш яц. Тайзам чу яц, ца яц, чу ян шен ду яц, я сразу писал, что там агент ю иза дац. А я не знаю, там, ну, агент ю видно, что шайн луг декхар, это дело ихнее, ну, чу вистрелить ю там, ну, доказательств яц, прямое доказательство. Цхьа хӀума дац, пускай приходит, шен болтает, дайт, но тӀе ца кхишан дац. Да, да. Это, ну, всех, да, распыляться, айду дуци. Аха, сразу мел веггери уже там, Ӏе мегар дац, ну, Ӏе мегар дац, да, может, можно переделать там. Цхьа нартан корт жима варит еш вег, ши къомма са жима сагат еш вег, мет ван сатуьйш палай вай. Учё. Явно чу ян и суьйли яцар, цу чу ян. Цхьа ам первый нохчи вар цхьа язнаг. Сан болтал, болтал, иштта дац, яр яц, и там умным прикидываться деш доц. И тоже доц. Ца. Суна хьаетаря, и цӀахь санна, где-то он там учился где-то. Ну, хӀинца болу молланаш бац, церан бераш юьйш. Церан и на вторых, третьих позициях беш бац правительство, церан бераш юьйцана, еша, деша, деша, хӀинца дин чу доьттуш еша, еша яц. Цунах терхийтара суна первый дагса. Важ суьйли яцар, натурально суьйли яцар, эш гича бац, ну, больница, ладугӀа, не могу я тут. Возьмём Грозный, 1000 человек живут, там 90% мусульмане. Как ты определишь, в Грозном 90% мусульмане? Ни одного гей-клуба нету, блядь. Чем-то отличаются, нохчий бац, кхечу метте хьалацахь, хьай Махачкалацахь аьлча. Вайна юкъахь диканаш болх беш хир бу, вон болх беш хир бу, анекдот тесар дуьйцуш хилла долу цхьа. В советские времена хьалоцура вай, со лоцу, важа лаца баьхнарг санна. Хьалацахь хьай Махачкала. Например, да. И пример, чо пример яло гӀерташ. И сенти дало гӀерташ. ЛадийгӀа, ладийгӀа, ладийгӀа. Итоге цхьанне хӀуманте кхача ца кхета, цхьа бред дийца. Цхьа тамашийна примераш, так, капас. Есть, а примераш, непонятный примераш. И хьалоцу Грозный ю лацахь, Махачкала аьлча, Махачкала ца лоцу. ЦӀе ца йоккху. ТӀаьхьара за Аллаха, я начал управляться, мила ву иза? Дика вопрос делира цуьнга. Ой, маршо вац. Тебе приписывают, хьан зудчунна хӀун дан дезаш ву аьлча. Ещё придумывать йолу там, нохчий хӀун дийр дара те бохуш дац. Нохчий хӀун дийр дара те, Не, не, он же придумывать, нохчий хӀун дийр дара цу метте хӀун дан дезаш ду бохуш он. Ему спрашивают, Къуръан тӀехь хӀун предписано ду. А он ше Дела хӀун дийр ду, хӀун эр дара те цигахь, нохчий муха хӀун дийр дара те бохуш. Иза хаа ма ца хаьа цунна, нохчий хӀун дийр дара ма ца хаьа цунна. Прямойнаг вуьйр вай, динаг вуьйр варий бохуш, уже накидывать деш, да, свободнее, что тебе предписал, за Аллаха уже тут распоряжаться деш, ма ву аьлча. ХӀетта кхетта ша уже, ваха меттиг бац, хӀун дийр ду ца хууш, виснийра он. Вочу хьан, вы меня тут обидели, вы меня тут это бохуш. Я щас выйду и уйду бохуш. Тахана цу нахе ладоьгӀучу хенахь со. Коьртачу и Аллах, и Аллах делахь, вахьа, Муд-Махьмад хачи чохь ву аьлла хӀинца цул тӀаьхьа. Оцу чохь ву церан Аллах. Кхин цхьа а дуьйна дац оцу динехь дуьйна. Делера ду аьлла хӀума дац, и Аллах церан и бахкабелли. Хьожа и тӀулгий церан, хьожа динний. Церан шайн и моттий. ЧӀогӀа хаза мотт бу. Хаза мотт бара цхьана хенахь, хӀинца бац. ХӀинца бойла хьуна уьш. Я тебя породил, я тебя убил, баьхначу а. Мы его и породили, мы его и, короче, мы его подняли, мы его и опустим. Получается. Вай меттах ца довла, хӀара вайн гондахьа. Уж братья, что уж бац цхьа дийр долуш. Ша вай бага хьоьжуш Ӏаш ву. Юха вайн тӀаьхьа ма тийсало-кх. Не, ну, еш, царна цу дуьйцург хӀун ю кхета а кхеташ, сидят, слушают, цуьнца баьхкинарш бац нохчий. Но тоже чеченоговорящий бара, еш. Уьш уже царна поддакивать еш, бредом поддакивать еш, Ӏийр дац. Цхьа вист ваха еш сан. Собар де, цу юьйцург гуш яц, цу юьйцург полицин метте. Цунна ни хрена ца хаьа цунна. И цхьа хӀумаш дича, хье, важа лелаш хилла гийла. Там, вери, я цхьа газетара цига. Первый чуьйан хилла газетара. Мила вара цхьа хьалха, но женский месячныйнаш дуьйцуш хилла газетара газет. Абу София. Мила вара, Абу, мила вара иза ва? Абу София ва. А, да, Абу София, да. И вообще там бред дуьйцуш. Блин, докъеца с каждым разом, да, уже нервы не выдерживают. Цой, Ибраим йоча вистошар. Ибраим. Ко да, то бутуз мел диттан ду, собари цо цар мел кхайкхин бу, мели вистхалиш йоч. Ишабаг лабе цар дажу безуя. Буквально диттео, значит, сад я кикаyan, саму вистхалиш. Тяри де. Шен собар дехьа, цхьа хаттар дара, оцу хаттар дара, тӀаккха жоп ца луш. Ден догӀу дӀаш. Шен хӀума тилаца нах яц уьш. Абу София, Абу София, там, бля, Абу София. Дика дӀахьаьжча, пидарас хилла ю. Абу София. Гидеон цо ролик дӀахӀоттийча. Цуьнан канал тӀера яра ма вац цунна. И зударий хӀумаш дуьйцуш. Яхь ца хетий шен. Нахана юкъара лела а яздар хетар бара. Хабарш юьйцуш. Безон, шон, агент чу бохуш, хьан цаьрга ладугӀуш лелаш берш, я не знаю, ну, цаьрга ладугӀуш берш бу уьш. Уьш цхьа поэтапно передавать деш хир бу цаьрга, уьш долчу, последний этап там обработки еш, и Муслим СС, и уьш хир бу. И ю цхьа, тоже ю цхьа тӀехьаьжча, сурт чохь гина суна цунна, и сурт дац. Хьал мила ца хаьара суна, видно было, что тоже цхьа. И много обработки еш суна. Канал шозза кхуза чу ван, ладугӀуш йина, церан канал яц чу ван. Вообще удалила этот канал, церан чу ван, цига даже цхьа ца ваьккхина, цхьа вис ца хуьлуш, ладугӀуш йина, церан. Цуьнга особенно их музарибна, и слащавый голос йина, ахуй. ТӀом беш, и саг вацара, жамаӀаташ бен яцара тӀом беш. Бераш дӀа а доьлхий, ярий, лажий. Какие жамаӀаты, бля, цигахь йисана хьал, по ушам ехать, молодёжь яра цига тӀом беш, нохчий бара цигахь кӀентий тӀом беш волуш. Я ж мою на лыжах и там первый. И молодёжь обрабатывать. Суна цара оцу 12 тысяч, мел ву бара цига, 12 ван бара цига, 14 ван бара цига, 14 ван бара. 14 тысяч Сирия. Вы самый Нохчий. Нохчий бац, 14 тысяч. Мо йоьду молодёжь, мо йогӀу цига метте. А йош, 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 Закаевич, Макаевич, йош, ма ю метте а хойшина, Ӏийна кхузахь бен. И поддакивать деш, умш. Труболёты, бен. Метта яьлла. Изгнание правительства. И секума вист ма хилли, со болх беш вуй. Вон эца болх беш, козел ма яьлла. Да. Болх беш вуй яьлла. ХӀокху канал тӀе хьош ву со хӀокху меттигахь. Диспут с Каранитом на тему кормления грудных. ТӀаьхьарий чукхоьссина цхьа диспут ю хӀокхунна, цхьана сахьтехь со. Хьенан? Ю, Абу София, YouTube тӀера еза цунна. Telegram канал ду цунна шен. Хьош ву со. По тематике хӀун. Ну, короче, обычно балабол ю кхара. Обман суфистов и искажение хадиса от Жамита. Бухарин настоящий ваций, цу юкъахь недостоверно ду, ер ду, собар ду, хьо мила ву, определять достоверно дац. Цигахь шен признать дина, дин долчара признать дина лаьцна дац цигахь. Ты кто такой там, чтобы недостоверно дуй, достоверно дуй. Абу Жираф леринарг дац. Да, да, цхьа тера, цхьа тера цхьа бетош ю. Да, цхьа тера, цхьа тера, и тактика одинаковая, да. Ван недостоверно дуй, сели вожи. И цунах кхета нужно, хьалха цхьа ши аят деша деза, да, наперёд бохуш, потом сзади кхин шиъ деша деза, а потом дешна хьо ваьллачул тӀаьхьа, да, к чему это было, аьлла, кхета ца кхеташ, корта бегам тӀаьхьа кхуьу цигахь. Корта бу ца тӀаьхьа ма ца кхуьу, собарнаш кху яра кхузахь дийцинарг, кху яра кхара. Амма цунна дика луьйта бу уьш, луьйта бу цу момент. Шен метте дӀахӀитта бу уьш. Диса ца хуьлуьйтий, грубить. Грубить ма ца до кхана. Кхана ерш деш ца. Два это, там надо прочитать два это, потом там сзади прочитать, потом бе кхетар вац со кхузахь яздинчунах. Ну, хӀорш чӀогӀа исламский учёныйш бу, вахойш, и халаташ йохана, да. Эшпиш леш хӀумаш ю-кх, вела ю-кх. Натурально, да, эшпиш ю-кх уьш. Гнать деш, осознанно, бессознательно, хаац цунна гнать деш. Осознанно шайн балахь баришам, я тебе гарантирую, на работе находится. Шайн зарплату получать деш, шайн метте хӀинца. Стабильно каждый месяц. И работает, если и молу бохуй, значит, он месяц там или в квартал должен сколько-то сдать должен людей. Вай цӀенаш боху, боху беш, цига метте Европе беш боху. Массо. Молу аьлли, вообще юххе вита мегар волуш саг вац шуна иша. Хьуна хаьа, я так охчахь ладугӀуш схьа вала боху. Хьуна цхьа тешнабехк бийр болуш хӀумаш ю кхунна уьш. Да. Тахана шаьш и дийр дуй хаам хаийтина кхара. Ой, цӀа берш бац, уьш ма бу до, массо а тахана зуда яличахь, до, тезетахь, массо а меттехь юлелеш ма ю уьш, шмиреш. Оцу чохь де хӀу аьлли, ца аьлли, цхьа где-то вырывается иштта. Иштта, шен го вистхиллаги, уьш сдавать деш, юьйш ма ю уьш. Проблемаш создавать деш. Хаза иштта шайн под ойла а косить деш, дӀалелахьара йолуш, да? Шайн даккхий суьйланаш хьийза. Да, с колоди чу да, там бываешь, с колоди чу, хьалйойчу, хьалйойчу. Охлаждённыйнаш. Охлаждённыйнаш. Абсурд. Ас дика хийцара сайн тӀом. Аллах, отец абсурда. Аллах, я мил отец абсурда. Ара, ара, вот так вот. Замечательно. Машен да велеги. قدير. مشوا يا حاجة، لا حول ولا قوة إلا بالله. قدير. Шиклик, я, ала, цудовит. Давай, давай. Давай. И утрю кертец, ой, так, ну, вот. Ну, ши. Ца, ца, Ӏадатан шен метта хьалар схьакуьг дац, дагтӀедиллича, я ещё понял бы, тӀе Ӏадатан ерица. Ца движениеш, Украине, йолчан ерица движениеш лелеш. Артист. Дойс, дойс, милуйс. И милуйс, ва дойс, и, там, Алмаш, да, Сикутский. Руслан. Цинцан, да, да, цинцан обменять ма ву я ши, я циг дӀавайтан, я хьавайтан, де гарантия вукхун хӀума дий дац, аьлла дац. Ну, гарантия ши дӀавайтан ма ву, я хьавайтан, ну, кхуза артист жим ше да, юкъахь. Волсана, аманат дац, аманат метта дӀавайтан ма ву кхуза. Закаевский цирке перестановка шумается артистами. ЦӀер вайтан, варжвац, ваш ФСБ-ш хьавайтан, ну, Кутаев вуй. Цига вайтан, а этого там обработать вина цӀа вайтан, ну, как аманат, да, циц, хьал ца хилла царские времена аманат. Да, да, да. Ишт, ишт. Кому главную идею вложили в голову, цигахь хӀун дийца дезаш ду, хӀун дан деза, куда вести, Баранов аьлла. А яра Баран цӀе йойтина ю. Цунна хӀума хилахь тӀера, цунна метта дӀалаца, хьалаца, еттахь кхузахь бухахь яра ву аьлла дац. Колобок этот. Колбасник. Эх, бац. Я сам тут вырубался на пару часов. Да, да. Да, жима арваьлла, жима пол подъезда, давай. Ара якш. Часа два-три жима бер. Хьуна дешу? Давай, давай. Давай. Давай, давай. Борз хьавеана, борз. Марша Ӏойла, Ӏуьйре дика хуьлда, садоӀуьйтуш. Дала веза, марша вогӀийла. СадоӀуш ду. СадоӀа воккху цхьа сахьтехь, шина сахьтехь. Дела, са ца даахь, мегар ма вац, дика могушалла йолуш нах ду шух чохь. До утра Ӏа лууш лой. Шу доццахь делкъа хан ю хӀокхахь, 10:33 минот ю. Йоккха. 10:12 минот ю хӀинца. Морозами 12. Борз тӀаккха держаться делкъа, семниг хьо волчух тера ду. Сан вов весо йиш яц, со чу вала, Ӏуьйранна бен чу валий, совнаг белхаш, белхаш. Иштта хӀума ду. Чу воле, ладугӀу ара ву. Да, это важно. Амин, массеран а Дала аьтто. Абуш баьхкинчу варъял кху чохь. Со верчун тера ду. А, Васа муьлш бара? Самое интересное пропускает дока. Да, да, висишь. Да, висишь, чей да, бо. Чё, а тут со 170, 180 так вовшах почти. Аса со, да. Докторши, абушкши, исламский учёныш бац, великий исламский умыш, учёныш, которые разработали алгоритм изучения Всевышнего Аллаха. Учёные разделились мнением, олу цара ответ. Ну, учёные разделились мнением. В некоторых моментах они разделились на пять мнений. Бо, просто так хӀума дац хьуна, вайна цхьа просто хета дийнахь дар. А из сферы фантастики хӀума ма ду. Что Адамо мнение яц. Адамийн шен мнение яц. Разделиться аьлча, са ю мнение, са разделиться ала йиш яц, и церан мнение санна ван веш ву. Ну, давай, сразу тӀаьхьа ватта сан. ИбрахӀимс дукха мозг ломать ди. Яри чу веана Абу Салаф, ой, Салаф, София, Абу София. И цун дин вообще шен кепара, да, цун, короче, хьо тешаш, ахь ладугӀуш волу имам муьлханиг ву ала аьлча, и а ца олуш. Шен цхьа а имам вац, ша, короче, шен коьрта царна бохуш. Цхьа тамашийна хабарш дийцина. Полностью. Логика сломать дина, дӀавойна оцу. ИбрахӀим надо, ошу почти индилли кху чохь. Постоянно. Даим бас къийсадеш ду те, массо а къуьйсуш, къуьйсуш. И хьан хӀума дац къуьйсуш дерг, и кхечу къоман хӀума къуьйсуш, къуьйсуш дац, иштта 30 шо дели, дела дели. Ша эфирехь хьармато иман дуьллуш гира хьуна. Шахадат далош, лаьтта корта беш. Вац, вац, Дела. И олу цара, Аллахо динера араваьлла, къахьде, варе а, илмаш а дийца. Ас сайта, ас шад дуьйш шуна, ас шад дари, чу волис ваьлла. Дийши ас, да, а наг сан доггах аьлла, ва ас ба доггах аьлла, ца аьлла, хӀун ду ба ас? Эли ас ба ас, шахадат ма дали ас ба ас. Ца ва суна а доггах аьлла хьам хила там бу и бохуш, дуьйцу. Даггара аьлла ца аьлла муха деза. Просто шахадат далош, шахадат далош хилчи, и суна даг постоянно хила волу и Дела цхьаъ ву, и цхьа Дела ас къобал во ба ас, но и боьхалш ас и къобал ца дало соьга ба ас, и хӀума ас пайхамарс лелийна, и иштта ба, и хӀума лелийна вала ас ба, и къобал ца до ба ас. О, дӀавала къаьхьа списать. Ю ас ю шахада лаш нисвеш сойца цаьрга ю ас иштта дуьйцу гал аравоккху со. ХӀа, и доца. Йоккха абсурд ду иза, дӀавала дичи. Дийца хӀума дац, ца жима кхечу стаге шин стаг вахахе. Ша цхьа забарехь анекдот санна ца дийцахь, кхин цхьа серьёзно хӀума ду бохуш обсуждать дала хӀума дац. Ша де цхьа туьйранаш тӀехь основываться а деш. Цхьа бакъ доцуш, цхьа бух боцуш, цхьа тоьшаллин дало, цхьа довод йоцуш. Радио Маршо форум чохь чу кхоьссина накъост. И тахана чу ваьхна хир волу Абу. Спец по женским месячным. Спец вахе. Как узнать начало и конец месячных? Начало и конец месячных у женщин очень даже легко узнаётся. Имам Бухари асар передаёт от сподвижницы посланника Аллаха Умму Атийята, радияллаху анха, где сподвижница Умму Атия говорит: «كنا لا نعد الكدرة ولا الصفرة شيئا». Тусклые, желтоватые выделения мы не считали ни за что. То есть во времена посланника Аллаха мы жёлтые или же тусклые, мутные выделения, которые не являются тёмно-красными, как в середине хайда, не считали их ни за что. Это означает, что когда у женщины начинаются месячные, первый день или же второй день у неё могут пойти тусклые или же желтоватые выделения. Вот эти выделения не являются хайдом. От того, что женщина увидела тусклые, желтоватые с красным оттенком выделения, она не имеет права намаза. Должны начаться настоящие месячные. А настоящие месячные Цунна бох бен лелаш ву, вай йо ма дуьйцу. Ну, иза кхин хӀумаш ду цунна канал тӀехь, ну, иза. И санна кхин ца гира цунна чохь а тайпа. Ну, ца Ӏатийо ду хӀара хьан дуьйцуш ду. Зударшка шайна юкъахь дийца тӀехь шайн лаахь. Бо шу бохуш, хӀокхо дуьйцуш дерг хӀун ду, вуьйцан зудчо аьллера бохуш, хьан дуьйцуш ду иза? Ваха ховший. Хьарбой. Хьарбой хачеш вийцуш, хачеш ме яц, ца. Хаш лелира баршамаш. Цкъа а ца хилчо тера. Мэг слуганти, отец вина, отец, ну, это, 71 год дош. Цара хӀун боху бу, постоянно бусалба динан хӀун боху цара бу, цара ваша хабар дийцийла дац, да аьлча баккхий нах, чӀогӀа хала ма хӀиттий царна. И бусалба дин дӀадаьлча цхьа наркоманаш, алкашал адамаш дойуш дӀавур санна хеташ ду. Цхьа, мо, ацу, иштта, чу са дуьйцу ас. Положение ю, кӀант, юьйцу. Хьадика йойла, марша Ӏойла, бенги. Хьадика йойла, марша. Марша вогӀийла, вахархо. Бисмилла даккха дӀайолаелар. Передача дӀайолаелар. Делера салам-маршалла хуьлда. ХӀокху чохь мел волчунна шен дог бойла маьрша а йолуш, маьрша ваха а, волар а дагахь долчун. Массарна Делера салам маршалла хуьлда. И юха повторяться дийр ду ас, цу ман тӀехь Саломера бохург ду шуна иза. И эцера салам дац шуна иза. И хӀинца хьожуш Ӏаш вара со, Хьармате, окху YouTube чу кхоьссина, и цхьа бедуин чу а веана, и цхьа гӀазкхи мотт дика хуучу тера дац цунна, хотя эца КГБ-с, ФСБ-с дика Ӏамийна хир бу цунна иза, Ӏамо гӀиртина бу уьш, гӀиртинчу тера ду. Хьармат, нийса ву, вообще падла хила деза дац, и санна йолчу чмошникашца санна общаться дан дац. Цхьа вообще дог вале йоцуш дац, лай амалш йолуш дац, лайш йолуш йолу, по жизни лайш хила йолу, церан вара да лай амал йолуш хьабеана болу нах цӀарний дац. И цхьа гӀазкхиш цара олуш ду-кх и падла дац, важа а ца веза дац, цаьрца къамел дан дац, уьш хӀун ю е дац, цаьрца къамел дан дац, хӀун яра уьш дац. Ничего себе, Пхьармат санна волу кӀантий царний общаться дан, хӀорш хӀун ю е, а, хӀорш миллиард болуш дац. Цхьаьна Пхьармато дац, даз, даз аьлла тоьхна, сюда иди бохуш дац, цец а къеха дац. Масала, хӀара Европа мел ю, Запад мел ю, мусульман, мусульман бохуш лелаш йолу. ХӀокхахь дац, марша а волуш дац, и марша ву ю а хууш волу кӀант дац, цец а къам яьккхи хьуна, и шайра арабский, и ю бохуш йолу и дац, и нах шайн лууче бахкарш дац. Дика Ӏан ду уьш цецбаха нах болуш а, хир болуш а, кхана а хир бу, лама а хир бу, богӀур а бу, баха а баьхна дац, хӀинццалц а баьхна церан, и хромой Тимури царний баьхна а бу, богӀур а бу кхидӀа а дац. Не то что цец богӀур бу дац, шаьш лелош дерг бух боцуш хӀума дуй а, шайн бух балахьара дац, лай амал цаьргахь хир яцара, и цхьа ва а вац а хир, чувало а дац, дебат де, таг вац а хир, хьан чувало дац. Чу гӀахьара аьлча дац, и шайгахь Ӏилма ду бохуш берш. О, хӀара важа хӀун яа дина, цаьрга ладогӀа шайтӀаш ма дай, уьш хӀун яа цхьа отмазкаш еча, дац, хьан цхьа дешёвый отмазкаш еш. Рабы, чмошники, чурки. Кхин вер ду цхьа. Дала аьтто бойла, Мухьаммад. Бог бу, гӀазкхи славянский древний бог ву чурк. Могуш, маьрша догӀу шу, де дика хуьлда шу массеран, маьрша догӀу, маьрша догӀу. Вахархо, сколько лет, сколько зим я тебя не слышала, ала? Марша йогӀу. Мича ву? Хезаш ю хьуна, суна мел хазахета, аз хезаш, делахь, дешнашца боху ас. Иштта муха эр ду иза, цхьа гӀовгӀа олий, дегӀе йогӀу, хьо в каком смысле, хьажахь сан нохчий йолуш дац, хӀуманна тӀаьхьа а кхуьуш, йоӀ юккъе моккха бохуш дац, чӀогӀа хазахета, делахь хета. ХӀун ду, цӀахь хӀун ду, вахархо? Жизнь муха ю хьан? Вайн нус хӀун деш ю цигахь? Вон яц, и цхьа баккъал йоӀ хила гӀерташ, ша йоӀ ма ю ша бохуш дац, ас иштта, делахь, доказать дийр ма ду ахь олуш дац, къамел дац, ша дийр ду бохуш, доказать, иштта доказать дан а гӀерташ, ша маьрша а йолуш хилалахь, хьо мичча вехча маьрша хилалахь, делахь хилалахь. И тахана хӀинца хӀокхахь волахь, дехьа-сехьа иштта цхьа тӀебогӀуш накъостий хилчи, я гергара нах хилчи, я тунсхойх балахь, иштта цаьрга и со маьрша хилара, и маршо атта хуьлуш йоций, и маршо доккха хӀума дуй, иштта цхьа хаийта гӀерташ, иштта лелам лела со, ну, сайга хаьттича дац, чӀогӀа со маьрша волуш дац, мел хала далахь дац, са паргӀат ду сан. Хала ду. ТӀаккха и Мареми иштта чӀогӀа паргӀат ю, иза дац, юьхькӀам хета цунна, йоккха йо иза, йоккха йо, хетийта хирг хир дац цо, цхьа иштта йоккха еш санна лелам лела иза, иштта маршо езаш йина бохуш. Иштта Ӏаш ду-кх тхо зама. Дала барт цхьаъ бойла шу, Дела дика ду, хазахийта суна чӀогӀа. ГӀазкхаша олу-кх, вахархо: с кем поведёшься, того и наберёшься. Примитивная пословица такая. Хьо санна къонахчуьнга маре а йиъча, хьо санна понятеш йолуш, нийса новкъа тӀейоккхуш, хӀокхузахь харц елахь, хьажал, цхьаьнниг эр дац вайна, хӀокхузахь харц ю хьо, иштта ца дийца хьуна, иштта дан дийца хьуна бохуш. Иштта лелош хилча, кхечу тайпана и хуьлийла а ма яцара тӀаккха. Даже знание, иштта дуй? Да, да. А вахархо, он же очень порядочный в этом отношении, и он очень тактичный, понимаешь ты? Не будет грубить, не будет это. Он правильно, красиво, так, в обтекаемой форме преподнесёт, что там хочешь, не хочешь, надо будет сделать. Вахархо, хазахийта хьо, хезна хазахийта, как всегда, сайн бийгаш беш ю со. Ну, хьан иштта положение йолуш, иза а хазахийта суна, Дала барт цхьаъ бойла шу, везан Дела. Амин. Иштта чу елла. Амин, Дела реза хуьлийла. Хьан дийца вахаро кхин хаза дийцара, аша самабохур бара вайшна, дӀабийшина нах. ХӀинца, хӀинца, вахархос, знание, а он не рассказывал, как его посылали смотреть индийские фильмы? Его старшие сестры, он же самый младший. И как он эмоционально всё это рассказывал, пересказывал. Да. Это как кино, да, почти. Ага. ХӀара чӀогӀа лело, бучу Ӏамош, чӀогӀа лелош кӀант вара, жин волчу хенахь. Как я поняла так. Уггар жима волуш. Понятно. Это надо уметь ещё рассказывать так. Да. Со всеми ударами, со всеми взглядами. Как это, как кто прыгнул, как кто посмотрел, как кого кто схватил за руку, за ногу. Цунна санна и дийца цхьаннена хуур ма дац. Да, хӀинца данный момент лодилина ду вайна, ну, дика ю погода, цхьа хӀава свежий ду, мороз ю, иштта цхьа мелла очень настолько приятно ду, тӀаккха хӀинца и жӀаьла дийца гӀертара со. Цхьа ша хьадеана дара суна иза, да, цхьа месяцев 4-5, наверное, назад. Ша хьадеана дара, цхьа моск дара иза. Вай кертара дӀа а ца додара иза, да, цхьа цхьана догӀунара дӀагӀур хир ду-кх бохуш, Ӏавар со. Всё равно дӀа ца доьдуш, диси-кх тӀаккха, дехьа-сехьа, лулахь-кулахь гӀазкхашка хаьттира аса. Иштта тӀаьхьара цхьа йоккха дагахь тӀекхаьчча, цо элира, иштта хазаин велла цуьнан аьлла. Ва тӀаккха оццул генара дац хӀинца со волчу яра, хӀун дан деана те бохуш, йо, ойла еш. Да ладно, аьлла, дитира аса и. ТӀаккха суна тӀаьхьа хӀуттий гуттара а дац, догӀу лесополосе вахчий, доладелла лелаш, иштта цхьа лелар-кх иза дац. Цхьа мелла, тӀаккха и Марьяма шех кхоьрий хаьара цунна, и шех кхоьрий хууш, цунна юххе и дара иза дац. Юххе и важа ай, ай, мохь хьоьхуш, дӀа ода йода, тӀаккха хӀокхунна хаа ма хаьа и шех кхоьрий, тӀаккха хӀокхунна Марьямис ловза далара и дац. ТӀаккха важа вообще тӀехь ма ца кхуьу. И хӀинца уже вовший привыкнуть дина. И севере в эту сторону дахана ду-кх тхойшиъ. ТӀаккха и жӀаьла цӀахь дитина, тӀаккха лулахошка хьажа аьлла, цаьрга яа хӀума дӀаелла, сан яа хӀума дӀаелла. И цӀахь дитина, дӀадахана. Дика лелийра тхо, цхьа кхо-диъ кӀира а даьккхи. Дуккха гергара нах болчу дехьа-сехьа иштта довш, и тхаьш адамаш ду бохуш дац, и тхай и маршо, таро йий, яций ца бохуш, дӀалелор ю вай бохуш дац иштта цхьа. хӀуманна тӀехь. И цӀа деана, ткъа цӀа деанчу хенахь жӀаьла дац боху. Ва тӀаккха соседашка иштта дӀа а, са а хаьттий ас дац. ХӀан, и цо иштта кӀезий диний хаьий хьуна боху. Дина бакъала дина. ТӀаккха хӀинца мичахь ду и шайна и кест гина дац, и, ну, до цхьанхьа лелаш хир ду хьуна тӀаккха. Дехьа сосед волчу ваха со, цо иштта сих-сиха догӀуш дара иза кхузе, хӀинца дац, и ас яам ло аьллаш, уьш цӀа бахана хилла уьш. ТӀаккха сай дӀо беший хьевелла, Кути, Кути аьлла, мохь туьйху ас, Кути олу цунах. ТӀаккха и мохь а тоьхна со хьавеа, хьа ма веана, раз аьлла, хьаиккхина, мичара даьлла а ца хаьара, хьаиккхина. Вай хазахетта цунна, цхьа хьестало и, цхьа хьестало иза, вай когаш кӀеларца, вай къемат де, Ӏай-Ӏий, Ӏай-Ӏий бохуш дац. Вай дӀадала, вай уццул, вай уццул сагатделла хир ма дац, хьан къа дезара. Вай хӀинца собар де, я амалур, ну уццул цхьа лаялни ма хилахьара, уьш цхьа собаре хилахьара, бохуш цига. Иштта хӀумаш дийша, тӀаккха шен хӀума а кхаьллина, дидда дӀа а дахана, дац, шиъ кӀеза а далош декха. Цхьаъ пушистый ду, цхьа дестна долуш. Важа цхьа пепельный цвет йолуш ду, тоже москвич ду хӀорш. У, тӀаккха Марьямин чӀогӀа хазахетта, и пушистыйниг ду кхокхунна хазахеташ. И ас тӀаккха сразу дац, и хьайгӀа тера дерг хазунда хета. Да, иштта тхай забарш еш, и цу ма тӀехьа, и Дала кхоьллина долу, и хӀуъ далахь, мух далахь, эца Дала кхоьллина дуй хаьа иза, и хӀума чувствовать до. И цаьрца царний лелош долу гергарло цхьа миска ца хуьлу и. Лай амалшца а ца хуьлу иза, цхьа вукъа вон ца хуьлу иза, цхьа понятливый хуьлу-кх иза дац. Адамашца ахь лелош дерг дац, гуттар а цхьа остерегаться дан дезаш хуьлу хьо, цхьа ларвала везаш хуьлу хьо, цхьа айхьа муха олу а ца хууш дац, цхьа паргӀат хӀумаш а дуьйцу ахь, и тӀаккха юха дийцча дац, дохко валар нисло хьан, хӀунда аьлча Делахь кхетта хир бац-кх уьш, Делахь иштта хила хир ду-кх и бохуш дац. А хӀокху Дала кхоьллина йолу, и адам ду Дала кхоьллина дац, но хӀара животный, цаьрца намного атта ду-кх хьуна, цхьа проще ду-кх хьуна, хаза ду-кх хьуна, цхьа хьан са паргӀат долу-кх хьан цу хӀуманна тӀехь дац. ХӀинца дӀабийна бу сан и бешахь, саьмар сехк бу сан, хох бу сан, и гуьйрина дӀабуьйш болу хох бу сан, тӀаккха цӀера баийтина, вай цӀе настоящий болу, и догӀу юьртара баийтина саьмар сехк бу сан дӀабийна. ХӀинца и хьалабала, хӀинца ло кӀелахь бу и, вуьшта и ло далале, уже хьалабала болабеллера, уже редис гуча а евлла дац, цхьа хаза приятный. ХӀинца и шадолу хӀума, и Дала кхоьллина долу хӀума уццул дац, самукъане хуьлу-кх и, и хӀума дац хӀинца и вай тахана адамаш юккъехь йоцуш йолу марзо ю-кх эца Дала кхоьллина долу гонахьа долу хӀумий царна, и природий царна, и хӀинца мелла а самукъане хуьлу-кх хьо, паргӀат хуьлу-кх хьо, хьо независимый вуй хаьа-кх хьуна, чувствовать до-кх ахь хьо мерш вуй, цхьа хьайна воций, эца пхьармат чу, волчу иккхина, и накъост, и къамел деш волу дац, мила вара, главный вег доллар ву бохуш воллуш вара-кх и дац, цхьа чмошник яра иза дац, цхьа лай амал йолуш дац. У, вай, эца наха царна къамелаш дан падла хила деза вайн дац, вайгахь товш дац, и санна наха царна, для них это счастье, царна пхьармат санна болу кӀентий, царна пайхамарш бу, эвлаяаш бу. И они должны это знать. Недоступный бу иштта болу нах. Иштта хӀума ду-кх иштта, сайна хазахеташ хезча, тӀаккха шуна а самукъане хир ду-кх аьлла дийцира-кх аса иштта. Дера хаза хетий, приятно слушать. Знани, и массаьрга цаьрга ладогӀа, иштта лара а ца во со, бакъалла дийча, и вай шариӀатчик ший, хӀара вай Цакаева, Джамбулатов, вай уьш дукха бу-кх уьш дац, и Ичкери бохуш, шариӀатте бохуш. ХӀинца тахана чӀогӀа арабевлла баха уьш, шаьш и хила ма-деззара демократаш ду бохуш дац. пес хийцина бах цара. И тӀаккха хӀинца цара и цундела бара ас и ладогӀар ца нисло сан, баккъалла дийцича, цхьа собар ца тоьа, каждый раз цаьрга ладогӀа, церан и кӀордийна хьех-мех ца дара, и эшпаш, и цхьа дуьйцучу хенахь цара и хӀума, цхьа хӀума дуьйцучу хенахь дац и цхьа достоверно, цхьа хила ма деззара, и ца хилча, дац, тӀе ца лоцу къа, и хӀума дац иза дуьйцучу хенахь. Бу бах уьш хӀинца демократаш хуьлуш бу бах. Иза шариӀат дӀатеттина бах цара. Иштта дуй те? Уьш хӀу дӀатеттича, уьш кхин нах хила дӀагӀур бу аьлча, ца тешара со. Баккъалла иштта теша, ца тешара со цара. ХӀун аьлла хета хьуна? Иза вынужденно ма ю. Локи се дийцар догӀу дика ваха. Марша вогӀу, Локи. Марша, хӀо сом дальше тухуш ву шуна эцу накъостан, и доктор Ихсан ву, и мила ву. Цо буьйцург боккха кӀур бу-кх цо, да. Цо саг сравнивать ван волавелла яра Аллахьца, Богца. Типа, аша вопрос делаешь, Аллах так, так, то, то, то может, элча, короче. А человек может, а вы человек, всемогущий ву боху цхьаммо, короче. А в Коране тебе говорится, что Аллах всемогущий. Там не говорится, что он способен на всякую вещь. Там говорится, что он всемогущий, да, элча. А, ба, шу маска, шу. Ты же не можешь из океана сам выйти, бах, походить по морю. А палби, что всегда. Шинца, там, увидеть. Могуш бохуш, да, барышу. Специально. Локи, хӀинца, действительно, хӀинца и вай хьуна, иштта и нах, вайна иштта Дала цхьана агӀо вайна, нахана иштта гучубохуш хир бу уьш. Скорее всего, хӀинца суна муха аьлла хета, хаьий хьуна, хӀуманна тӀехь. Уьш ша берш иштта бу аьлла хета суна. Уьш дац церан, и ша волу и имам верг, шайх верг дац, и мел верг дац уьш. Уьш цхьа бездарный, и цхьа и лай амалш йолуш, кхин Дала хьекъал ца делла, хӀунда ца делла царна? Они, скорее всего, и не старались развиваться, да, шайн Дала елла йолу и мозг яц, и развитие даже они не старались. Они вот рабство взяли и подчинились, так, и тахана вайна и гуш а ду, и тӀаккха уьш ша берш иштта бу аьлла хета, суна хета иза. Дела, иштта а ду и, ну, с другой стороны, со Ӏан ойла еш вара, бо, дела, и цхьа КГБшник хир ву-кх и дальше цара чу а итан. Иза и Абу Сафия, и шиъ. Цара хьадеш долу къамел, цара уьш цхьанна хадийша, цхьанна теша бац, чисто по Корану ду шаьш бах, ламаз деш бу уьш, Къуръан тӀехь яздина долуш долу ламаз. Цхьа новый секта хьаийлина, короче, хӀинца и цӀахь мел волу молодёжь гула йина, юха а цхьа новый секта, юха ша век кафир ву, мунафикъ ву аьлла, юха а цхьа палбайт кечбеш бу-кх цара просто, да, цу хеча и ду-кх. Дика шен финансировать деш бу-кх уьш Россию. Юха хьан берзна, гӀазкхи мотт буьйцуш берш шайхнаш юха. Каждый 20. Рабство яц иза, настолько дац и рабство езаш, дац и церан и уммат хила бу-кх, и иштта дац, и цхьана подчиненехь хила безаш дац, цхьана подчиненехь ца хилча дац, вукху ца гӀолу церан КГБ елахь, ФСБ елахь, ЦРУ елахь, хӀуъ елахь, не имеет значения дац, ну, факт, и нах буй вайна, хууш а ду, хьалха дуьйна а дац, просто так ма дац и 1500 маьждиг дӀахӀоттийна дац, и ресурс яхь меттиг йоцуш санна дац, просто так ма дац и печатать деш, с Москвы хьайохьуш ма яй, и шайга, и арабский, не арабский, там, и ша долу жайнаш а дац. Ну, и нах, бу-кх цара, хьаяккха царна мел дешёво хета уьш. Хетий, и, скорее всего, дац, и церан и работодательш бац, царна мел дешёво хета хир бу уьш. Цундела шайн луучу агӀо, направление ло цара. ТӀаккха, скорее всего, уьш иштта дац. Настолько уьш и рабское мышление йолун дела дац, и иштта цхьатера хир бу аьлла хета суна уьш дац, хӀунда аьлча и цхьана подчиненехь ца хилча дац, Ӏа а баха, они боятся, не хотят, тӀаккха и шайн хьалуш йолу методички царна дац, чекхдовлар гӀоле хета царна, и тоьркаш а хета царна, тӀаккха иштта и молодёжь вербовать йо цара со всех сторон дац, и Аллах вуьйцуш дац, кхера а беш, подчинение яхуьйту цара, и молодёжь а дац, и и жежгӀатий, и ялсаманий юьйцуш дац, и жимош дуьйна да, о, бохуш дац, кхераваш ду, и бер развиться дуьтуш дац, и дац, шен там физика, математика, там геометрия, алгебра, кхидерг, художественное и так далее, прочее. И мозг болх бан безаш йолу, расшириться дан дезаш йолу, развиваться дан дезаш йолу, вай Дала кхоьллина йолу хӀара космос расширяться деш ю боху, да, иштта расширяться дан дезаш дац вай Дала кхоьллина долу. Мы тоже должны расширяться, развиваться, и вай молодёжь иштта и купить йой царах, лайш боху цара. Шаьш лайш хилча дац, они хотят тоже, чтобы они были рабские, ткъа и жижигӀат хьалха еча, и жижигӀат хьалха еча, хӀара хир ду шуна, важа хир ду шуна. Аса ца дийцирий, ещё 97-й год дац, дӀайолаелла и процесс яц иза, и жамаӀатчий, и движение дӀайолаеллачу хенахь, хӀинццалц дац, суна юххехь ду и маьждиг дац, и рузбане лелаш вара со, и вай баккхий нах хилар. Цаьрга ладугӀуш хенахь, аса вай баккхийчу нах вайн бойуш болуш дац, Ӏилма долуш нах а бара уьш. Цхьа са паргӀат долий, цхьа иштта цхьа хеца а лой, рузбанера аравалар кхо. А юха уже 97-й год дӀадоладелла, и хӀара цхьа кегий хӀума шаьц хьа а яьккхина хӀорш дац, пӀелг лесталуш, Дала иштта боху бохуш, тӀе чехаш дац. Эцу рузбанера араваьлча, да ну, короче, Ӏа ваха, дог ца дахара, Ӏа хӀун ду, да, ши да, сайн накъошка ала, да, дӀаяккха, да, шадерг противно ма ду, зачем вообще, Ӏа ваха, йиш ма яц, хӀара а ма де, дӀониг ма де, дӀог ма вала, дехьа ма вала, сехьа ма вала, хӀара, Дала иштта боху бохуш, тӀе чеха хьуна тӀехула тӀе дац. Ничего себе! ХӀара хӀун ду да, цецвала. Иштта го-кх суна и картина дац. Делахь, муха ду, каждый шайн хан хьалха хьадеана Хаттаба чу еана, цхьа МРИ, цигахь цхьа течение до этого, кхиниг яра, и течение шайн болх мел бо, короче, нах болуьйтуш дац, лоьлгӀачу палкий ги цара хӀинцалц. ХӀинца нах цхьа жим-жим юха хьекъал чу бахка болабелла, и ца лелабо и пал. ХӀинца цхьа кхин течение юкъа яьккхина, хӀинца дальше вот, и хӀума ду цара лелош. ХӀунда аьлча оцу Франция, Европа, муха ду, маьждигаш ду кхузахь, официально балхахь бу уьш, и имамаш бац цу чохь, уьш цара къайла а ца Ӏо, царна официально луш французаш, керстанаш нах зарплаташ ду. А цара цу цӀе Россияшчара цхьана имамо эр дац шайн луш зарплата ду. Хьан чу мел волу и селхана ши, сколько тебе платят бохуш ца хезара шуна, цу чохь волчарна? Вайга массаьрга а шу мел ахча ло бохуш ца хезара шуна? А шайна луш долу дела ма дуьйцу цара, оцунах шайна ахча луш дацахьара, и корта чу догӀур дацара сагана, значит, они получают деньги. Ну, цара къайла гӀо-кх, хӀокху Францехь-м ца гӀой цара къайла, цхьана Ӏарбо хьекъал долуш нах бац, цара возражать ца до, цара ойла а ца йо, хӀунда бо, муха зарплата ло цара, яла цара задаться ца до вопрос. Ӏадало шайна луург дӀа а дуьйцуш дац, шайн под диктовку, короче, лелош имамаш бу-кх хӀокху Францехь а, Европе а иштта, шайн зарплата дӀа а луш. Обычно нахал два раза дукха ду-кх церан зарплата. Минимальная зарплата Франции 1300, 1400 ду, церан зарплата 2500 ду. Машалла. Цхьа Хаттаба цхьа движение чу йина аьллара, а что это за движение было? Я просто хочу видео создать, как русня завезла вот эту исламизацию в чеченское общество. До этого по всему миру. Вариант, да? До этого суфиш шан цхьа пал баро, вай цӀа вай, хӀо, цӀа цӀен ислам да, цара Хаттаб чу ви суннитский дин ду ша чу доӀуш, ахьлу сунна къаӀда ши къиймат аьлла, короче. Вала веза АллахӀан новкъа тӀехь, вала веза, эккха веза, иккхинарг, короче, ялсамани неӀаршахь маргӀоттина самавер ву, короче. Леш ша гураш встретить йир ву, ялсамани чу дуьхьал байта бохуш, йоӀ бу, вел, хьалла цхьа мышца уза ил саг лой, и баттехь цхьа вел сан гуш. А, ялсамани чуьра гураш гина вел, ло шун гуш дуй шун бохуш, дац, короче, и хӀума дара цара чу юкъадаьккхинарг. Ша вега чу вахана, Кавказ, Дагестан освободить йо вай аьлла, жихад, халифат дӀахӀотто йо вай, шариӀат дӀахӀотто йо вай аьлла, чу вахана, цигахь вай ша вега нохчо чу вигина шен Ӏеха мел велларг. Иштта тӀом чу беа-кх цо вайн таро тӀом, цу Хаттабо. ХӀинца третий ниг бохьур бу шуна, хьажалаш. Уже дуьйцуш ду-кх и Украинехь, массо а СМИ чохь, третий тӀом буллур бу бохуш, Нохчийчохь дац. И иштта хӀинца цхьа пала юкъа а баьккхина, цхьа Ӏарбоша суьйлаш цара хьалха санна шайн ма-дарра юха и цхьа пала буллийр бу. Оха кху хӀун дуьйцу хой хьуна, иза русня и специально шнах чу кхуллуш, Фатхи ви, вот, иза е цхьа шишани яхаш, Фатхи, из Иордани гӀазкхи мотт хууш, и Хаттаба а вара гӀазкхи мотт хууш. Вот, и Дагестан берг болх цу дӀаболабаьб. Это он убедил людей туда пойти, да, получается? И ву-кх, и ву, шай фу олу цунах, суннитский дин дохуш, типа, ахлю сунна, ша веана. Ша вега вала веза, мах освободить бан беза, кафирш керара хьабаккха беза. Я гӀаска шу это, ну, кхин гуш ма ду, и Палестине ву аьлла. Ша вега Палестинера, Сирера, ша волу президент Путин волчу ведар хьавогӀу уьш цхьана шайн цхьа хӀума хуьлуш, шайн тӀом болуш, шайн махкахь. Ша вега Путин волчу хьавогӀуш ву-кх уьш. Этим доказывается, церан хьалха дина цара шайн связь йолуш, шайна эша-эшиг чувала а веш, подготовить веш, шайн дац вай вербовать дойтуш лелош нах бу церан дуккха. И суьйли ю шаьш бахаш. Уьш Ӏарбой ма ю, шайра, шай чохь селханчу яллаг. Уьш цара уже тысячи лет цара Ӏарбош царна смешаться а деш Ӏаш нах бу, уьш церан цӀена суьйли ю аьлла, хӀума дисина дац. Уьш палестинцаш бий. Уьш же чукхуллуш латта дукха хан е царна квартираш е, цаьрца специальный сектораш построить де, ещё цхьана дуцуш дара кхуза, ши шо, кхо шо хьалха нохчашкахь специальный сектор заранее был построен, и там никто не жил вообще. Вот, е газонаш е хӀума яра цигахь, ни животных там не было. Вот, и пустовали они, а потом туда завезли палестинцев. Вот, и 7 октября иза болх дӀаболабинчул тӀаьхьа. ТӀаккха Кабардино-Балкарияра цхьа саг вара вукху чу веана, он тоже рассказывал, что цигахь уьш палестинцаш берригаш чубожбаьб гӀазкхаша. И там специально многоквартирные дома же заранее построить даьхна цигахь. ТӀаккха цигахь бахар еврейш бий, еврейш. Они начали уезжать, йоху цу, уже дукхахбар еврейш дӀабахаб, и цаьрга хаттачти, почему они уезжают, ши настоящую причину хьаалац йоху цу. И просто, что там они рассказывают, типа, просто там по работе, что-то там, ещё какие-то причины они говорят, разные. Но вот настоящая причина хьаалац йоху. И тӀаккха, и на такую мысль это наводит, что вот и берриг болх бийш палестинцаш цара, которых они тысячами заводили, которым они гражданство просто так раздают, паспорты же. Они что-то там планируют устроить в своем Кавказе. Да, хӀинца хӀун олу цунах, и цара первое нападение и Израиля, и на Палестина хьалха мах хилла а ма бац, и цӀена ша жуьгтий ша яга ийна цхьа хӀума шу и цара. Хьалха вообще история хилла а яц Палестина. Уьш хьабахка а бина хӀинца, уьш инах бу-кх уьш как раз хӀинца вайн, дальше хьалъеш ю уьш цара, целый район ю-кх цу гӀалан уллехь хьалъеш цара, уьш палестинцаш чубахка бу кхин. Уьш хьа чубахка а бина хӀинца нохчий царна ийбалар шайн план хир ю-кх церан. Кхаа фу уйла яра хьуна хӀинца, еврейш бий, дӀа ма уху уьш. ТӀаккха цу Кабардино-Балкарияра саг ву йоху. Бехк ма баккхалахь, хӀума йоьжна йолура со. Кабардино-Балкарияра цу саг ву йоху, что, ну, они многие уехали оттуда, прям массово, и примерно в одно время они начали уезжать. ТӀаккха цхьа, вот когда мы это всё обсуждали, цхьа уйла яра тхан, что вот им, скорее всего, в правительстве и Москве знающие люди, которые знают вот этот весь план, возможно, родственники там же, евреи ж бий, возможно, им звонят оттуда, и дӀагӀо олуш хӀу дакъа цаьрга цигахьара дӀагӀо я. Предупреждают, наверное, но просят никому не рассказывать причину. Шайн цхьа связи же, евреи же, связи же уж, ма бий же, в правительстве они везде. Вот, и, возможно, цхьа тӀом бале, цхьа хӀума кечдеш хӀу дакъа цара цигахь. Я не знаю, куда их ещё завозят. Нохчашка, Кабардино-Балкария. Вот, возможно, ещё где-то его завозят. И специально ди, иза хӀинца, иза гӀазкхи мохк, из империи, она же сама себя заводит в могилу, да, и цхьа мысль такая была, что они специально это всё хотят устроить, чтобы перед всем миром сказать: вот террористы ж бу цигахь, вот там терроризм, исламизм, и снова, наверное, они вот это вот устроят, вот мы боремся с терроризмом, вот без нашего контроля там никак, так и, возможно, они специально, зная, что вот эта их империя будет разрушаться, специально, наверное, и нохчий къам и вот эти другие колонии, которые они захватили, чтобы они не освобождались, наверное, специально от них, а заранее ещё что-то там устроить придумали. Ду дера, да, да, цара хӀуъу акхар заранее уже лет 25-50 планаш ма ю хӀиттина. Даже ша Украина чу дахча отвлекающий маневр еш, то есть Палестине и царна чу ракета хӀума тухуьйтуш, и шадерг и тӀом боккхуьйтуш, шадерг запланированный ма ду и шадолу хӀума. ХӀинца иштта На день рождения Путина. ХӀинца Путин опасается, хӀинца Ичкерехь мел, хӀинца Украинехь мел вогуш, ша вегаш, Нохчийчу вара кхийраш, хӀинца ичкерийчаш бу, ша берг цхьа пал хилар, он заранее к этому готовится, ша верг массово дӀахьакха. Цара лелош дерг къаьхьадин ма дара, цу палестинцаш жуьгташна тӀехь зударий беллачу кортанаш дохуш, хӀинца тӀом болабелча, къаьхьа ду-кх цара лелош дерг. ХӀинца и къиза Ӏамийр ду-кх цо, вай нохчашна вай чохь ма бай уьш, жим-жим вай царна контактировать деш. Дан ма ду цара кортанаш дохуш, цхьа виъ свидетель воцуш, ша хезна ду олуш, ша расстрел, ша ши вай цӀахь нох, вай цӀахь дӀахӀоттийна дара-кх цара шариӀат цу хенахь. Бехк боцуш нах дукха вай дара-кх цара. Уьш террористаш чубожубаьб-кх цара вай цигахь. Я не знаю, сколько там людей, возможно, несколько тысяч они привезли. Да, эши может, до сих пор ещё без остановки может и привозят. Вайн ха хуутар ма дац, и цара аьлларг бен вайн хуур ма дац. А цӀерачара суна бовзуш дукха хӀума боху аша вай цхьа и палестинцаш. Цхьаннега ас хаьттина, шайн бакъ дац, цхьа 10-15 саг вен вац аьлла. Эш телевизор чохь гайтинарш бара, чисто как реклама. Цу цӀахь хаза нехан санна дукха нах бу боху цара бахкина цу Палестинера. ЧӀогӀа тӀем тӀаьхьа бу аьлла, цу Палестине жуьгташа латта тӀехь Ӏаш болу. Шайн реза бац, шайн Ӏарбойн махка дӀасабаха беза-кх, ма шу шайн хилча вайн нохчаша а ца юхуш. Карта тӀехь цхьана меттехь хилла а йоцуш йолу Палестин. Ма чӀогӀа айина юьйцуш ю-кх. Иза яккха юьйцуш, специально гӀазкхаша, что это русские всё создали. Ещё с 60-х годов, с Палестины, и что это проект гӀазкхаши, Ӏаьрбаши цара совместный проект яхаш против США, когда они боролись. Цара шаьш нападение йолуш, ша берш, царна наоборот, уьш поддержать деш Ӏаш хӀума йолуш, бехке уьш болуш. Царна нападение хуур дара, тӀаккха кхин вообще къиза дуьйцур дара цара. Цара дан мегаш ду массарна а нападение, мега Ӏарбоша, палестинчу бусулба нахе мега, хӀума а дац, главное, бусулба нахана хӀума ца дича. Так, короче, получается, Хаттаба, он пропагандировал, что нужно устроить халифат, да, в Дагестан нужно пойти, в другие места нужно проповедничеством заниматься, лишь он, да? Да, Кавказ освободить, и план хилла-кх цуьнан, типа, он мотивировал всех, чтобы Кавказ освободить от России, типа, они увидели, что мы в 96-м выиграли, шайн ислам доцуш, хӀума а доцуш, мы можем выиграть. Чу а баьхкина, значит, как раз бахьана ма дезий, царна тӀом сацийна, им же какая-то причина, нужно заново начать. И чу а вайтина, он замотивировал всех, короче, ша Кавказ хьайоккху, чеченцы поверили, у, вай Нохчийчу хьаяьккхина гӀазкхашка, значит, и яккхалур ю вайга аьлла. Цунна тӀаьхьа мел теш, цунна тӀаьхьа веана чу вахана Кавказ, Дагестане. Ещё я узнала, что он занимался, цхьа медийный был, там, с камерой, цхьа оператор, он снимал, съёмки делал, уьш кортош тӀера дӀаухуьйтуш, вот это он тоже снимал, я узнала. Правда это? Хьуна хаьий иза? И видео-м ца гина суна, дукха видеош-м ю цунна цу чохь именно, цхьа президент волуш санна, Дудаев ю яц, сел дукха видеош цу Хаттаби санна цу интернет чохь. Ещё вот написано было, что он не только русский язык знал с арабским, цхьа пушту, я цхьа вообще, цхьа гаьна, цхьа дукха мотташ ховш хинна бу, Саудовская Аравия ваьхна всё равно. И нигде не написано, где он эти языки учил. И вот это всё наводит на мысль, что СФАТХ санна специально подготовить, цхьа террорист хинна хуьлу кхуза гӀазкхаша цхьана, языкам его обучили специально, чтобы завести вот этот терроризм, исламизм, салафизм хьол цо, вай цигахь чудожди. Вот, засланный казачокаш хинна, вот на эту мысль всё это, вся эта история наводит. И Фатх, и Хаттаби. Возможно, их ещё больше было, я просто не знаю, только узнаю это всё. Дела, точно, мел хилла, цхьаволчу сирийцу олу, цхьаволчу афганистанцу олу, цхьа конкретно бух болуш. Цхьа мила хьа олуш, сан вац. Цара шайн луъург олуьйту цу Россияс. Иштта дукха бу-кх церан, уьш волуш, наёмникаш бу, уьш по-разному болу. ГӀаскхиш постоянно иорданец Хаттаб олура, цунах маршалла ду шу. Маршалла. Иордана коча там, понятно. Локи, мы тут обсуждали на днях этого, мила вара, Спачепа. Вот, и у него очень много интересных статей. Я вот тут публиковала в чате Радио Маршо, переводы же специально оформить, нах ахтах душ деш, опубликовать даьд разаш статьяш. Вот ради интереса Ӏадешла, как Россия ещё с 60-х годов на Ближнем Востоке терроризм и исламизм, и вот это вот всё движение создавала, цу Пачепас описывать доза, через эту Румынию они это всё делали. Румыния ма яри под руснёй. ТӀаккха этот Пачепа, он сбежал из Румынии, цигича в спецслужбах России служить деш хинна вара. Вот. ЧӀогӀа интересная статья жи хьуна аз опубликовать даь укхуза, перевода жа дийшла. Вот когда это всё читаешь, в один пазл, в единую картину это всё складывается. Дера, со луьйшур вас по-любому. Шайн план довести аш пуш просто. Им нужен вообще Кавказ, Кавказ. Амал Ӏарб Дагестан не помеха, вай дукха гӀалгӀай, нохчий бас, это им помеха ю царна йоккха, ша вег дӀаваккхарч. Суьйлуьйшим царна уже покориться дин дукха хан яр. Цара аьлла беш лелаш баруш. Нас просто вай нохчех кхийраш, они не доверяют до последнего нохчана. Цара маца а баьлла, хӀинца по-любому шайна дӀадийкъар кхийраш бу уьш, да, они не верят. Кадырова даже ца туьйш и Путин. Тут ты уже слишком загнул, переборщил. Не, он ца теш, сука, ну, он 100% он тешар ву аьлла, суна хета ца хета, цо по-любому не верит ему 100%, побаивается, де шу цунах, да, шин ца дуьхьал вал ца Путину, цун реза волчу мала, он может любой момент цун ца. Как раз таки цунах на все 100% теш. А вот нохчи бац, как в целом, къомах, да, цигахь тешар вац. Ну, и дукха вай нохчех ца теш, и Кадыров, и ша има вай, цун белхало ма вай. Ну, по факту, ну, цунах ца теша ши да вийнир, цун ца теш ши бехк бацар цунах. А стадион чохь ши да, укхун да, йоккхуша Путин муляш ма Рамзан Кадыров. И цигахь муха кхаьчча Москве со тӀехкхуьуш ма вац. Изура то полностью душой и телом царна кер ца ду. Теша, ца теша, да. Ничего не осталось. А вот в целом, как по къомах, они всё, что угодно ожидают. Цундела держат там постоянно контингент, вот эту армию. Иштта хьалха боккхана вай цӀахь вовшахкхетча, тезет, хийла иштта а жима волуш гӀо деш царна, да, царна хӀума хӀоттеш, ладугӀуш царна Ӏама Ӏали. Цаьрга ладугӀуш хийла цара олург, иштта боккхана вовшахкхетча, иштта мурдаш бац. Цара иштта вовшахкхетча, цара хийла олург, иштта шен да вийнарг, иштта цу хенахь, и веллачул тӀаьхьа йолахаш лухуш ярг, иштта Ахмад вийначул тӀаьхьа, да, цо шен да вийнарг Рамзан ву бохуш. И цу хенахь на данный момент цигахь Москве ма варий, и царна Ахмад оьккхучу хенахь, стадионе, иштта оьккхучу хенахь Путин уллехь вара Рамзан. Цигахь кхо де дара, и цигахь дӀавахана, цу Путин уллехь волу. Ца, сон, и Кадыровн телохранитель ву бахарг, личный Рамзанан телохранитель, цунна мина чу ихьана цу гӀанкӀал хӀоттинарг. Да, да, цунна юххехь хила везаш вара иза. А, яра Путин чу гӀо, сразу Путин царна телевизор новости чу гӀо гучувелла, типа, Путину цхьа хӀуманна кхайкхина вара ша, аьлла, даг ца догӀу видео йолуш ю чу. Иштта гучудевлла, да, цул тӀаьхьа дуккха цуьнан хилла телохранитель ву, иштта дуккха хӀумаш дара цига дуьйцуш, и ведда дӀаваханий Европе, цо дийцаний бохуш, дуккха хӀумаш дара цу хенахь, хӀинца и видеош хӀума йисина хир яц, цу хенахь телефонаш ма яцара хӀинца. Цхьа хӀума ала со. Вот эта статья Почепа, которую написал в 2006 году, про то, как Россия создавала исламский терроризм. Вот тут очень интересный момент. Я зачитаю этот абзац. Террористическая война как таковая началась в конце 68-го года, когда КГБ превратил угон самолётов, это излюбленное оружие для 11 сентября 2001 года, в инструмент террора. Только в 1969 году по всему миру было совершено 82 угона самолётов, осуществлённых ООП, финансируемые КГБ. В 1971 году, когда я был в гостях у Сахаровского в его офисе на Лубянке, он обратил моё внимание на море красных флажков, прикреплённых к карте мира, висевшей на стене. Каждый флаг представлял собой захваченный самолёт. «Угон самолёта — это моё собственное изобретение», — утверждал он. И я вот вспомнила, что Басаев, он же тоже угнал самолёт. И я думаю, не было ли это, не убеждал ли его кто-то из вот этих агентов подосланных угнать этот самолёт, чтобы на всём этом фоне он выглядел как террорист? Элементарно, самолёт чтобы угнать, это же вообще нереально. Если даже они сами его этого не позволят. И атта ма дац самолёт угнать, цара 80 самолёт угнать. Это же, конечно, логично. А шаьш дӀалуш хилла цунна самолёт, сейчас это понятно. Цхьана теракт яйта, цхьана палки байта. А в каком году дара иза, когда он это сделал? Самолёт угнать, а Турция, вахаварс, по-моему, даже. Кто угнал, я не понял. Басаев, Басаев Шамиль. А. Ну, Басаев сам там никакой самолёт не угонял, во-первых. А как это происходило? Там были люди, которые якобы угнали этот самолёт. Я сейчас эти подробности не помню, но в начале 90-х. Цо оцу гӀазкхаша подстроить даьх хӀун дийхьа оцу? Угон самолётов. Ладно, это не очень важно. Ай, да, да, сразу тӀом болуш, первый тӀом болуш, сразу хӀокху цунна Нохчийчу аэропорта мел хилла долу самолёт за 5 секунд экха ма иккхийтта цара, дац. Цхьа про вертолёт, самолёт шайиг, дац, сразу с первого же дня лилха тӀаккха цара, дац. Шайн лиъна, и тӀем далли йоккхуьйтур ма дара цара, и самолёт, кхидерг дац, конечно, шайн лууш лелочуш дара цара, шадолу ма дац, цара разрешение царна деш ма ду шадолу. Мо Шамиль Басаев хир вац, цунна хьалабойлуш, по-любому. Не, не, цо иза ца дуьйцу, цо за, хӀун яр са иза, за угоном самолётов, за эти террористические акции сейчас, за ним всё время в Советском Союзе, в Русне стояла гэбня. Иза ду хӀокхо дуьйцуш. То есть это именно их такой козырь, ихняя тема. Вот этот Сахаровский, который на Лубянке работал, Он утверждал, что угон самолёта — это его собственное изобретение. И с 68-го года вот они этим занимались, КГБ. Они всё это подстраивали. Там цига Турция чу веллан, цига хан яьккхира, дадина бац. Там его прям посадили. Ну, вот эти подробности я сейчас не могу точно сказать. Надо это, или ху чё дийца деза. Я по возрасту просто нехорошо словил там какие-то моменты. Да, цхьа хӀума сан, и живой пример ю-кх просто. Иш, и Хаттаб валлалц, иш, и хӀуъеш, и шаберш чубахкалц, и дин дахьаш вайн, и вайн нохчийн къам чуьра цхьанна теракт эгӀанам бац, вайн нохчийн ма хаьа сон. Именно и Хаттаби уьш хьаэгӀа болабелча, и санна болу нах, и дин хьада доладелча. Теракт чу болабелла вайнаш дац, хьерабевлла санна, Аллаху акбар бохуш, кортанаш да, и кхидӀа, иштта лелха, и ша дегдеш бу-кх вай берш дац. Именно и чу деанчул тӀаьхьа бен цхьана Дагестане а ца бахана, цхьана кхечу махка а ца бахана, я Сири а ца бахана, я Украине а ца бахана. Дац, хӀинца бу-кх чӀогӀа мода ю-кх церан цхьа со. Ну да, это специально русня всё устроила. Свои. Мечом дӀадахьа дезаш ма дай, с мечом распространить де ма аьлли, хьан или цу ве аьлла, цу дин тӀе ца лаца, или униженный раб а вай, дан потитайта аьлла. Два варианта там. Или он принимает, или он униженным рабом становится и платит тебе дань каждый месяц. Определённо хенаш шен хьан хӀоттийна срок яжун. ХӀинца вай хьал мел кхууш верг, и уже понятие царний тӀом иш ду, велларг джихадехь, велларг ялсамане воьду, и хӀума понятие йолуш, хьан хезча, Делан новкъа тӀехь ву олу, ведда дӀавоьду, короче, керста гӀазкхий тӀелетта вовшахь, тӀом беш бу-кх уьш, цхьа а ма ду-кх уьш, дац, хӀинца уьш цига а бахана, уьш цига беллера аьлла, керста нах вовшахь йолу шайн тӀом юкъа а бахана, уьш хӀинца нах бай бахана ма бай, как ни крути, хӀинца уьш баханера аьлла, ялсамане муха кхочу нах со тӀехкхуьуш ма вац. Акхар шайн луъург дуьйцу со кхара, да, шайн луучу агӀор перевернуть дой, да, шайн выгода йолчу агӀор дӀадерза ма до кхара ша далон. А где сейчас статья, чтобы не пришлось читать, может, люди ещё раз послушают? Это очень интересная статья, прям для нас актуальная тема. А? Да, мила статья, мила. Почепа, Ди Почепа, который написал про российский след и отношение Москвы к войне в Ливане и вообще к созданию терроризма. А где сейчас, может, люди новые, которые заходят, тоже посмотрят? Ну, мы там же видеоформат из неё сделали, аудио, или, ну, аудиоформат. Можно послушать. Кто читать не хочет. Не, Ибрахим, она предлагает, она говорит, что она может зачитать, ша юьйш бах цо. Безам боху хьан деш долуш. Де зачитать, де. Так, это ещё в 2006 году он написал статью. Так, читаю. Кремль может стать главным победителем в войне в Ливане. Израиль был атакован советскими автоматами Калашникова и «Катюшками», российскими ракетами «Фаджр-1» и «Фаджр-3», российскими противотанковыми ракетами и противотанковыми ракетами «Корнет». Устаревшее российское оружие сейчас в моде у террористов по всему миру, и плохие парни точно знают, где его взять. На ящиках с оружием, брошенных Хезболлой, была маркировка: заказчик — Министерство обороны Сирии, поставщик — КПБ «Тула», Россия. Сегодняшний международный терроризм был задуман на Лубянке, в штаб-квартире КГБ после шестидневной войны на Ближнем Востоке в 1967 году. Я был свидетелем, ну, Почепа говорит, я был свидетелем его рождения в другой жизни, будучи коммунистическим генералом. Израиль унизил Египет и Сирию, чьи воинственные правительства управлялись советскими советниками-разведчиками, после чего Кремль решил вооружить вражеских соседей Израиля, палестинцев, и втянуть их в террористическую войну против Израиля. Генерал Александр Сахаровский, создавший разведывательную структуру коммунистической Румынии, а затем возглавивший всю внешнюю разведку Советской России, часто читал мне лекции. В современном мире, когда ядерное оружие сделало военную силу устаревшей, терроризм должен стать нашим главным оружием. В период с 1968 по 78-й год, когда я порвал с коммунизмом, ну, Пачепа пишет о себе, когда я порвал с коммунизмом, силы безопасности одной только Румынии каждую неделю отправляли два грузовых самолета, полных военных вкусностей, палестинским террористам в Ливане. После падения коммунизма архивы Штази в Восточной Германии показали, что только в 1983 году ее служба внешней разведки отправила в Ливан патроны для автоматов АК-47 на сумму 1 миллион 877 тысяч 600 долларов. По словам Вацлава Гавела, коммунистическая Чехословакия отгрузила исламским террористам тысячи тонн взрывчатого вещества без запаха, которое не может быть обнаружено собаками-ищейками. Этого хватило на 150 лет. Террористическая война как таковая началась в конце 68-го года, когда КГБ превратил угон самолетов, это излюбленное оружие для 11 сентября 2001 года, в инструмент террора. Только в 1969 году по всему миру было совершено 82 угона самолетов, осуществленных ООП, финансируемые КГБ. В 1971 году, когда я был в гостях у Сахаровского, ну, это Пачепа о себе пишет, в его офисе на Лубянке он обратил мое внимание на море красных флажков, прикрепленных к карте мира, висевшей на стене. Каждый флаг представлял собой захваченный самолет. «Угон самолета — это мое собственное изобретение», — утверждал он. Политический успех, в кавычках, вызванный угоном израильских самолетов, побудил КГБ 13-й департамент, известный на нашем разведывательном жаргоне как отдел по мокрым делам, в скобках «мокрый» — эвфемизм для обозначения «кровавый», расширился до организации публичных казней евреев в аэропортах, на вокзалах и в других общественных местах. В 1969 году доктор Джордж Хабаш, марионетка КГБ, объяснил: убийство одного еврея вдали от поля боя более эффективно, чем убийство сотни евреев на поле боя, потому что это привлекает больше внимания. К концу 60-х годов КГБ был глубоко вовлечен в массовый терроризм против евреев, осуществляемый различными палестинскими сателлитными организациями. Вот некоторые террористические акты, ответственность за которые КГБ взяла на себя, пока я еще был в Румынии. Ноябрь 69-го года. Вооруженное нападение на офис EI в Афинах, в результате которого один человек погиб, 14 получили ранения. 30 мая 72-го года. Атака на аэропорт Бен-Гурион, в результате которой 22 человека погибли и 76 получили ранения. Декабрь 74-го года. Взрыв в кинотеатре Тель-Авива, в результате чего два человека погибли и 66 получили ранения. Март 75-го года. Нападение на отель в Тель-Авиве, в результате которого 25 человек погибли и шесть получили ранения. Май 75-го года. Бомбардировка Иерусалима, в результате чего один человек погиб и три ранены. 4 июля 75-го года. Взрыв бомбы на площади Сион в Иерусалиме, в результате чего 15 человек погибли, 62 получили ранения. Апрель 78-го года. Нападение на аэропорт Брюсселя, 12 раненых. Май 78-го. Нападение на самолет в Париже, 12 раненых. В 1971 году КГБ начал операцию «Тайфун», направленную на дестабилизацию Западной Европы. Баадер Майнхоф, Франция, Красная армия, РАФ и другие марксистские организации, спонсируемые КГБ, развязали волну антиамериканского террора, которая потрясла Западную Европу. Ричард Уэлш, глава резиденции ЦРУ в Афинах, был застрелен в Греции 23 декабря 75 года. Генерал Александр Хейг, командующий НАТО в Брюсселе, был ранен в результате взрыва бомбы, которая повредила его бронированный «Мерседес» и не подлежала ремонту в июне 79-го года. Генерал Фредерик Крузен, командующий американскими войсками в Европе, едва пережил ракетный обстрел в сентябре 81-го года. Альфред Херхаузен, проамериканский председатель Deutsche Bank, был убит во время взрыва гранаты в ноябре 1989 года. Ганс Нойзель, проамериканский статс-секретарь в Министерстве внутренних дел Западной Германии, был ранен во время покушения на убийство в июле 1990 года. В 72-м году Кремль решил настроить весь исламский мир против Израиля и США. Как сказал мне председатель КГБ Юрий Андропов, миллиард противников может нанести Америке гораздо больший ущерб, чем несколько миллионов. Нам нужно, то есть русне, нам нужно было привить нацистскую ненависть к евреям во всем исламском мире и превратить это оружие эмоций в террористическую кровавую баню против Израиля и его главного сторонника, Соединенных Штатов. Никто в американо-сионистской сфере влияния больше не должен чувствовать себя в безопасности, это Андропов говорил, председатель КГБ. По словам Андропова, исламский мир был ожидающей чашкой Петри, в которой мы, то есть мы, русские, могли взращивать опасный штамм ненависти к Америке, выращенный из бактерий марксистско-ленинской мысли. Исламский антисемитизм был глубоко распространен, говорит Андропов. У мусульман был вкус к национализму, ура-патриотизму и виктимологии. Ну, то есть это культ, когда себя жертвами объявляют, значит, с себя ответственность снимают. Их неграмотные, угнетенные толпы можно было довести до лихорадки, Андропов говорил. Так, и дальше Почепа пишет: кодовое название этой операции было «Сионистские государства». И она находилась в сфере влияния моей румынской службы, поскольку она охватывала Ливию, Ливан и Сирию. Операция «Сионистское государство» была крупной партийно-государственной операцией. Мы создали совместное предприятие по строительству больниц, домов и дорог в этих странах и отправили туда тысячи врачей, инженеров, техников, профессоров и даже инструкторов по танцам. Перед всеми стояла задача изобразить Соединенные Штаты как высокомерную и надменную еврейскую вотчину, финансируемую еврейскими деньгами и управляемую еврейскими политиками, целью которых было подчинить себе весь исламский мир. В середине 70-х годов КГБ поручил моей службе DIE наряду с другими восточноевропейскими родственными службами прочесывать страну в поисках доверенных партийных активистов, принадлежащих к различным исламским этническим группам, обучать их дезинформации и террористическим операциям, а также внедрять их в страны нашей сферы влияния. Их задача состояла в том, чтобы экспортировать бешеную, безумную ненависть к американскому сионизму, манипулируя отвращением предков к евреям, которые испытывали люди в этой части мира. Прежде чем я навсегда покинул Румынию в 1978 году, мой DIE отправил около 500 таких тайных агентов в исламские страны. 500 таких тайных агентов. По приблизительным оценкам, полученным из Москвы, к 78-му году всё разведывательное сообщество советского блока направило в исламский мир около 4000 таких агентов влияния. В середине 70-х годов мы также начали осыпать исламский мир арабским переводом протокол сионских мудрецов, царской русской подделки, которая была использована Гитлером в качестве основы для его антисемитской философии. Мы также распространили сфабрикованный КГБ документальный документ на арабском языке, в котором утверждалось, что Израиль и его главный сторонник Соединенные Штаты являются сионистскими странами, стремящимися превратить исламский мир в еврейскую колонию. Мы в советском блоке пытались завоевать умы, потому что знали, что не сможем выиграть ни одного военного сражения. Трудно сказать, каковы именно долгосрочные последствия операции вот этой «Сионистское государство». Так, где это я остановилась? Трудно сказать, каковы именно долгосрочные последствия этой операции, но совокупный эффект распространения сотен тысяч протоколов в исламском мире, изображений Израиля и Соединённых Штатов в качестве смертельных врагов ислама, безусловно, не был конструктивным. Постсоветская Россия претерпела беспрецедентное преобразование, но широко распространённое мнение о том, что гнусное советское наследие было искоренено в конце холодной войны, так же, как нацизм был искоренён с окончанием Второй мировой войны, пока не соответствует действительности. В 50-х годах, когда я был начальником румынской разведки в Западной Германии, я был свидетелем того, как гитлеровский Третий рейх был разрушен. Его военные преступники предстали перед судом, его военные и полицейские силы были расформированы, а нацисты отстранены от государственных должностей. Ничего из этого не происходило в бывшем Советском Союзе. Ни один человек не предстал перед судом, хотя коммунистический режим Советского Союза убил более 100 миллионов человек. Большинство советских институтов осталось на месте, просто получив новое название, и теперь ими управляют многие из тех же людей, которые руководили коммунистическим государством. В 2000 году бывшие офицеры КГБ и Красной армии Советского Союза захватили власть в Кремле и России. Германия никогда не стала бы демократией, если бы гестапо и офицеры СС правили балом. 11 сентября 2001 года президент Владимир Путин стал первым лидером иностранного государства, выразившим сочувствие президенту Джорджу Бушу-младшему в связи с тем, что он назвал этими ужасными трагедиями террористических актов. Вскоре, однако, Путин начал втягивать свою страну обратно в террористический бизнес. В марте 2002 года он без лишнего шума возобновил продажу оружия иранскому диктатору-террористу аятолле Хаменеи и привлёк Россию к строительству ядерного реактора мощностью 1000 мегаватт в Бушере с установкой по конверсии урана, способной производить расщепляющиеся материалы для ядерного оружия. Сотни российских технических специалистов также начали помогать правительству Ирана в разработке ракеты «Шахаб-4» с дальностью полёта более 1250 миль, которая может поставить ядерную или микробную боеголовку в любую точку Ближнего Востока и Европы. Нынешний президент Ирана Махмуд Ахмадинежад уже заявил... Момент запомнить. Йо. А, хӀун олура цунах, и насчёт ракетов, и российский уже доказательно дукха хан ю, и церан даже иш устаревшие ракеты, иш российские, они не дают им новые, хӀунда аьлча новые ракеты, может, и купол они прошли бы, а старые цхьа ракета, из 5-6 тысяч ракетов 10-15 ракет, короче, пройти ца дина куполом, да. Израиль, да? А, бийцина, да, исламиш будет, айс поэтому. Нах ещё, например, хӀинца Сири дӀа ма вахана, вай нохчий кӀанта, короче, иш цхьа хьехар деш, цхьа имам вара цу чохь, короче, цхьаннен, цхьана маьждиг чохь гина вац, цхьана меттехь гина вацара, юьхь гойтуш вацара. Массара, суна лично, суна сайна хууш истори ю, сан шича тӀехь, сан ден вешин кӀант тӀехь. Иштта цуьнан тӀе суна гина, и ша йолу, и галмо волу, и мича тӀекхаьчча, и товк ша долу гина суна. Юха цо хӀун олу цунах? ХӀан, короче, и мугой цу гайтахь вуьйр ма ву, и сразу ларлуш ву и баьхна. Цу хенахь ша верг, короче, гулйина Сири дӀа а вигина, цхьа ракета чу тоьхна ша верг, короче, хьаэца хӀума йоцуш ита. А итоге ваша, короче, гучуваьккха ву, итоге гучувелла ву кхарна, короче, спецслужбан, и еврей хилла реально, короче, у французский, европейский спецслужбашна гучувелла, короче. Цара фамилия, имя яра цунна чу язйина, еврей ву кхош. Чисто на прикол лаьцна, короче. Иштта и кӀантиг, нохчи ву аьлла, и кӀантиг 18 шо кхаьчна волу нохчи ма яцара, Москве йина кхиъна йолу цхьа хӀун ю ца хууш йолу хӀума, короче, корта баьккха цо ван веана, учитель, кхуза букъ еш, тӀе вахана, цхьа а аьлла хӀума доцуш, ша преподавать, история преподавать деш ву учитель. Цунна корта баьккха цара. Иштта, и нах бу иштта, иштта дукха бу кхузахь, Европе, вай цӀа, массо меттехь бу уьш. Да, ну, вот. Ай, дальше еша аса, еша аса. Просто цу юкъа вицвалли дукха гуллуш дара. А, сейчас. Нынешний президент Ирана, так, вот это я уже прочитала, по-моему. Сейчас, нечаянно. Нынешний президент Ирана Махмуд Ахмадинежад уже заявил, что ничто не может помешать его стране создать ядерное оружие. Заявил, что Израиль является позорным пятном на исламском мире, которое будет уничтожено. Во время Второй мировой войны 405 399 американцев погибли, чтобы искоренить нацизм и его антисемитский терроризм. Сейчас мы сталкиваемся с исламским фашизмом и ядерным антисемитским терроризмом. Организация Объединённых Наций не может дать никакой надежды. Она до сих пор даже не смогла дать определение терроризму. Ну, это всё написано в 2006 году. Вот так. И дальше он пишет, Пачепа. Пословица гласит, что один огонь вытесняет другой. Кремль может быть нашей главной надеждой. В мае 2002 года министры иностранных дел стран НАТО одобрили партнёрство с Россией, бывшим врагом Альянса. Остальной мир заявил, что холодная война закончилась, и с ней покончено. Капут. Теперь Россия хочет быть принятой во Всемирную торговую организацию. Чтобы это произошло, Кремлю сначала нужно твёрдо сказать, чтобы он вышел из бизнеса с терроризмом. Мы также должны помочь русским понять, что в их собственных интересах заставить президента Ахмадинежада отказаться от ядерного оружия. Он непредсказуемый тиран, который в какой-то момент времени может считать Россию врагом. Если Иран получит оружие массового уничтожения, которое можно будет доставить с помощью ракеты, это будет проблемой, правильно заметил президент Буш. Это будет проблемой для всех нас, включая Россию. Генерал-лейтенант Ион Михай Пачепа является самым высокопоставленным офицером разведки, когда-либо дезертировавшим из бывшего советского блока. Его книга «Красные горизонты» была переиздана в 27 странах. Всё. Да, им, да, давно уже, хӀинца олуш ду-кх вай дукха хан вай цӀа а тӀе вай варе даш олуш ду-кх, и дац, сон де дац, де нанас 104 шо, 105 шо долуш йолу, йоккха саг ву олура-кх и дац. И жуьгтиш, короче, дулош ду олу дац, 50 шо хьалха план хӀоттайо цара хӀуманна олу, гӀазкхий, жуьгтий цу хенахь. ХӀинца и Путин тӀехь жуьгти ю-кх и цӀена дац, цуьнан нана гуржи ю, цуьнан да жуьгти ву, цуьнан дац, и нана хӀинца а дийна ю моьттуш ву со, хӀинца елла хир ю цуьнан, и цӀа а тахана Грузия Ӏаш яра цуьнан нана. Путин да жуьгти ву бах. А? Да. ДНК яьккхина хир ма яц аьлла. Да, ДНК-м ца яьккхина, ас бахара, кху ду дуьйцуш дара бах, ас, суна точно, ас 100% ду ца бах, ну, олуш ду-кх, иштта дац вай боккхачу наха олуш дара-кх. Ну, нана гуьржи яц цуьнан, во-первых. Нана гӀазкхи ю цуьнан. Цхьана гуьржи, типа, происхождение Гуьржийн махкахь. Вен цигахь Ӏийна бу уьш бохуш, цхьа хӀума ду цигахь дуьйцуш, но это тоже не точно. Интервью чохь цхьа репортаж яра цаьрга гойтуш, хьаьжира со цхьа, сан Грузияхь яра цуьнан цу хенахь, цуьнан нана, 2000 муьлхха годехь дара, короче, дийна яра цуьнан, и 9-й дара, и 10-й дара цу годехь. Дийна яра цуьнан нана, и цхьана Грузияхь Ӏаш яра, цуьнан тӀе воьдуш вацара, и цуьнца вообще вистхуьлуш вацара. Вайн до сих пор и дийна ялахь, цуьнца вообще цхьа отношение йолуш вацара. Иза, ну, разница яц, наверное, цара нанош родословные, всё они одно и то же, имперский цара каш яккхаза. Факт в том, что вай нохчий кочур бу, вай Кавказара кочур болуш бац, шайла Кавказ юьтур йолуш бац, уьш цигахь долу нефть, цигахь долу ламанаш чохь долу деши, ша долу хӀума чӀогӀа уьш, царна вай хьа ца гӀайтарх дукха хӀума ма ду цара вай нохчашкара хьадоккхуш. И Кавказ яц цара, и Россия вообще цхьаьна цара кхаба а лур яцара. Мор шайн. Сама имперская политика, иза ду цигахь важно. Даже хьан цигахь ресурс яла яц, ша просто регионна шайн обслуживающий персонал и материал, который будет неким вот этим полностью. Муха ду, именно вай Ӏаш долу меттиг, стратегический меттиг яц, хӀу олу цунах, Аллах, Украина санна стратегический, море, хӀума, иштта йолуш на данный момент вайн дитина латта, цхьа хӀума дац, всё равно, короче, вайн кочур лоруш бац. Шай как бы русский рубежи яц, ну, ван дац, цу юкъа в качестве вот этого Ну, типа, у границ, короче. Цунах хӀун олу гӀаьскхи махкахь. Верчу вылететь дина сан. Иза ду, короче. Типа барьер между вот этим. Я, государство сейчас. Ага. Как и Украина, нет, то же самое. Иштта хӀума ду, просто имперский политик, иза ду цигахь важно. Цигахь даже ресурс йоцучул региона, это для них не так важно, как свою вот это, своё имперство. Его там насадить, потом через пару-тройку поколений всё равно обрусеть ма дой. ХӀинца любой, вот Россия, хьалха кху чохь дийцина, любой Россия, среднестатистический русский вац, а хьаэцча цуьнан папа, короче, там, удмурт хуьлу, мама тувинка хуьлу, а я русский хуьлу. А, ду, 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 ин ду чӀогӀа, и долуш ду. Не, иштта къам ма ду иза в целом. У меня же русский паспорт, олу сразу, дукха къовсаелла со иштта нах царна окху Европе. Инзаре дукха хилла суна, и гӀазкхи бу хьан оьхуш, мичара ву, хӀун ду, хьан нана мила ю, хьан да мила ву, хьо мичара ву, гӀазкхи ву, муха хуьлу гӀазкхи? ХӀинца со Францехь ву, со Франция гражданство, со француз ву бахарг ду хьан. Дас нохчо ву. ДӀаккха то же самое, хьайн да мила ву хьажа, хьан да верг ву хьуна хьо, короче, хьо вуьйцу, хьо баран бу. Каждочуьнга дуьйцуш ду-кх и дац. И гӀазкхи, понятие ю-кх Россия, и болчара. ХӀинца кест нохчашна тӀекхочур ю и. Российский гражданство ю, значит, я русский баш. Дац, ас отказим, сам яц, российский гражданство суна уьш яц, ас яна яц, шайни тарцари. Арми есть там, просто безмозглый баранаш бац, Алла, дин чу а деана, короче, ша дог джихад баш, короче, хӀинца чу и Кадыров царна ша, короче, иштта арми еш, и план яр царга, и план тӀедаьккхина царга просто, и всё. И там важность в том, что вот Украина, она от русни, когда абстрагируется и живёт получше, чем русня, несмотря на то, что она не империя. Да, вот мы, понял. Вай дика Ӏедал Аллах, короче, жима йолу мах, короче, эш дика Ӏаш бу вайн вогӀалла, алаш возмущаться да була, палма бай уже так, Да, там Грузия, когда вне русни, живёт получше, чем русня, там среднеазиатские страны, балтийские страны. Это дурной пример для самой русни. Как бы мы, это чё, мы там в империи живём, мы самые сильные, я русский. Но не можем, короче, даже до этого уровня там дойти, что вот этих. Ах, цигахь уже цхьа свободное настроение сейчас. Они начинают возникать. Да, имперская система вредная, то есть поэтому соседи должны хуже жить. Либо они под руснёй должны быть, либо под руснёй бойца, как бы. Как бы, ну, что, да. Ага. Второй вариант. Хуже объешку, но тем более русня юкъера эр был, набанаш. Вообще, мацал был проситься до дешку назад. Извините нас, русские. Куба, он живой пример. ХӀинца Россия юкъера дӀаяхна, СССР юкъера Куба хӀинца гуш ю-кх хӀинца, цигахь вообще хьалха хӀума йоцуш, туькнан чу вообще хӀума йоцуш, продукт йоцуш, вообще леш бу-кх и нах. То же самое ду-кх хӀинца. Иштта Ӏаш хилча, без проблем буьтур бац вай нохчий. Да, вай я цу хенахь после вот этого развала совка нормально, да, ва ма хевшна. Наоборот, там соседних регионов шайваг хьалесча уже. Полностью граница шайга хьаенна, товар-мовар шайга хьачуецча. ХӀинца-м шуьйла махка цига дӀаоьху цхьа товаршна, цу хенахь вайна хьаоьхура наоборот. Хьал украинцаш гӀур вайн 92-й годе. Украинцаш тӀехь тӀелеца вай хьалла. Польша яц, цара ницкъ беш хьайна. Шаьш Польша чу бахана, худар цара цхьа латта къовш, короче. ХӀума а хила. Юха шайн ницкъ бан булма бел хӀинца Европе бойдана уьш украинцаш. ХӀинца хьалха вай. Цхьа Европа принять ца беш, нохчаш чу бойдинера уьш, короче, нохчаш принять беш дац. Инзаре дукха украинцаш бара цу хенахь цхьа нохчаш принять бина, цхьа тӀом бел Польша, полякаш кхийра а бел чу бойдана вайн. Голодомор ю Ӏайвича. Иза гӀаьскхаша искусственно мацалла хӀоттийна царна цу хенахь, иштта выживать деш цхьаьна дӀасабахана бу уьш, иштта вай долчуьнга кхаьчна уьш. Цу хенахь иштта ман тӀе. ТӀом ма хилла церан, Польша царна, цхьа латта къовш, тӀом ма хилла церан. Цхьа хӀума дича, тоже с Польшей подсоединяться дича, хан цига шайн танкаш, хӀумаш вести, да, в 90-х годах или в конце 80-х это было. Там ещё несколько, или это в Литве было, и где-то ещё, короче, где-то там. Там каких-то людей расстреляли. Короче, да, везде они это делали. После развала Совка и в Грузии этот конфликт был, и в балтийских странах это было. И вот в этих восточноевропейских массанхьа иштта кегийра цара. Русские любят обвинять там чеченцев. О, вы, короче, там кого-то из здания КГБ попытались там выкинуть. Вы там какие-то эти между собой устроили. Хотя вот эти все между собой устраиваемые в итоге оказались офицерами русскими. И сейчас даже многие из них проживают в Русне. А вот то, что в самой Москве полностью долбили из танков вот это своё здание, Белый дом. Ну да, короче, Верховный Совет. А? Да, Верховный Совет. То, что из танков мочили, об этом они так как бы куда-то идут и там в глазу пытаются соринку найти, да, со своим вот этим бревном, дубиной. Ну, то, что они творили там, как обезьяны там. Армия там долбила, короче, государственные вот эти вот сооружения. Ещё дол и хӀума га ца гуш, у чеченцев какой-то с КГБ. Да, с КГБ там чеченцы не то что выкинуть, вообще всех собрать и взорвать должны были. Цу тӀе даьлча, да? Оццул лаг лаьцна латтийна йолу церан КГБ, и ша йолу цӀа а вайн нахана юкъахь хила йоцуш йолу стукачиш и уьш кхиа а еш, да? ЦӀа своим там каким-то естественным образом оццул дӀаюьйлу стукачиш я къоман дуьхьал мотт бетташ гӀаьскхашна. Хир боцуш болу нах, они там уже в поколениях взрастили гниду вот этих. Даже за это, за то, что они попортили, да, там вообще саму часть какую-то там чеченцев, даже за это, вот эту гэбню её вообще взорвать отвечает вместе со всем, что там находится. Чего нельзя сказать о группировке Руслана Лабазанова, который предъявляет к своим бойцам особые требования. Здесь нельзя пить, здесь нельзя курить, шариата, молиться. Здесь свое казарменное положение, никуда уходить нельзя. Вот они знают, а то, что выпили, предупреждение ещё раз, я расстрелял людей. Так это было? Так. А то, что были люди пьяные. А сколько расстреляли? Двоих. Сами лично? Да, сам лично расстрелял. А то, что проспали на посту и потеряли автомат, я расстрелял. В 96-м погибает от руки своего телохранителя. Чеченская нация, она должна стоять под железной рукой. Если это не будет, то чеченцы опять расслабятся где-нибудь и опять допустят ошибки. Хватит чеченской крови, которая пролилась на этой земле. Вот. Погибает мирное население, погибают дети, старики, женщины, погибают ни в чем не повинные солдаты. В 96-м погибает от руки своего. Это кто вообще такой, который там сидел, Лабазанов? Написано «лидер оппозиции». Какой лидер оппозиции? Да. Кто тебе Да, да, вот так они как раз. Нет, там написано было. Они так его и называли лидером оппозиции. С чёрной повязкой, арабская вязь, устанавливает шариат. В итоге оказывается офицером ФСБ, полковник ФСБ, Герой России посмертно. Он представлял исламистское движение. Когда это было? Это было ещё до Первой русско-чеченской войны. У него бандитская группировка была. Там уже этот шариат прогоняла. Но тогда этого салафизма, как бы не салафистская версия была, ваххабистская, а вот эта шариатская тема. Якобы Дудаев не хочет шариат, а вот эти вот все шариатчики, так называемой оппозиции. Оппозиция по сути никакая не оппозиция, потому что русский офицер не может быть чеченской оппозицией с русским оружием, там, вооружением, амуницией и вместе с русскими солдатами. Такой оппозиции не бывает. Можно ещё раз? Получается, Да, конечно, я просто, мне нужно это записать. Машалла. Машалла. Мне нужно это записать. Так, получается, что тогда президентом был ещё Дудаев. Какие годы это были? С 91-го по 4-й. Так, с 91-го по 94-й. Получается, что была группировка вот эта вот диверсантов. Даже это диверсанты, Да, да, он был с теми, он был с теми, которые заходили вот 26 ноября на танках, на самолётах, на вертолётах, русские солдаты. В каком году? Когда? 94-й год, 26 ноября. 24-е, 6 ноября, 26. Да, да, 26 ноября 96-го. А так. Айн дика йолу шу массеран, хӀун деш ду шу, муха ду? ХӀун ду кхузахь кел? Да, веза маршо. Маршо. И сийсара хилларг хӀун буьйсуш яра те, лар-къадар буьйсуш яра те иза? Йолчо тера дер лецара, лар-къадар. Ямма. Аса-м хӀара ца баьхьа, TikTok чохь мел, YouTube чохь мел, YouTube чохь мел эфирехь верг Арслан вара, Абу Зайд вара, Пхьармахт вара, кхин мила вара, Вайнси вара, хьай зама, тӀаккха хӀун а дина. Те меллиг хьаллетта сийсара, хӀун дара-м хьан. Юха кху ваьлла, кху чохь 130 стаг. ХӀокху чохь а боху тӀаккха. ХӀокху чохь-м летта йоллуш яра иза. Сийсара хилларг чӀогӀа тамашийна хӀума ду. ХӀун дара, Аслан эфирш дӀайолаелла. Ибрахим. Хьоьга, Мустангига, массаьрга цхьа хӀума ала луур дара суна. И селхана хилла йолу и концерт юй, по заявкам, и цхьа къовсавелла чу веанарг вацара. Делахь, хӀокху чохь хӀинца ладугӀуш волчуьнга а дӀакхачийта боху ас, юха чу богӀур болчарна и напоминание ян еза. Цхьаъ вистхуьлуш вуй, хаттар дан, жоп дала, цхьаъ шиъ билгалваьккхиний. Вукхеран, Ибрахим, массеран микрофонаш дӀаяйа мегар ду хьуна, потому что и тоти базар а хилла дац цхьа птичий рынок санна, ша верг ша-ша ала гӀерташ, вовшийн перебивать по 30 человек чулелаш. Эхь ма ду, валлахь, дукха цхьа дикариш санна лела мегар ма дац. Ӏаш ма дара шу дистхуьлуш, Степан, хаза. Не, и Мустанг, да, царон, да, царон. Эс Ибрахимс юха цхьа жимма цхьа граница уже начал ставить, микрофон дӀайойуш иштта чулелча. И мегар дац бах ас, вообще вайца догӀуш хӀума дац, бакъдерг дийцича, особенно вайца догӀуш. Вайга бага хьайиллина, лег хьадиллина, бӀаьргаш хьадиллина, вай муха лела хьош ма бу вай мостагӀий. Кхетий шу? Цундела царна и подаркаш а оьшуш дац. ХӀан, дӀадовлийша аьлла дуьйцур ду, кхин, ну, уьш вовшийн ца хеза царна, ладугӀуш бац, дош лардеш бац, перебивают, иза важа, короче. Даже пешхьажа оьхуш йолу хӀума юй, иза а ярх бохуш, ша верг вистхуьлу, базар йинарш, рынок йинарш бохуш. Цундела боху ас, вежарий, хала ца хеташ. Цхьаъ вистхуьлуш вуй селхана билгалваьккхина цхьаъ-шиъ вара. Всё, уьш вистхилийта, а вай микрофонаш дӀаяйа еза. Нагахь санна хьоьга сатохур дац аьлла хетий хьуна цхьа, хьайн ши кепек чу ца кхоьссича цига. Будь добр, не обижайся, пусть тебе тоже выключат микрофон. Цкъа и спор шайга. Хьоьл соьл Ӏовдал ма вац цара, эцу накъостана жоп луш цунна хаттар деш верг, вай ваша. Дера вац. Ша хьекъале ца хилахь, вел. Цундела цхьа и дисциплина боху хӀума юй. Селхана дагадогӀий шуна, ас дегӀар доькъуш массаьрга цхьаъ-шиъ вистхила, дагӀа а ца доьдуш, цхьана шиммо цхьа шайн долу вопрос, по очереди, иштта массо а юккъехула воцуш хӀума дан вай. Дика ду аьлла, И ма боху ас, и дуьйцуш ма ву со как раз. Вай вовшийн цхьа, муха эр дара, гӀиллакх лаьцна, цхьа ларвина, иштта цхьа вистхуьлуш верг, цуьнан мыслиш дӀайоху вай юкъа иллелхаш. Ша-ша, ша-ша цхьа ала гӀерташ. Оьшуш дац, цундела цхьа жёсткий правилаш юкъа яло еза, ИбрахӀим. Иштта цхьа батл хуьлий, даккхий, вежарий, хала ма хеталаш, микрофонаш дӀайойу шуна, вай билгалваьккхина цхьаъ ву, и вистхуьлийта вай, всё, аьлла дац. Цхьа а оьгӀаз хир вац, дегабаам хир бац. Это так, цхьа порядок ца яхь, хир яц цунах порядок. Со чекхвели шуна, баркалла духарна. И дукха цхьа а чу кхайкхо, второй чу кхайкхо, короче, цхьа кечвина вопрос хӀума яра сан. Окей. Изначально. Окей. Дела, цхьамме дара аса микрофон шун дӀайойуш, хьайойуш, шун йило ца оьшуш дан, вай дуьххьара ма дац йохуш ваха. О, цхьа психик, не знаю, цхьа псих сецаталуш вегим гим дӀа ца вайча вер вац. Дан кху чу цхьа нех чу а вен вистхуьлучу хенахь. Ша юкъа гӀерта ца вези, хууш ма дуй ван, каждый чун дон. Не, муха ду хан? О, цхьа псих саца вийча вер вац. Селхана хилларг базар яра, цхьаъ вуьйлуш ву, цхьаъ ма, несерьёзно хӀумаш ма ду, иштта хьадеца цхьа доказать дан гӀерташ волуш, ваша ву вуьйлуш, шай цхьа цхьана чу яла суна, иштта проход туш, аш буьйха мел дагал аравер вара со. Иштта ма ду и аравала, бехк ма бац, или чу яла, окей. Да дийцит. И бац, Локи, цхьа порядок, цхьа, ша нахана юкъа шен порядок вести яха ма дези, нех чу цхьа чу ян, цхьа цуьнга цхьа дуьйцуш валлаш вуй. Ас цхьа юкъа ца гӀиртан, со цӀе, о, ИбрахӀим, хуьли масана, не знаю кто, бе вац цхьа чу вен, цуьнга цхьа дийца дуьйцуш, шен отдельный нах бистхуш бола а дуьйцуш, хьен сайн кӀордине меллеш дӀаяра ваьлла. Кхин юха тӀехь чу вена. Уьш цхьа дийцина бовла. Легион, селхана и микрофон целый эфир летта ю сан, я мог любое время включить, что-то ляпнуть. Абсолютно. И микрофон тӀе куьг пӀелг ца баьхьара ас. Потому что я хотел наг-нагахь ала дог дора сан хьалалатен кентий Дела деш. Собар де, бистхилийта аьлла, да? Ну, помимо меня, цига ИбрахӀим вара, кхин верг вара, олуш, сецош. Цундела цара цхьана агӀор сацор бу-кх уьш аьлла, со а цу юкъа вала, йо, лишний голос будет в эфире аьлла, дац. Иштта сатухуш дӀа Ӏийра. Просто хаза дац, Дела дац, вай дӀа жимма вовшийн ларам хила беза. И спикер ваьккхинарг вуй, он пускай не мешать ему работать, чтобы он конкретно. Просто любой со стороны чу веана волу саг вуй, хӀинца мара эфире ладугӀуш шайна, хӀинца важа и хьажа оьхуш волу накъост вуй, селхана хилла волу. Цуьнан ма ю отмазка. Да, они на меня налетели, как цыгане, толпой, они не умные, они хӀун динарг, мин динарг аьлла, будет отмазываться. А цуьнан, а так он по всем статьям, по всем критериям он был неправ, и он хотя бы это батлом не назовёшь, ну пусть батл олу вай цунах. Эс къовсамехь толам вайгахь бара. Ну, вообще он был бы по красоте, нагахь санна, юкъа ца лел, ша-ша хӀума ала ца гӀерташ. Хаза цхьа Делахь хӀокху оьзда нах ма бу, цхьаъ вистхуьлуш, перебивать ца веш, иза вожа аьлла дац, иштта хила дезаш дуй. Цундела ас сайна моьттуш дерг, сайна хеташ дерг ду шуна бохуш, вежарий. Вай вовшийн ларам хилахь, вай нормально гӀуллакх хир ду-кх, Дала мукъ лахь. Дала барт цхьаъ бойла вай, чекхвелла шуна, баркалла духар. Дела, Степан. я. Хатта ма вац. Дийцар, ас дуьхьа скрин яр Аслане, жоп делар цо. Шена и цхьа Басаев вац, Шамил Басаев, чохь волчу и цхьа, и чукхоьссина аьлла, бан тоьхна бахара цо шен ютубе. Ну, ша цу тӀера совнаха йолу и видеош хьалха хилла йолу скриншоташ удалить дина ша, элира цо всё равно. Ну, это. Цхьа хаа долуш, а тера ду кхузахь видео дӀайохуш бу иза. На всякий бала, от греха подальше. Да, да. Мустангин карам ду, хӀума вуй де, охке, хьалохе хьадалой. Интересно, канту Мустанга. Да, кхин тема юкъа нах бахка бан хӀума дан проблема яц, если и базар хир ялахь бахкийр бац, оцу чу веанарг вай позорить деш, короче, дац. Цхьа запись, да. Ша олий чум дац, и яр ю акхар нохчий гӀиллакх, яр ду акхар дохьуш дерг аьлла дац, акхар дӀа вообще аьхьа ма дуй. Ас аьллера, мила ву ИбрахӀим цхьаьна цхьа, или постоянно цхьа админ веза, или чуьриг лу, просто цхьа эшарг цхьаъ шиъ витар ву по очереди. Определённый вопрос долуш, кхидӀа ца дуьйцуш, массо а ма вай цу чохь, каждый-чун вопрос дар ле, каждый-чун дийца ле. Цундела ма дуй, ХӀун ду хаьий, Локи? ХӀун ду хаьий, Локи? Цхьана хӀуманна адамаш дуй привыкать дайта мегар дац. Например, чат сайларе, ас дуккха админаш бац, постоянно латтор бацара. Я про многих людей, цхьа, или пучу вар вацара, тӀекхетта хӀума да, дӀадолуш, единственно. А цхьа саг цхьана метте вуьти, он привыкает к этому. Чу веана саг вуй, цхьа вуьйцу вуй, ла а ду. Ма ца дугӀу микрофон дӀа. Ца ву селхан, иш чу кхайкхали, ас хьокхар, иш договориться ди кху чохь, дика ду, цхьа а проблема яц, итоге чохь деллаг гихь шуна. Цундела и хир доцуш, цхьаъ ву, хӀинца вопрос дуй, бух болуш хила деза вопрос хӀума дац, цхьа просто цхьа вопрос делла дац. Цхьа бух боцуш хӀума эрна къамел ца дан дац. Шайн бух хӀума кечам вопрос долчу. Итоге кхунна диъ сахьтана цхьа вопрос далар сан, хилар сан дац, иш шу кхайкхам болуш, цхьа хӀума дац, просто айхьа дац, цундела, Локи. Локи, цундела хӀун дан деза хаьий, цхьаъ чу кхойкху, чу вуьйрий, и къамел дечарна микрофонаш массеран хьаллетту, и вов хьайиннаг дӀа а вой. Последующий раз уьш хьаллету ца оьшу, шайн Ӏад Ӏаш болу нах бу, ладугӀуш, их не надо. И админ вала, милла вала, Дела ма вац и, шен лугӀург лелада. Хаза админиг дӀа а аьлла, хьа, слушай, хӀара нах буй, кхин включать ма белахь, хӀу шуьйгӀа нехан ду. Вай хӀинца а вайна ца Ӏемма, суна-м Ӏемма, и тоххар яздо, чу саг веача, цхьаммо кхайкхина чу ваьллина цхьаъ вала, тем более, а так, вуьштам вовши вай къийсадалари, ва цхьаммо цхьаъ дийца, цхьаъ ала, хьа чу ваьллини, шайн къамел дина бовлийта, ас валийна вац, со соьца гӀуллакх долуш вийна а вац кху чу. Ткъа нахаца хӀун гӀуллакх долуш вийна, хӀунда интересно дац хьуна ладогӀа. Суна-м дара, Дела, муду. Договориться ас дина лички хӀинца. Со админка хилла, ас цу чохь цхьа закон хӀума хӀоттина цхьа. И базар ца яйта хьожур вара со по-любому, да, 100% яйтур яц аьлла, не знаю, ну, дӀабайина хир бара, ша верг дац, иштта цхьацца вопроска цхьанниг дӀаэха ца дуьйцуш дац, раз-разный. Юкъа волуьйтуш дац, массеран иштта вопрос, масса ма хуьлий желание ма яй. Ши-ши мнение ала, ши-ши бух бала цхьацца вопрос, ши сомнение йолу хӀума дийца, цу хӀуманна чу кхайкхина ма вай цу чу. И хӀума ца хилла цу чу. Следующий раз кхин а бу, дукха бу цу чу, аш чу кхайкха дац, шайн возможность хилахь, сайн админка хӀума хилахь, кхойкхур бу ас цу чу. А уьш, короче, да, цо цхьа обещание яьккхина, цу чу цхьа вала а вина, цо запись йина, я уж дикарийш бу, хьан первобытный нах бу аьлла, цхьа нах бу, и цель яц. Дела, чу нехан саг чу кхайкхина ладугӀуш, а та веза хӀунда аьлча. Цхьаммо кхайкхина, цхьа дийца веана ма вуй, соьца я хьоьца я вай массаьрца просто веана вац, цхьаммо цхьа аьлла веана. Тохар Мустангс, ИбрахӀимица цхьаьна цхьа жимаш дон, оцун дебат хӀума йойтур яра ша, иза важаш лаьара шена, вистхилийта бохуш, цхьацца дуьйцуш Ӏийнера со Мустанге. Вайн хӀинца примерно Мустангс хьавалича кхайкхина цхьа, ИбрахӀим цуьнца къамел, со юккъе лелаш, дехьарна юккъе лелаш, сехьарна юккъе, гӀурт хуьлу цунах. Шаьшшинна и саг цхьа къамел дина ваьлла ши, ваьлла определённо. Цул тӀаьхьа свободный микрофон ю шуна. Иштта цхьа порядок ю, хьалха муха яра? Цхьа порядок дӀа ма хӀоттийна, хир ду Дала мукъ лахь. Чу кхайкхина саг вала не надо. Чу хӀинца а ши кху чохь вистий дан ца Ӏама, цунна цхьа а хӀума Ӏемар дац никогда в жизни. Цхьа нехан саг хьакхайкхина, цхьа дуьйцуш валлалц юкъа даьлла ца веза, ца ваха, хьарваьлла ма вац, я хьовдал вац. Жимма сатоьхчарна санна. Цхьа коротко. Ниган, хьан велари, добавить яр дар ас и сийсара хила хӀума чӀогӀа важно ду шуна. Хьажал, ИбрахӀим. Цара массара видеош дӀаяьхьира хьуна, скриншот ца яьхьира хьуна цара. Единственный йиснарг, дийца цкъа дика хьадетталара суна. Абузарди, Докки ваши, Тумсо Абдурахмани, уьш кхоъ скриншот йохуш, шайн чуьра видеош дӀа а ца йохуш, хьабохуш бара, вукхара массара дӀаяьхьнера. Ну, сийсара со чу ваьллачу хенахь, и видео дӀа мел яьхначу первый скриншот яра хьуна, 3 сахьт хьалха хилла, диъ, ас видео яьккхина хьуна экранехь. Зарас цхьаьна буьйсанна массо а хьала а летта дуй. Шайн старик видео дӀа а яьхна, шайн бамаш тоьхна баьхна хир ду, мухтара ас цхьана астана бен лаца ду, чӀогӀа важный сигнал хилар цунах. Ибрахим, ас хьуна дӀатасса, хьажалахь, ша дерриге а гур ду хьуна, 3 сахьтий, 5 сахьтий, 10 сахьтий хан йоцуш хьабохуш бу хьуна. Селхана хьаллетта а. Селхана хиллаге. Селхана хилла, YouTube чохь массо а хьаллетта. Хьан аьтту балахь, суна а кхосса а локкху яла гонус. Бехк ма баккхалаш. Просто ас листать еш ю шуна, хьожа. Ас листать еш ю шуна, шун болахь гур ю шуна видео, чикхисни, скриншот дӀайоьлхуш. У меня одна просьба, я сейчас быстренько скажу. Ибрагим, из видео и из оппозиции, ну, точнее, из российский офицер волуш, из хьатта сиши чатч. Из видео езар. ХӀинца цара офицер ву олуш йолу видео ца карайо суна, вот эти, ас гайтина шиъ тесси шуна, там есть ещё одно видео, где они чётко говорят: погиб хӀунда наш офицер, цхьа хӀунда герой Руслан Лабазанов бохуш. Ну, то есть чу тасалахь, хьайна кора йогӀуш видеош. Доцург дийца мегар дац. Исмаил. Стаг велахь Ӏадуьйту. Да, цхьа къизна ездой вохуьйту. Иногда нормально къамел хуьлу. Хазан цхьа жима порядок ич. Порядок чу вийначунна гича юха ван дог ма догӀу цуьнан. Делан, хӀокху чохь дика ма дара. Минус бара, сагӀина беънигаш бара уьш. Е ислам, е Коран, е цхьа а хууш боцуш болу уьш хӀунда кхайкхина бара? Издеваться, что ли? Ас вообще, чу саг веача, кхеча, къинаш бистхуьлуш юкъе ма гӀерта боху аса. ХӀаьта эца цхьа дийцина валла цхьаммо валийна. Цул тӀаьхьа хьайн ма луъу, къамел дийр ду-кх. Сийсара виънарг ва мила вара, известно, цхьаъ вара, я просто дебате къаьхьа дан долуш аьлла, хьавеана вара. Цхьаъ хьавалаве, цхьаъ хьавалаве, ала ма аьлла. Дийца ма дийцина вай иштта, метте чу ду, вистхуьлуьйту. Хьавалаве, сперва предупреди. Къуръан хууш вуй хьо? Дерриге хууш вуй хьо? Дерриге валаве. А вуьшта, оцу фонаря мила ву, хӀун ду цо, подзаборный са хьавалаве. Шена хӀума ца хаьа, Ӏийжа къеш. Селхана хилларг по-женскому гора. Кхыча вопрос дӀа ма делла, ца хаьа олура цара, для отмазки олура. Хьуна суна дойчул, вайшинна дойчул, дин ца дойш вац, знание веаниг кху чу. Хьо дийнахь буса Къуръан доьшуш ца ваьгӀнехь. Любой вайх нохчи вуй, возьми, шена чул и дин ца дойш цхьа а ма ваций. ХӀунда аьлча оцу дин леладеш хьан ма Ӏийна жима бер долуш дуьйна цхьа. Шена чул и Цара-м ца, цара со шок ялийнарг селхана хӀун дара, хьо хьан тӀехь сахий, хьан цхьана хӀуман тӀехь, хадишан тӀехь, вовш вац ша бах, цо чисто по Корану. А ламаз деш ву я вуша бах, мичара эцна кху ламаз дах, хадишкара эцна, Къуръан чу яздина дац, цо шаьш-шаьш цара гӀулийла, цхьа керла вообще цхьа течение юкъа яьккхина. ТӀаккха 1% харц ю бах, вуьш шадерг нийса ду бах. ТӀаккха ахь муха хиъна кхунна и процент харцерг, муьлха ю нийсаниг, муьлха ю, и хьан ала а ца хаьа кхунна. Итоге веда и чур. Локи, цхьа хаттар дара сан, чисто для себя сайн, ца ву дела хаттар чунса. И ламаз Къуръан тӀехь даже яздина дац бохуш хезна-кх суна, дан деза аьлла. Да, да, ламаз, да, яздина дац, цу тӀехь а пятикратная молитва до ислама язычник дац цара хила болу идолопоклонничество, еш цара пхи уз день поклоняться деш хилла, полностью берзан бовле Каабан против часовой стрелки ворхӀ круг боккхуш хилла, цхьацца кхин палки гош хилла, короче, да, цу тӀулг тӀехь, короче, кхин хӀумаш хилла лелош хилла цара, именно до ислама лелийна долу хӀумаш ду уьш. Ну, короче, Къуръан чохь дац, 100% дац и. Салат ду Къуръан чохь, салат. Полный Къуръан чохь. حي على الصلاة, мел кхойкхуш, хаза ца хезна шуна. حي على الفلاح، حي على الصلاة، салат. Салат. Салат ду, но салат это صلى، يصلون, то есть прославление. Славить. Хастор, хастор, ты мог просто сидеть, восхвалить его. Если ты ж азан, например, ты мог просто сказать: «Хастам бу, слава тебе, Аллах», туда-сюда. Нет, надо прямо, если чеснок покушал, лук покушал, то тоже нельзя в мечеть пойти молиться, короче. Аллах создал чеснок и лук, но нельзя, если ты покушал, пойти тоже ни в мечеть, никуда молиться. Не приближайтесь к нам, я дому Аллаху, я Мухаммаду. Правильно. Это специально. Это правильно. Чеснок отпугивает бесов, джиннов, поэтому. А в мечети сидят все эти джинны, черти все. А вот у нас тогда молла кхойкхуш, шайтӀа цхьа палки гош, дӀадода бац цхьацца воздух испускать. А если ламаз деш маьждиг чу, эц ламаз деш маьждиг чу, и тат дала, сагигар дӀавош хаза дац, хӀума хила ламаз дохуш дац, дальше дойчу ту, ну, чеснок биъчи, я хох биъчи, ваха мегаш дац, и муха хуьлу тӀаккха? Ваха ма, хьайн ма гӀо, миш дика дац аьлла ду, хьожа йоккхуш багара саьмсет бина. Аьлла, доккхунга мечеть чу, дому Аллаха приближайтесь. Къамел дац долуш ду кхуьнан. Локи, соьга рузбанехь, ну, цергах цӀий даьлчи, уже ламаз доьхна ду, юха эца элира он. У меня десна болели, кровь шла, там не то что лилась, там капелька, там я слюной глотал, и гича дац болу тӀехь. Давай, ламаз доьхна, туда-сюда, видимо, чӀогӀа Ӏилма долуш саг вари, дешна. Я так, ну, я шучу. Суна ца, цо элира, волу ламаз эца аьлла, со дурак ца, хӀумма кхеташ воцу дела. Ламаз муха ду, марха ца духуш хилча, цо хӀун дуьйцу, дуьйцу, хьан стоматологан тӀе вахийша, хьан марха а ца тӀехь ца духу, и муха хуьлу тӀаккха? Ну, видишь, он воспользовался тем, что я неуч, и сам решил надо мной, видимо, поприкалываться, или тоже дебил был такой же, как и я в исламе. Ламаз эца аьлла, вон, ламаз ийцар-кх ас юха. Даже муха ду, цхьа гӀуллакхана цхьа шелвелла цхьа проблема йолуш, цхьа адам болуш, короче. Даже адам белчи а ца духу боху ламаз, не то что там багара цӀий дала. Со-м а хӀинца рузбане дӀахӀоьттина хьожа яьккхинарг цуьнан а духуш дац аьлла дела. Иза вообще къаьхьа ма ду, тут из десны кровь пошла немножко. Давай заново омовение делай, вуду. Короче. Кхин цхьа хӀума ала гӀерта, чо со, хьуьлла и шайтӀанаш, жинаш бохуш долу хӀума дуй, со цунах цкъа а ца тешна вац-кх. А цунах ца тешна хьо исламера араваьлла боху. Если я не верю. ХӀинца оха аша ма дийццара, хӀинца хьалха оха кӀал локкис дийцара, цхьа гондахь а уьчу каа бина, цхьа хӀумаш леладина бохуш. Лелина, хьалха лелина. И шайтӀанаша, и жинаша, церан геннара хьадохуш ма дуй, хьуна хезна хин дуй, Бандера. Хьо ислам дин доцучу хенахь, хьо оцу хенахь дуьйна схьа, иштта цхьа шай и хӀуманаш дийца а дуьйцуш. Хьал вай муха ду? Хин баба, хин нана. Да, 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 хин нани, да, да, да. Короче, Сулейманан тӀе болх беш, жинаш дар ба аквалангиш. Со дна океана, моря добывали ему жемчуг, туда-сюда бохуш, сийна кура хезна суна буьйцуш, как сказки. Ну, я то, что хочу сказать, мне кажется, хӀинца Локис аьлларг дац, семь кругов в обратку делали они вокруг Каабы, эти нудисты, короче, в то время. Иштта цхьа боьха лелаш болу нахала аьллий те, шайтӀий, жинний бохуш, дац, и хӀумаш, может, это оттуда мифология идёт. Перевод, нечестивый боху, только нечестивый, грешник. Ну вот, вот, видишь, у меня логика сработала, даже те, кто против Аллаха, они шайтанами могут называться по ихним понятиям. Получается, если кто говорит против, слово против Аллаха, и шайтӀа олу цара, автоматиком жин чу даьлла шайтӀа, и боху цара то же самое, ду-кх. Ну да, но я больше склонен к тому, что мне в голову взбрело, То, что цхьа боьха лелаш болу нах бац, грязные, которые не моются, камнями подтираются и так далее, так далее. Эмкале и жидкость муьйлуш, иштта нахах олуш хир ду-кх цу хенахь, боьхачу стагах шайтӀа ду олий. Ну, плюс туда добавилось уже религиозное. Делах ца тешаш велахь, всё, шаьш бохург деш вацахь, шайтӀа ду олий. Корта баккха беза, цӀулгаш детта деза. Старый, Делах, старый, Делах ца тешар весьма чӀогӀа опасно хӀума ду, шен гондахь хьаьжча хӀума ца мо. Цхьа фантастический ницкъ диний хаьа. Ткъа хӀара дин ницкъана, жимма иштта расунаш дийцар иза чӀогӀа опасно хӀума ду. А и религия цо Делах теша ву, Дала мукъ лахь. Хьуьлла вай вари дешкахь дийна, иштта еш болу Дела вуй, цунах теша со. Да, да. Но хьарбош навязывать веш верг вуй, и эцнах ца теша со, бохург дийцича. Сан бохург, сан лаахь тешар, ца тешар юй. Да. Степан, ин Делах лаьцна хӀумаш дац, уьш кхаа ма хаьа хьуна, вираций, бежан, говрий, пхьагал, цицкаший, хӀокху дуьненна мел йолу хӀу ю а ца хууш йолу хӀумаш, ин Делера а дац, шайтӀера а хир дац, просто адамийн вай нах лелийна хӀумаш ду, эцу гуш ду. А так Делах ца тешар, опасно хӀума ду. Да, ладугӀуш ву. Со хьаьжча вуй, хӀара цхьа палка беш, со перезагрузка, ца нисъелла дика. ХӀара ахь хӀиттинарг дара насчёт ламазах лаьцна. Тоже хӀара интересный момент ву, дӀагойту. 73-я сура, 20-й аят говорит: «Выстаивайте салат». Это одна из самых первых ниспосланных сур. А аят об омовении перед салатом — это 5-я сура, 6-й аят. Эта сура ниспослана одной из самых последних. Между этими двумя сурами почти что 20 лет. Тогда вопрос: как первые верующие молились в первые 20 лет без омовения? Ответ следующий. Это не молитва, это не тот намаз, который скопирован из зороастризма. Салат — это то, что приказано Аллахом, что нужно следовать, что нужно соблюдать. Это заповеди. Цо хӀун бахара, 20 шарахь цкъа эцчахьана тоьаш ду ца бахь, нормально дина ма ду. И тӀе И каждый 25 хьалха Ӏийнаш бара цо. ХӀара каранит вара. Ну, хӀокхо хӀун баха, как бы более логично хӀума ду, хьан дуьйцуш дерг хӀокхо. Ламаз де аьлла, ну, салат де аьлла, доьссина сура, и ламаз эца аьлла, цӀано е аьлла, доьссина сура, цу шинна юкъахь 20 шо хан ю. ТӀаккха 20 шарахь ламаз муха эцна баха цо. Нийса хӀума ду цо бохург, реально ойла йича. ХӀинца хьан 20, цу юкъа 20 шо хан яьлча, там, вукхара ламаз эца а оьцуш, муха дан деза реально. Ой, тӀаккха и нах бусалба ца хилла, тӀаккха хьан хетарехь. И Хамер цо ма дийцара, зара оцу юкъера хьадийна цхьа хӀуманаш ду уьш, и намаз, хьалха цхьа намаз бохуш цхьа дийцара, антис. Оцу зороастризме. Просто хӀара каранис тоже, каранис декъалуш бу, хьабеш ламаз деш, уьш ца деш бу. Ца деш яра хӀу. Ну, хӀу, короче. Иза салат боху, следовать боху. Иштта перевод йо цара, типа салат. Кхойкхучу хенахь «Хьаййа Ӏалал салат» боху, хӀун ду? «Хьаййа Ӏалал салат». Эци Хамер со лаьара перевод де цу дашан. Хуур дара тӀаккха, моллал кхойкхуш, хӀун оцу следовать олу цо или молиться олу цо? Цу юкъахь ма дуй дош? «Ӏалал салат» бохуш долу дош дуй, и перевод йича хӀун бохург ду? «Хьаййа Ӏалал салат» ма хьаьца дуьйцург ду. Иза-м, деш долу къамел, иза-м Къуръан чу ма дац. Просто канонический, Къуръан. Ну, действительно, иза хьаэцча, уггар чӀогӀа самое важное, саго иман диллинчул, я вот иман диллина а, веру. Цул тӀаьхьа самый главный ламаз ду боху. Хьайн ламаз нийса а дика хьайн лардеш лелийнехь, кхидӀа мел дерг дика ду хьан. И ламаз хьан ледар хиллехь, кхидӀа мел дерг ледар ду хьан. ТӀаккха оццул даздина даийтина ламаз нету в Коране. Иштта ламаз, иштта цӀано е там шахӀадаташ далош, куьйгаш дуьллуш шайна хӀара аьлла хӀун яздина, цул тӀаьхьа дӀахӀоттий, ас нигат до, цхьа хӀун яздина, диъ ракаӀат делкъа парз ламаз, Далла Аллаху акбар. Иштта описать дина хила ма деза, как минимум. Иштта деза, цхьа уьш сужда ваха веза, юха хьалтаӀа веза, юха цхьа хӀун яздина аьлла. Оццул самое важное долу хӀума подробно описано хила дезаш ду-кх иза. ДӀа ойла йича, тахана 250 тайпана ламаз дийр ма дацара описать. Дийр дара, догӀу хӀун яздина, ашхӀад доьшуш хенахь, пӀелг хьалаайбе, я охьабахийта, я бетта балийта, я вообще дика тоьхна дӀабаккха аьлла, цхьа хӀума билгалдаьккха ма дезаш. Я куьйгаш ламаз сужде воьдуш хьалаийдеш, я вообще хьала ца ийдеш, шаьш долчохь дита. ТӀехьа ког хьаласеттина дита. Уггар, опять-таки повторяюсь, самое важное от твоего ламаза зависит. Хьан ламаз дика делахь, хьан кхидӀа мел дерг дика ду, хьан ламаз вон делахь, кхидӀа мел дерг ледар ду. Цхьа ламаз дитинарг бусалба волче дӀаволуш ву, оццул даздина даийтина долу абсолютно сколько раз де Ӏуьйра малх хьалаболуш хенахь, иштта дӀахӀотта де, малх юкъе кхаьчча, иштта дӀахӀотта де, малх чубуш, хьан хӀун яздина шиъ ӀиндагӀ хилча, эццахь де аьлла, цхьанна а ца аьлла, цул тӀаьхьа ду-кх и цхьа хьадисаш, цхьа разный, короче. Тот же ташаххуд, аша, эттаг дац вай доьшуш. Иза дац цу чохь цхьанна метта. ХӀун яздина Аль-Буракъ тӀехь хьала а вахана. Цигахь, короче, 50 тӀедиллинера, юха потом торговаться дина, пхеа тӀе ваӀдаьлла. Цигахь ташаххуд дийши. Цхьаммо вообще даӀиф ду боху и хьадис. Не знаю, насколько. Оццул хӀун боху, хӀун ду хӀинца? Исхал, хӀун. Там места не было в Коране. Ламаз даги. Ну, смотри. تبت يدا أبي لهب وتب. Ха, там есть сура целая. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. Хьажал уже дицдала. في جيدها حبل من مسد. Хьажа, вот эта сура об Абу Лахабе, который будет в аду гореть, а его жена, а он один сходит с этими на шее, короче. И чё нам с этой сурой делать? Абу Лахаб вуй, цхьа бӀуьйх хӀума яц, цунах лаьцна целая сура динца, например, цхьана нохчийн историяхь муха хир дара, цхьа вайлин история книга Кадыров боху, иштта чувак вара, иза боьха хӀума яра, цхьа хӀун яздина дара. То есть там не о героях, не о том, что надо, что наоборот важно, а Абу Лахаб со своей женой, который нафиг никому не упал. Намного важнее для верующего человека это его молитва, потому что все вот эти кхоьш исламские учёные, они твердят: хьан ламаз, первый твой ламаз, шахаду произнёс, сразу идёшь на намаз. Нисколько раз. Хьажал, Ӏуьйра ламаз, делкъа ламаз. Цундела ма ю и костылеш. Цу чохь диъ ду хьан хир. Цхьаболчарна кхоъ ду боху спорить деш. Иштта, короче, кхидӀа дерг уже на хьадисах да, вытянуть дина ду, юха хьадийш точно дац, и там начинает разниться. Куьйгаш иштта дай, кӀелг хьалбахийти, хӀун аьлла дай. И цунах цундела ловш ду кхо. Оццул деза-деза дина долла, и пӀелг муха хьалаайба беза, и муха охьабахийта беза, ша дерг оцу чу язъян хала ма дац. Ну, дӀа ойлича. Специально цхьа запутать деш, там, деш, ну, хӀара ша болу тӀемаш, хӀара ша йолу разногласиш, хӀара ша йолу 500 течений хир ма яц тӀаккха. Даже цу чохь, я не знаю, цхьа саг иштта вилча хӀума дацара, иштта лаьтташ хенахь, иштта ши куьг хьала а дахийтина, иштта деш деза, ю хиънаш иштта. Даже оцу чу нарисовать дичи, ну, нарисовать это как бы слишком, да, ну, передавать, да, ма деза нарисованный. Просто и подробности ши описать, а и чан нарисовать, и чан ма хуьлу. ИбрахӀим, марша догӀийла. ХӀинца ахь и дуьйцуш долу хӀума, юха ойла йина ас эцу хӀуманна тӀехь. ХӀинца эцу хенахь, хӀинца и ламазаш деш, 90-е года, до 90-х, и цхьа хьалакхуьуш долу тхо, тхол кегий долу шу, и цхьа вопрос возникать хӀунда ца дора вай, и бусулба дин иштта ду я иштта дац, и Ӏамо хӀунда ца гӀертара вай? Вроде бы развитый ма дара, вроде бы хӀуманна тӀаьхьакхуьуш ма дара, хӀинца сол баккхийнаш. Эцу хӀуманна тӀаьхьакхуьу хӀунда ца гӀертара вай? ХӀунда ца кхийдора? ХӀунда аьлла, хьуна примерно хаьа, вовшах дӀай-схьай хууш, ца кхой. Цу хенахь религиозный хӀума просто духовный хӀума дара. Хьо дӀо стаг велча или цхьа шен меттиг шера цу хӀуман, цхьа вон дикан, цхьа иштта. Цхьа духовный иштта цхьа хӀума дара, поэтому сюда никто не лез вообще. А тахана вайн хӀун дина, ша дерг кхузахь. Туалете шар деши, хӀун аьлла, цхьана тӀай тӀе гӀолла волу шар деши, цхьана луьйчу хенахь хӀара деши, ша дерг хьадац, хӀокхузахь хӀара дай, хӀокхузахь правый куьйгаца хьалаца, хӀокхузахь левочунца лаца. Ша дерг хьуна, шаг вправо, шаг влево хӀара ма де. Хьан ша долу дахар оцу чу дерзош ду. ТӀаккха, соответственно, хьо уже оно из разряда духовного какого-то этого перешло тебе в повседневное, то есть полностью хьуна приструнить веш. Я цигахь уже дӀайолу, дӀадолу и хаттар, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун ду. Иштта ду-кх иза, оьгӀаьттича и проблема. Цу хенахь бохург дийцина, тхойша и Къуръанан перевод ма хууш йолуш ма яцара цхьанне. Бакъдерг хӀунда ца дуьйцу? ХӀинца интернетара яьллачул тӀаьхьа гучудаьлла шадерг. Цхьа, скорее всего, наверное, хаьа цо. Скорее всего, и цхьа, и тахана и долу и хӀумаш а дацара, тӀаккха цхьа сомнениш яцара-кх вай цхьа, эцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха, ИбрахӀимас ма-баххара, цхьа духовно, цхьа мелла, и цхьа лехьо хӀума ца дезара-кх вайн цигахь, цхьа вон хӀумаш дацара, хьалха детташ хӀумаш дацара, хӀара иштта хила деза, вуьшта хила деза, цхьа кегош хӀумаш дацара цигахь. ТӀаккха иштта цхьа порядке, иштта цхьа нормально дӀадоьдуш дара иза, воккха а вора хьо, иштта ламаз хилчи, тӀаккха иштта цхьа и духовно дара-кх вай, цхьа духовно тӀелаьцна дара-кх вай иза, дац, массарна иштта цхьа пӀелгаш ца Ӏийта дара-кх вай эцу хӀуманаш тӀехь. ТӀаккха и, ИбрахӀимас ма-баххара, пӀелг иштта хьажо безий, ши ког иштта била безий, я 90, после первой войны дӀадоладелира-кх и ши ког вовшийн тӀе тӀе безий бохуш, хьо маьждиг чу а ваьлча, и когаш тӀе Ӏийта гӀерташ, и нах хие царах уьдуш йий, цхьа неприятно дара-кх хьуна и, дац, настолько это, коьртахь хӀума ца лелийча мегар дуй. Бакъдерг аьлла, вахархо. Хьалха вообще жамаӀат ламаз до аьлла вообще понятие яра. Вообще и хаа ца хаьа. Цу вайнахь суфизм яра. ХӀинца после первой войны салафизм гуча Динур, хьан деш юкъа дала, ас просто хӀунда хаьттира иза. Оцу хенахь цхьа дуьххьара цхьа ламазаш дӀабуьйлабелла, цхьа иштта хан яц. Например, кхо-виъ саг дӀа а хӀуттий, по отдельно ша-ша иштта ламазаш дора. Кхо-виъ дӀахӀиттина, ша верг делкъа ламаз, масала, деш ву, иза ша-ша иштта, юх-юха иштта лаьтташ бу уьш, но по-своему иштта деш бу уьш. А потом уже цхьа ваххабизм яц, иза уже цхьа Россия дӀайолаелча, тӀаккха уже жамаӀатца дан дезий, хӀун аьлла деза ду, 27 хӀун аьлла дича санна хуьлий, потом а Сиваш хьаьжча тӀаьхьа 30 дича санна хуьлий, это дӀаболабелира. И потом маьждиге ваха веза. Суна дагадогӀу, со маьждиге эхь волу, рузбане. Сан соседо баха, хьан баха цига ваха веза, короче. Ас баха, Дела, иштта, молланаш иштта. Цо бакъдерг дийцича, цхьа буьйгӀа дагаеллара, цхьа хӀун аьлла дина. Иза, короче, иза хуьлу догӀун цара, короче. Къийса гора, оцо Россия там шу тоьхна дац, дӀадерзира. То есть цу хенахь и цхьа маьждиге оьхуш, цхьа иштта хӀума дан ма дацара, и Россия дӀадолийра. ХӀун аьлла, маьждиге ваха веза, жамаӀатца ламазаш дан деза бохуш. Я помню, и дагадогӀу суна иза, чохь ламазаш деш, или цхьана ламаз деш меттиг хьо нисвелча, иза 90-х дӀадоладелира уже. Цул хьалха ламаз деш, короче, хьол цхьа баккхий нах иштта дина, баккхийчу наха дора иза, в основном. А так, иза къайла а волу цхьана дац шен. Цхьанна гайта ца йоцуш, со ламаз дан валлий, со ламазан воьдий, ламаз хан хиллай, ас ламаз дирий бохуш, вообще, и хӀума цхьаммо дуьйцуш ца гина. А, ишттанаш, муьлханаш хилар, сашка ваттеш беш, бас иш ма хилар, ламаз дан баьлла, дӀа а баьлла, да, цхьа сахьт, ши сахьт даккха, Ӏа бахара, представить, да, я, шайн малх тӀера, юкъара бовлий. Да, ну, ас бохург хӀун ду цхьа, даже в начале 90-х цхьа ламазашна дӀабуьйлабелча, хӀинца цхьана хьо нисвелча, ши-кхо стаг хуьлу ламаз деш. Они по-своему каждый. ХӀинца кхо и, например, делкъа ламаз деш ву, цхьаъ эттӀаг доьшуш ву, важа хӀинца дӀахӀиттина отдельно шела де, цхьа тӀе хӀиттина бац уьш, жамаӀатца бац уьш. По отдельности ламаз, то есть жамаӀат ламаз и вообще хӀун ду хиъна дац. Намаз без рекламы. Да, да. ХӀинца ас дийцина иза, масийттаза а дац, и начало 80-х ду-кх иза, жима ву-кх со. И шадолу маьждиг шуна ма къевлина дара, и рузбан дийнахьа, дӀо дехьара разный ярташкара вай керта баккхий нах бахара. ТӀаккха цара дора и вай кертахь дора цара и жамаӀат ламазаш дац, и рузбан дийнахь деш дара иза. Кхин цхьа муха эр ду иза? Эццехь и гина суна, и начало 80-х ду иза. Иштта цхьа, и хӀума гора суна цхьа, цул тӀаьхьа муха цхьа, и цхьа жамаӀаташ деш, и движениш дац, и 90-х годах бай гина яц суна и жамаӀат. Ну, ещё другое. И хӀинца после первой войны бай суна арахь дӀа а хӀуьттуш, миччанхьа дӀа а хӀуьттуш, ламазаш деш ца гора суна. ХӀинца Россия мел яьккхина, лелла ву со дац. Цигахьа и ламаз деш верг цхьа аккуратный хилар, дац цхьа къайла а волий, дорах цо дац, цхьа гайта ца гӀертар, ша ламаз деш вуй, и хӀумаш оха ца леладора оха, и дац цхьа, и моттанаш тхан дацарх, цхьа хӀинца ламаз эца гӀур вара со, хӀинца хьашалгӀа вахана, хьашалгӀа хӀинца со, догӀу Францехь ву, Францехь а богӀий дац, хӀинца ламаз дийр дара оха олий дац, ламазан олий дац, цхьа и сай и хӀума дац, и со собар дехьа, хьайн доькъуш дан йиш ю хьан, и обязательно хӀинца дац воккхахь, и хӀумаш дуьйцуш хьо обязательно лела оьшуш дацара эцу хӀуманна тӀехь. Олий сайна дага а дара суна, и тӀаккха гӀеххьа и нах бовза буьйлабелча, ас цаьрга дан ма дара дӀа а алара, иза дац, цӀа хьадалур ду хьоьга, къайлаха дар ду, хьайн деш ду, хьайн ламаз дац, йоккха цхьа моттанаш ца лелош. ХӀинца аса Францехь гинарх суна и дац, прямо до многоэтажкаш, домаш хьалха дӀа а хӀуьттий, и кегий нах дац, прямо арахь, и вай нохчий хилар, уьш дац, ламазаш деш, да, дӀогахь деш, цхьа лицемерие хета суна иза, дац, и хӀума до сих пор хета суна иза, шайга лицемерие аьлла, хӀунда аьлча и ламаз деш делахь, шена дан дезаш ду цо иза, шена деш ду цо и моттанаш шен, цхьа и хӀумаш шен, чӀогӀа даьржина и тӀаьхьарлера хенахь. Ну, факт, эцу хенахь тхо шабашке гӀолла по всей России тхо лелаш хенахь, и тхол баккхийнаш а дац, и Делах тешар чӀогӀа дара тхан, мел долу хӀуманна тӀехь и Деле а вара тхан вуьйцуш дац, олуш а, и Делан агӀо яра тхан. Ну, и цхьа, хьо ламаз деш вуй, хьо ламаз деш ваций, цхьа и хӀумаш вообще хетта а ца хеттара, и хӀумаш цхьа эхь-бехк а хетара эцу хӀуманна тӀехь дац. Ну, иза Далла хьалха мула ела везий, иза Далла хьалха цӀена хила везий, цхьа и хӀума дара тхан ара а даьккхина, и соьл баккхийчерий а дара иза, гӀазкхи валахь, Далла хьалха товш дац, и муьжги валахь товш дац бохуш, иза цхьа ца хуьлу, цхьа правильный дара тхо мел долу хӀуманна тӀехь. Даже до юьрташ вовшийн лечу хенахь, и шайла юьрташ гулла а лой, тхох лата баьхкича а дац, и царна тӀехь нийсо лелайора оха тхайн кхоъ-виъ бай тхо вацахь, и церан ярташ хьаяьхча а дац, и къизалла а ца лелайора оха. Иштта Дала кхоьллина ду и адам, нийсо лелайора оха, ткъа и нийсо лелаяр бахьана долуш, эца гӀазкхаша, эца Ӏедал далахь, председательш балахь, цара лара а ларара оха лелош долу хӀума. И цхьа, эцу хенахь мелла а и Делах тешар цхьа алсам дара-кх иза, цхьа чӀогӀа дара-кх, цхьа мотталгӀаш яцара-кх эцу хенахь, и хӀумаш дацара-кх. Иза-м дагадогӀу суна. Суна, например, дуьххьара Ӏемина мег, ламаз оьцучу хенахь и дерриг цхьа доӀанаш деш, куьг дуьллучу хенахь. Цхьа хӀун эр дина, везан Дела, сан меран ялсамане хьожа кхетийта ахьа олий. Сан бетан цхьа хӀун эр дина коьртах кхин хьокхуш, Аллахумма шахьарин ва башарин, цхьа хӀун эр, цхьа иштта, каждый цхьа отдельный доӀанаш, цхьа иштта движение яра. Юха потом хӀун эр дина иштта доӀанаш ца деш, цхьа каждый куьг дуьллуш, ког буьллуш, ашхӀаду доьшуш, беш юкъа бевлла суна. Юха тӀаьххьара вообще хӀума деша а ца деза, просто куьйгаш, когаш ша дерг дила а диллина, в конце ашхӀаду ла илахӀа иллаллахӀ вахьдахӀу ла шарика лахӀ ва ашхӀаду анна Мухьаммадан Ӏабдуху ва расулуху. ДӀаберзо деза. Уже чисто ваххабистский. Цхьацца меже йиллича мегаш ду. Шозза йиллича ваджиб ду, кхузза йиллича суннат ду бохуш. Вай баккхийчу наха и цӀано езаш хенахь, ламаз оьцуш, иза как и ламаз эцар процедури, иза как ритуал иштта лелора, шен теза тӀе а хууш, хӀума а оьций, лерам иштта, хӀуманаш а доьшуш, иштта куьйгаш дуьллуш, иштта. Оказывается, просто куьйгаш диллина, когаш юьхьа а йиллина иштта. И дӀадерзош хуьлу и. Оказывается, нечётное количество тӀулгаш лелийча а мегаш хилла. Вай ма ду гӀаскхашехь боьлуш цу хенахь газеташ хьоькхуш лелаш волуш. Хаздаца. Хьалха салафизм, суфизм яра, хӀинца ахлу сунна вал джамаӀа ю. Да, ахлу сунна вал джамаӀа дӀаделла хӀинца, муха яра иза? Партия Иисус Христос муха элира цо, ИбрахӀим, а олу ма олу. И ма хилла цунах Ӏаша. Коммунизм. Армия Иисус Христос ма хилла цунах. Коммунизм дӀаяла, СССР дӀаяла, хӀинца хӀокхуьнан тӀаьхьа исламе пуш дӀаегӀи. Шуна дагадогӀу ца догӀу, ца хаьа суна, и первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, и шариатский гвардиш иш кхуллуш хенахь, и судаш кхуллуш хенахь. И сунна, Ахьлу сунна волий дац, и хьайн лахь леладе, хьайн ца лахь ма леладе бохуш, цхьа иштта дуьйцуш дара-кх и, дац, и дийцара-кх и. Даже жамаӀатча иштта дийцара, и хьайн лахь леладе, иштта цхьа тӀедиллина дац хьуна и бохуш. ХӀинца, ну, тахана гуш ду вайна, и мел тӀедиллина ду иза. Хьо и лелош вац, вац хьо. ТӀаккха и иштта дӀагӀур дац и до, шича яьлла, хьайн лаахь ялий, хьайн ца лаахь ма ялий бохуш. ТӀаккха Да, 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 чӀогӀа дика аьлла. ЧӀогӀа дика аьлла, нийса бу. Потихоньку и шайн нарративаш дац, и тӀе а кхуьйсуш дац, иштта дӀагӀур бу-кх уьш, дӀабоьлхуш а бу уьш дац. ХӀинца дуьйцуш ву со и дац. И суна девзачу хенахь и бусулба дин дац, цхьа оьзда дара-кх, цхьа хаза дара-кх, цхьа лишний хӀума дац, шадерг цхьа борш а дара цигахь долу хӀума дац. Къастош хенахь иза баккхийчара, Далла бах бохуш, къамелаш ца дора цара, Далла хьалха нийса дуй те хӀара, Далла хьалха юьхькӀам буй те хӀара бохуш, иштта дора церан къамел а иза баккхийчеран, тезетахь далахь, мовлидехь далахь, зуькарехь далахь, дика къастош далахь, Далла хьалха муха хир ду те хӀара бохуш, а Далла бах бохуш а, уццул хьажахь мел ларам беш хилла цара. Иза Деле, цо бах ала эхь хеташ дац, и яздина далахь, эхь хеташ хилла цунна, уццул хьекъал долуш вай муха хир ду олий дац, Далла хӀун бах хаъал хьекъал долуш хуьлийла а дац вай бохуш дац, шайн и цхьа оьзда дара-кх, и цхьа приятный дара-кх и хӀуманаш дац уьш. Тахана дерг-м цхьа бардак ю хӀара, хӀун ю цхьа. ХӀинца Изначально олучу бах а ца олара, боху, боху олара шуна, дагадогӀу шуна, тӀаккха боху олара, тӀаккха хӀинца боху олу цара. Иштта мел телефон ша Деле связи а болуш ответить деш бу хӀинца. ТӀехь ас килима вообще приход тӀехь хета. ХӀун боху Дала хьажа, хӀун боху вайга Дала, шала, собар де, хьайца хьавоху. Азим собар де, хьавоху, иштта хӀара боху Дала олу, хӀума цо, и дис. Дагадеъна, вана, телефон тоьхна, хьан вина те, хьан Деле, аьлла. Со интересно, хӀун ду гӀайша шу? ХӀинца зудчун тӀе зуда яьлла, яьлла, а? И первый зуда тӀаккха шен тӀе зуда яьлча дӀайоьду, и бусалба дин чу ара ца йолу. Йолу де. Ва Ӏали, иш мел ду бу гӀайша шу тӀаккха? ХӀара озабоченный обезьянаш дац до исламисташ, бацара йиъ зуда яло мегаш ду бохуш дерш. Церан ма конкретно пошёл дӀабелла иза. Церан зударий, со духа бойла церан хилла болу зударий. Уьш мел пайда боцу нах бу хьайша оха цара. Со духа бойла уьш цӀа баьхкина болу зударий, иза молла лесарший, къеса лесарший. Марш догӀу шу, ас кхиъ, цул гӀолина кӀеда, и зуда реза а йоцуш, Ӏийра ду-кх кхераме. И дуьххьал зуда бохург дай санна. Вай, иза зудчун цӀера тӀе тусхош сий ма ду цо дойуш дерг, действительно. Бершалла ма, бершалла ма, борш, борш ю. Цхьа адамаллехь догӀуш ма дац, шен цхьана зудчун, шен хӀусамнана, шен бераш хьалакхиош, Ӏа ма ве шен бере, сий ца дойуш. Шен хӀусамнана, шен тусхой лара а лоруш, хӀума лело дезаш. ХӀун ду, хӀокхахь хӀун ду? Йиъ зуда яле, йо, йиъ телохранитель ю, короче. Телохранитель аьлча, членохранительш бу. И дӀаяханарг дин чуьра ара йолуш яра, и дӀаяха меттиг боцуш, буха йиш йолу зуда яц, и дӀаяха меттиг боцуш. Дин дог мунафикъал хуьлучохь, церан дукха реза а йоцуш, и Ӏаш елахь. Ас и дӀаяханарг яц, и дӀаяханарг, ас и нохчо ю, нохчалла долуш ю олу, и законный къонах саг ю-кх, действительно, да? ДӀатоха беш доцу адамийн царна шен Ӏений хуу хир ду-кх цуьнан. Марш догӀу шу, и зуда ялор хьокъехь вай цхьа нохчийн цхьа спектакль яра. ШолгӀа зуда ялийна лулахочо яле, яле баьхна шиъ ялийна хилла. Йо, вукхо шолгӀа зуда ялийна, йо, кӀеда а ваьлла, гӀайгӀане вон корта лаьцна Ӏаш, ас вукхо тӀехволуш. Хьо ма гӀайгӀане вон Ӏаш, хӀума-м ца хилла, аш Дела хьо хьуна хӀун хилла бара, боху цо цунна. Баккхий беш ца Ӏаш хӀуна уьш. Цхьа вел. Ялийнаш, ца ялийнаш, баьа суна. И болахь йолу зудча яла ца баьхча, Ӏаш мел дукха бу хьала шуна бу делахь. Иштта али вай тилла ма даг. Ва иза 1000 процентов долуш ма ду, 1000 процентов, со дика ма ваъ. Шен зудчуьнга хатта доӀуш къайлаха яла, зудчуьнга гучу ма долий, тӀаккха первыйниг дӀайоьду, ой, тӀаккха шариӀат еза волу, еза вай, хьо дӀаяха йиш йолуш яц боху. И шариӀат, и а дӀалоч, представить де, мала эсарч яц. Цхьа хӀума дуьйцур дара ас. 2005, шестой, иштта хир ду-кх иза. ЦӀахь ву со. И накъост, шен уже доьзал бу цуьнан, кхиънийн баьлла, кхуьуш бу цуьнан доьзал. ТӀаккха гуттара а вовшах кхетчи, дуьйцуш а дац, иштта цхьа зуда езар, зуда езар дийцу цо. Гуттара а дуьйцуш ву-кх и зуда езар дац. ТӀаккха и чохь йолчуьнга, тӀаккха и ала ваьхьаш вац, и чохь йолчунна ийзалуш ву, и гуш ву иза, тӀаккха вовшах мосазза кхета гуттара а и зуда, зуда хьеха йоху цо дац и. ТӀаккха и цхьаьна деш а ву, юххера а ву суна. Ас элира цуьнга цхьана дийнахь: «Хьажа, — аьлла, — дац иштта ахь, и дан ма-дарра ахь хьайн зудче дӀаалахьара». «Вай, ша хӀун эр ду цуьнга, ша хӀун?» Ца хууш ма яц и шена и зуда езий, ца хууш ма яц иза. Уьш баккхий ма хилла, хӀун яхьа дина, иштта ша шен хӀума дуьйцу, хьажал хьо. Иштта вай нохчийн Ӏадаташца иштта догӀуш а ду хьуна иштта. Дан ма-дарра дӀаалахьара, хьо иштта берийн нана ю. Делахь хьо тишъяла ца лаара, хьо къанъяла а ца лаара, хьо чӀогӀа хьоме хетара. Иштта хьо тишъелча, кхана Ӏуьйранна дац, иза берашна хьалха суна юьхькӀам бацара. Иштта цхьа жимониг яла а яй, иштта цхьа яций вай иза хьалха, иштта хьан гӀуллакхаш дан а дий, хьо цомгуш яра, хьо могуш а яцара, иштта ала, иштта преподнести дехьа, элира аса. Ух, хаза хетта цунна, Дела дӀа эр ду аса иштта аьлла, дӀавахана иза, ну, факт, ала ца делла цига. И суна дуьйцу хьуна, аьлча, и стагана, и цхьа дац, и цхьа власти берш, эцу юккъе берш, и чиновникаш берш, эцу системе гонахьа хьийзаш болу наха а дац, и тхан цара аьлла, ялае аьлла бохуш дац. И цхьа бала а бо цара уьш, юха дӀа а бохуьйту цара уьш, тар ца ло уьш, дац. Чам боццуш доккху цара, оьхьаза доккху цара иза. Ну, нохчийн хӀуманца, адамаллица догӀуш хӀума дац и. Цхьанне агӀо догӀуш дац и, шолгӀий, кхоалгӀий хьуна нужда яц, хьо, и хьан хӀусамнана дӀаяьлла яц, и хьан хӀусамнана могуш йоцуш елахь, я кхидерг далахь, кхидерг далахь, иштта цхьа хьалха хилла ду вай и хӀумаш. И бераш ущемлять дан йиш яц, тӀеялийна йолу зуда, иза берашна оьшуш яц, иза берий шайн ненахой бу, и ненахошца лело дезаш всю жизнь гергарло ду, вай гуттар а олуш дац, ненахой олий дац, и ненахой лоруш воцург стаг вац, къонах вац олий, вай олуш ду иза дац, цундела и шен берий ненахой цаьрга ларийта, ларам хила, и шен берашца дац чекхвала гӀерташ, и шен зуда яцахь, и яло езаш валахь, и шен хӀусамнана дӀаяьлла елахь, и ларамаш беш, и адамалла лелийна вай. Ну, тахана ара беспредел ю. Иза берийн ойла еш бац уьш. Чохь хир бу барт баций бохуш, и хӀумаш а дац. Цара и бай ялош яц, тӀаккха и бухахь берш простой дӀалелаш болу нах а, уьш зударий безаш бу, зударий бало баьхьаш а бац. Иза бухахь болчара шайн дӀайошур юй хаьа царна. ХӀунда хаьа царна? Шаьш лар тӀехь лелаш доцун дела. Шаьш нийсо тӀехь лелаш доцун дела. И эшахь бан ялош хила яц иза, селлиг цхьа дац. А хӀинца сов бевлла олуш дац. ХӀорш чехка бевлла олуш дац. Цхьана йоккхаго шуна а хеза хир ду эцу чохь. Хьан яхь хӀокхуьнга хи чий ойла дац. ШолгӀа хи чу карийна хир ю хӀокхуьнан зуда яло бохуш, зуда яло бохуш дац. ХӀинца и зударий баша а ца беш, эцу хӀумах дац. А уьш башийта селхана леладора и, тахана ца леладо и хӀума. Цундела уьш баша а ца беш. Обычно холлуш хаздаг хьала. Лимон, стаг доху, и шолгӀа зуда ялайотту хенахь, мухӀалехь йолчо ялайотту хилар и зуда. Иза муха хилар? Я ша сонгца хилча ялайора цо иза, я доьзалхо воцуш, иштта хӀума хилча, тӀаккха оцу мухӀалехь йолу зудчо хьа а ялайо, и зуда вахьа а хаайора. Церан хаза нехан санна вовшийн барт а хуьлура хьуна оцу шина зудчун, дуй. И майра оцу шина зудчунах цхьана зудчуьнга хӀума ала а ца ваьлла, гӀорт а волуш ши зуда хуьлура, тахана Ӏайн ногӀа нуьцкъала хьан текха а беттара. Пал лела ма, я нузда, я. И ши, шолгӀа яло ваьхтана цунна, я первый наг ца юьзу, я второй наг ца юьзу. Юххе тӀе, яккхий тултӀехь зуда а ца йогӀуш, дӀа а лийра, и наха чоьхьа дӀа ца а беттара. ХӀума дагадогӀу. Бухаларчо ялайора. Иза майрачуьнга ша ялайора а ца олура, и цунна хаа а ца хууш, ялаеш хуьлура. ХӀума дагадогӀу. А, хьайла, аса цхьа истори еци йо. А, цхьа накъост ду, цӀераш йохур яц вай, мел ду, мел ду. А, шен зудчуьнца цхьаьна, шен бераш къондел, бераш долуш ву, ну, къондел, я шу, среднем, 14 долуш, да, шен пхи-ялх бер а долуш. А, цо шен зудчуьнга забарш я, ну, забарш нах олуш да, уже шена шолгӀа зуда еза хаийтира. А зудчо я, цу зуда ялийна, представить, знаешь. И яла а йина, ша дӀа цӀа яхана, да, ма стаг вац хьо аьлла. Шен ца дина долу сий дуй, аса хьан тем более дийр дац хьо аьлла. 20 шарахь Ӏа а йина, 20 шо дӀадаьлча ту, и аьлча чӀогӀа дог дегӀ до, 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 до. 20 шарахь сов Ӏийна цуьнан цхьаьна, да? Вукхо цу и дагарене а хиъча, зудчун и дагарене а хиъча, да, намёк деш хилла, цо муха деш хилла. Юха дела, Ӏад Ӏаш ца, давай, я, ле, ша, я, варо, зало дийца, я, ле, ма Ӏа хаьа, ша, дӀа цӀа яла, представить, да, я. Хьай дӀакхехьа кхидӀа аьлла. Важа маре ма яхна, шен дика шен. Ма, и къахт хьажала, и ялийнарг вац, и зуда йоцуш, и паси воддиш, лелаш а ву. И цӀа, и дийцар дац, и хӀума, хӀинца, и селхана дукха, ну, хьалхо дукха, и селхана гӀолу ас иштта. И хӀума ша дац, вай, вовшийн юкъахь дуьйцучу хенахь, и цхьа лишний раз обсуждать ца дора вай, вайна, и хӀума баккхийчарна хаа а хаьара, каждый стаге Ӏотталуш долу хӀума ший-ший кепара хуьлий хаьара. Тайп-тайпана хуьлий хаьара, и бес-бесара хуьлий хаьара иза. Ну, и цхьа осужденеш еш я, и цхьа нийса ду дац и бохуш, и кега а ца дора, и цхьа маьрша дара и хӀума дац иза. А, церан иштта нисделла хир ду-кх иза. Хьажахь, церан иштта нисделла хир ду-кх и бохуш. А, факт, и адамийн, маршо тӀе ца гӀертар-кх вай дац, и зуда елахь, и стаг валахь, и зудчо и хӀунда дина хӀинца ахь дийцар дац иза. Вай шен денал хила хир ду цуьнан, шен къонахалла хила хир ю цуьнан, хьажахь хӀара, шех вешаш ма вац аьлла, шен яхь хила хир ю цуьнан, дац цхьана агӀо динарх цо, шен дог-ойла йолун дела динарх цо иза, дац. Ну, и каждый стагана нислуш ма дац и, тӀаккха и иштта нислуш долу хӀумаш дац, вай осуждать ца дора и, хӀунда аьлча каждый стагана ший-ший агӀо кхочуш дуй хаьара, тайп-тайпана характерш юй хаьара, бес-бесара хӀусамаш юй хаьара, и шадерг хууш дара и хӀума дац, ну, тӀе, хӀара иштта хила деза бохуш дац, цхьа а вацара тӀе а хӀоьттина, и хьуна навязывать деш, и хӀумаш дац уьш. Иза тахана санна иштта хила дезара бохуш, тахана тӀе ца гӀуьттуш, бахка боху, хӀара молланаш йий, хӀара кхиберш йий, жимма цхьа аят Ӏамийнарг хьаогӀу, иштта хила дезаш ду хӀара бохуш, дац, аз тамма а дой. Цхьа движенеш ца ле, и дацара иза. Селхана дан ма дацара и хӀумаш. Маьрша Ӏаш дара вай, паргӀат Ӏаш дара вай. Шен-шен ситуаци а нислора, шен-шен хӀума а нислора. Ну, селхана хила ду-кх и, суна гина хӀумаш ду-кх уьш, дац и, примерно. Ну, иза тахана сопоставить дойла-м дац и хӀумаш, баккъал дийцича. На передок слабо болу нах бу и моллесаш. И цара и хӀумаш йоьшу, и чу да, и чохь и магийна дуй. ТӀаккха Аллахо магийна ду и боху, цара леладо и хӀумаш. Кхетий шу? А, цо магийча хьайн, тӀаккха зударша хӀун дуьйцур дара, цаьрца балта дойтур дацара боху. Шайн берийн нанах ца беш нах. Представить дайш, муха хир ду уьш? Со кхетар вара цхьа цонга ша йолуш, кхин дерг долуш, хӀусамнана, цхьа а проблема йоцуш, цуьнан ша дерг а долуш. Ну, цхьа а бахьана доцуш, цхьа а хӀума а доцуш, да, но цхьа жиманиг хазъяла кхунна къанвеллачу хенахь, да, 53 шо, 4 шо кхаьччу хенахь, цхьа 18 шо кхаьчча, гет ахча ма дайо кхунна. И гира гинехь, и важа йора ма, я жиро ялахь мегаш ма ю цуьнан иза-м. Марехь, жиро юй нах ца лелийта, яли вара шахьай олу, мела ма буй шайн олу, да, шен семья йо йо. Так, напередок слабый нах буйш, это ислам, это чурумш еша йоьши, хӀокхо магийна ду и бохуш дац. Представить дайш? А нохчалло кхечу агӀор дуьйцу. Суна и хӀума муха го хаьа суна, первый тӀом болчу хенахь. Жима а, воккха а, ша верг, къанвелларг, къонаг, йоккха стаг, зуда, ша верг ара а ваьлла, юхатуьйхира вай иза. Амма и шолгӀа и тӀом чубеанчу хенахь, къастамаш бинера, кегий нах а, молодой берш, бераш, зударий, иштта дӀасакъасто безаш бара. Кхеташна тахана ойла еш, ахь дукха де ладугӀуш. ТӀаккха собар и хӀума дӀасакъастадайта, хьалаваьлла тӀемалочун тӀом буй, тӀебеана мотт ма варра хьан ца гайтархьама, царна и дин бен хууш хӀума а доцу, вовшах чичча а эцча, вовшах ца безамаш а беш, и хан йойа а йойира цара, заодно хан выиграть йира цара, дин чӀогӀа шолгӀа тӀом тӀебеанчу хенахь. ШолгӀа къастамаш бира цара, кхоалгӀа и тӀом чубеанчу хенахь хьалхабевлларш бойда дӀабахара, и буха бисина бан, нах эцу шайн дин чичча а еш, уьш дӀабисара. И ма вац и чу веано, и цунна тӀера внимание дӀаелира, и дин бахьана долуш. Дала хӀара боху, хӀокхунна хазачу коьрта хьалаваьлла, хӀара бусалба динахь волу тӀом тӀемало вац, хӀокхунна маж йоцург, значит, ийман кӀезиг ду, хӀара ду, вара ду боху, иштта хӀума хилар. А первый тӀам тӀехь муха дара, маж ерг, йоцург, мехк дерг, уьш верг, ша верг а вара первый тӀам тӀехь. Иштта и хан выиграть еш, къастамаш бина, шайн юкъарг хьадира цара шолгӀа тӀам тӀехь. Цигахь муха дара, после первой войны, ша верг ма лесташ, бац, ахча ма дой, цхьа вуьшта бизнес ма йой. Цаьрга ахча хуьлий хууш, шадерг хуьлий хууш, шаьш эгӀабеллера, кхаьа юьйцу балталог яц царах. Вай, ма ийман долуш ву, цуьнан кхин цхьа кхо-йиъ зуда дӀаяхийта мегар ду, цуьнан полный род вай зударий дӀабахийта мегар ду бохуш, иштта дӀаяхийтина бу, хӀинца а оьгӀийча бу. Ахча долчо бен ца яьлла, и ши кхо-йиъ зуда. Озабоченный нах бу, до 80-й, 70-й гожгахь, Ӏенаш хен, хаа ма лаьа вай Ӏен долу, эс хенахь хьалхе нах ма ду, вай дацаре, после 90-х годов, е и зуда яьлла, е зуда яьлла, суннат ду, озабоченный нах бу, озабоченный нах. Цара дагадайтина хӀума дуьйцу, и до Саудовский Аравия юй цигара и озабоченный нах. Уьш цара и чудайтина дуй вай, вай бех дан, вай цӀий бех дан. ТӀаккха, ма дика элира, ша озабоченный вуй тахана хоуьйту цо иза, селхана ца хаийтара кхо, ца хаийтарий? ХӀара после первой войны бан, и Хаттаб чувеначул тӀаьхьа бан, и мудакаш яц, и шмурдакаш, и Лабазанов вари, и шаьш, и шу яхкинчул тӀаьхьа бан хила дац таро. Лабазанов вас мел вуьйцу хуу хир ду шуна, но Ӏовдал Ӏалауди дагавохур ву шуна, шен туннан йинарг шен борз болчуьра лелийна аьлла. Дагавохур шуна? Даьша гӀовши тӀом а билкъ, Ӏалаудиси, Лабазановси. ТӀом 91-й, второй год дарий, третий год дарий, дага ца догӀу шуна. Ца, ю бохуш йолу боьха хӀумаш яра уьш вайна юкъехь, иштта цхьа выявить дара, цхьа тамашийна долуш, массо а вай республика цец а юьллуш, эцу боьха хӀумашах цец а юьллуш, боьха нах бара уьш, бу бохуш болу боьха нах бара уьш, мичахь кхиъна бара а ца хаьа. Уьш вай республикера барийта аьлла а хеташ дац, до того боьха хӀумаш яра уьш, дац. И цхьа муха эр ду иза, эцу хенахь дӀадоладелла хир ду-кх иза, и боьхалла вайна юкъехь яржалла, и борш доцу со эцу хенахь Россия гӀо лелаш ву, и Лабазанов цӀа а веана дац, и цӀахь цӀа веаш, и цхьа, и вымогательство, рэкет, и баккхий нахе, и хӀума цо лелош хенахь, цӀахь болчаьрга, И сих-сих ала алар боху, и боху ду, шу лар тӀехь дуй, и вай нохчаш юкъахь муха лелор дуй хӀума. И хуьлийла ма дац бохуш, цецвийлар эцу хӀумах дац. Не может быть такое, цхьа Россия лелош, ладно, дац. Хьознаг вой, хьознаг вой, хьоз. Цхьа яккхий книга ю шуна, и карехь еша, аса еша. Эцхьа хьозин юххехьа дац, эцхьа хьозин юххехьа мел леллахь лелла ву со, дац. Хьоза а вовза, малыш, шавеш уьш дага а боху. Номер дага вай. Ну, уьш, и жоьлгаш елахь а, уьш шайн жоьлкал лелош балахь, уьш оьгӀазбевлла а бацара, чам боцуш бевлла а бацара. Шен агӀонаш яра эцу хӀуманна тӀехь дац, эцу муьжгиш юккъехь, гӀазкхиш юккъехь шаьш аьлла долу хӀуманна тӀехь чаккха а бовлуш шуна ма хаъара дац, и первый тӀом баьллачу хенахь вай тӀемахоша гӀо деш бу бохуш, и дуккха и бу бохуш болу бизнесменаш, и бизнесменаш муха бара любой гӀалахь, шуна дагайогӀу хир ю Тольяттехь хилла болу шелахой, до, дехьа хиллаш, Москвахь хилла хьозер, до, северехь болу санакъости, тхо, тхуна дуккха вовшийн связанный дара тхо, оцу хенахь вовшийн нохчий связанный бара, вовшийн хӀуманна тӀехуьттуш бара, до, Нижневартовскера Москва, и кема доьдуш делахь, 5 секунд дӀакхачара, вовшийн тӀе а хӀиттара, тӀаккха цигара хӀокхе хьабагӀара, до, Твере дӀадолхара, догӀе долхара, Омске долхара, кхечанхьа долхара, вовшийн тӀехуьттуш бара, и шаберш а шайн меттиг ларъеш бара, аьллачунна тӀехь чекхбовлуш бара, эцу меттигах жоп луш бара. ХӀара Лабазанов санна йолу хӀара боьха хӀумаш, уьш дуккха яра, дуккха яра аьлча, эцу хенахь кӀезиг бара уьш, просто факт, эцу Россияхо лелаш болчарна хаьара уьш, цхьана эца а, цхьана бахийтина буй, эцу вай цӀа бохуьйтуш буй и боьха хӀумаш. Россияхьа тхуна юкъехь тхо лелаш долу тхан нохчаш юкъехьа уьш чекхбевр бацара. Цаьрга лела а дойтур дацара, уьш чекх а бевр бацара. Шаьш аьлла долу хӀуманна тӀехь уьш чекхбовлуш бацахь, цаьрга жоп а доьхур дара, и нохчи вуй, ваций, и муьлхачу тайпана валахь а дац. Нийсо лелайойтуш яра, цундела ларам бара вай царна. ГӀазкхий бара, муьжгий бара, жуьгтий бара, ша волу жуьгтий под крыло ван гӀерташ хилар нохчашший. И мел йолу банкаш а эцу жуьгташкахь яра эцу хенахь. И ша верг а боху санна дац, нохчий, нохчий бохуш арабевлла бара, хьоза верг, малыш верг, важа верг, атхар, хӀара вуй иза, БердкӀилара. Маца а юьрташкара тоьлла кӀентий бара-кх вай шайн хьалха дуьйна шабашка лелачу хенахь дӀабахана дац шайн ю институташ яххаш бара, университеташ яххаш бара, образованныйнаш бара, развитый бара, дуккха кӀентий бара-кх вай цигахь лела а хууш, шайн хӀуманах жоп а луш. Цигахь ну, да, 90-е годы. Хьоза лелаш хенахь, уьш конкретно шайн лелаш хенахь, хӀокху вайн цӀеноша, сега, Москва дӀатийса бир, мафиш ю цигахь, представить деш, рэкетёр хьавеана бохуш, цхьа хӀумаш дара, дуьйцуш, цхьа нехан цхьа къаьхьа де хӀумаш а лаьцна, рэкетёр хьавеана бохуш. Вообще цецвалар со цунна, да, хӀара ву нохчий, вообще сий дойуш бу, доккха, вуй вара, я мукъане лелош олий. Хьо 90-х годах дӀадоладелира иза бухахь, хьо муьлххачу губерни дӀавахча, муьлххачу области дӀавахча, бухахь нохчий бара, шайн хьалха дуьйна ваха хевшина дац, шайн бух болуш, шайн агӀонаш йолуш. ТӀаккха и отщепенцаш, суьйлех хьакхабелларш, цӀена цӀий доцуш, и хӀуманаш дӀа а оьхуш, шайн бух хилча цигахь дац, оьхьаз болуш, со уьйна чу, со хӀерий бохуш дац, я ресторан чу вахча, я кхечанхьа вахча, я цхьа оьхьаз йолура и хӀуманаш яц, я арахь йолу бабкира, хӀуш духкуш, цуьнгара копейкаш лехьош, цхьа бойш доцуш лелийра, чам боцуш даьккхира цара, дац, и хьаоьхуш йолу эцу хӀуманаш. Цхьа ши бутт бала, шу хӀун деш ду, чохь дийшина Ӏаш ма ду шу, Москвахь ду-кх иза. Аша хӀун леладо? ХӀара, я ма дагӀар бара цигахь дац, эцу хенахь. Аша шу лар тӀехь дуй? Вай, тхан йиш яц. Бийшина Ӏаш бохуш, хьан делахь, арабевлла хӀума деш бац. Тхан йиш яц, машен йоцуш цӀа догӀу. Вай, и боху, шу хӀума деш ма дац шу, Арадевлла, цхьа движение, машен йоцуш цӀа гӀур дац боху, и ву ду. Аш бу, рейк бохуш берш буй, и вай нохчий сий дайна, и суьйлай буй, ма буй, аш нохчий мотт буьйцуш ду, цу хенахь. Именно, вот именно, и боху аса, да? И хӀумаш хӀун ю ца хууш, уьш хьа а оьхуш дац, хьан бух кара а бой, нохчий дика Ӏаш бу, кху тӀаккха ша нохчий ву олий, ара а волий, дац, цо и борш мел доцу хӀума дора цо, дац? Пайда боцу мел доцу. Цхьа вагонаш деш, охьа дагайо шу 90-й годашкахь. ДогӀа беш, эс Лабазанов, цхьа кхеча, группировка шен ма яри, догӀа беш, цаьрца беш, суьйли баркъ, вагонаш лечкъош. Нохчийчохь бохуш, представить дой аша? Хотя вай Нохчийчохь шорта ма бай, нохчий мотт буьйцуш Ӏаш. Дела бу 80%. ХӀунда аьлча и нохчий кӀентий, хӀинца вай буьйцуш бу и кӀентий, дац, иза Россехь бара уьш, иштта бара уьш, иштта бара уьш, шайн бух болуш бара уьш, лела хууш бара уьш, массанхьа а ву бохуш, дац. И кӀентий давно байина дӀабаьхна цара, церан тӀаьхье а ца йитти цара, ва хӀинца деббаш муьлш бу? И гуттара а дац, предательш хиларш бу-кх деббаш, тӀаккха уьш деба а деба, и республика. Бахнаш цига вайнаш бай а байина, дац, авторитеташ бац, бай а байина, хӀорш бу-кх дӀахӀиттина, суьйлаш бу-кх нохчий мотт буьйцуш. Ба ма буьйш, мел ду ма вай, Россия. Вай тӀаккха и первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, дӀо вуй иза, хӀара вуй иза, вышканаш къуьйсуш, ташканаш къуьйсуш, хӀара Закаев гӀари, хӀара мила бу хӀара, уьш, вуьш, дукха бара-кх уьш бекъаелла, и жамаӀаташ, шай-шай вуй, цхьа группировкаш а йина, дац нах лаьтташ, и вуй бензинаш духкуш йолу меттигаш хьалаьцна, тӀаккха цига хьалха кхуьйсуш дерш муьлш бара, яхь йолу бераш, вай бераш дацара цара, вай накъостий бацара цара цигахь бойуш. ШолгӀа тӀом баьлча, вай бераш дацара цара. ГӀазотехь хир ду шу, вай гӀунехь динарг тӀаьхьа дечу и оп ой, дац, вай деллачу ялсамани чохь хир ду шу, гӀазот ду бохуш. И пуьташ юьтуш царна, дац, иштта хьалха хиъна цара уьш. ТӀаккха хӀинца и цул тӀаьхьа шолгӀа тӀом бели, шолгӀа тӀом баьлча, и вай тоьлла болу кӀентий бацара цара хьалха кхуьйсуш берш, дац? А хӀинца тахана Европе дӀабаьхки уьш, оцу хенахь со юха-юха дийца а дуьйцу. Шайн мажош вахьа а кхиссина, дац, Европе хьа а баьхкина, хӀинца церан бераш даккхий хили, хӀорш а дац, хӀинца а дац, хӀорш цӀа леш а бац, уьш дебаш бу уьш. А вай ду, нормальный берш, байина цара, дац, дӀабаьхна цара, церан тӀаьхье а ца йитина цара, дац, церан тӀаьхье ялахь а дац, уьш эцна цара. Уьш шайх баьхна царах, дац, и тӀе йисина йолу тӀаьхьа. Цундела 80% хир бац вай нохчий гӀарчӀ аьлла болу, шайн дог-ойла йолуш болу, шайн бух болуш болу нах буй, уьш 20% хир бац. И шаберш деббаш уьш бу, хӀунда дебба уьш? А? Уьш цхьана а леш боцун дела, цхьана а яхье бевлла, арабевлла боцун дела, шаьш аьлла долу хӀуманна тӀехь жоп луш боцун дела, любой тагана хьан веанчун бохкуш болун дела, дац, уьш дебаш бу, тахана а дебаш бу уьш. А вай ду, хӀора дийнахь дац иза олу, Делахь, юха цӀий Ӏано ма ца лаара, Делахь, ма ца эшара вайна, ма гӀуллакх дацара вай. Вай, ахьа и Ӏанийчи, ца Ӏанийчи, так и так вуьш вац хьо. Так и так дац хьан бераш дойуш, хьан лулахой, так и так бац цара дӀалехьош, а? Цара массара а дац. Иза гӀазкхашца царна Ӏа дезара вай бертахь. Вай так и так дойуш ду цара, дац, цулле дала а дала, дӀадовлар гӀоле дац вайн, а? Юха лайш ца хуьлуш, дац. Шена луучи Далла хӀара далний Ӏа а хуьлу, дац, иштта дог-ойла иштта хуьлу-кх цу хӀуманна тӀехь, дац. ХӀара юха тӀом бел, юха хӀаллакдийр ма ду вай. ХӀаллакдахь хӀинца и йисина йолу лайш йийр ю-кх. Нохчий цигахь бисна а бац, ткъа бита а ца бити цигахь. Дебаш нохчий бу. Вахархой, аьллачунна тӀетухур дара ас. ДӀабаьхьна, ислам гӀазотехь хир ду вай, Аллахах теш а боху, кӀорта дӀабаьхьна нохчаши. Дебаш вай а ду. Просто вай дебаш болу нах цара шайн агӀо дехьа бохуш бу цара. Вербовать деш бу-кх цара, вай бераш вербовать деш бу-кх цара. Муслан вистхила лууш вара хьо. А то аьллачунна тӀетухур дара ас, цхьана скринах ладоьгӀна вера ас, зӀокх берг вац, а тун шен вицвелла аьллачохь тера дара то. Ша хӀун яхьна, первый тӀом дӀабаьллачу хенахь хьажалахь. Буьйсан 3 даьлча проверке ваханера ша нефть доккхучу метте бахара тхо, хьалха буьйсан 3 даьлча. Цигахь цхьа кхо-виъ накъост вара, оцу биргӀанехь Ӏуьрг даьккхина баха цо царна конденсат хьауьйдуш, хьаожош. И нах юкъа а оьхуш, оцу наха къелонаш еш, кӀел когаш еш, вай цхьа хӀума дӀадаха ца дитар-кх вай бохуш, представь, эццахь буьйсан ара а ваьлла, ваха, кхо-виъ накъост тӀекхаьчча хӀара зӀаккха берг. И хӀума дӀадаьлла 30 шо хан ю, оцу канистр чохь цо и хӀума даьккхина бохуш, и хӀума дуьйцуш Ӏаш вара. 3 даьлча хӀара вахана хӀара вара шен 100 тонн хьаяло дуй, вахча, окхунна оцу канистр чохь хьаожош, ши кхо накъост гучуваьлла аьлла, и хӀума дуьйцуш 3 даьлча кхаьчнера ша бохуш. Представь, дойш, иштта дара шуна. Цхьа литр яхьаш, вохуш ву, машина чуьра охьа а воккху, да, коьрта ведар дуьллу, оцу ведар тӀе дечиг еттара, тоннаме хьадахьаш бохуш, бес бац, команда буьххье хьала а вогӀу, цхьаъ охьахаа, пулемёт эца. Цхьана меттехь, постехь сацош вацара, тахана эхь ца хета царна. Бицбелла а цхьа Делан къахетамца хьама гӀолара цара. 3 даьлча гӀур вуй ала, цхьана метте проверка йо ша. Момент дагиънера суна тхо, аьлча бехк ма биллал. ХӀунда вахана, со тӀаьхьа дика хета шуна, дуьйцур дац вай. И нефть кхоьхьа, нефть. И кхехко хан, шуьга уьш вай Нохчийчохь. ДӀавоьллина йолу кӀайум яц, кӀайум, ну, уьш тёмный, ну, уьш серый, уьш юьйцур яц, кӀайум яц, Ӏуьйре еш кӀарол Ӏаьржа хилар, представить, да, еш, и ша кӀурс тӀебоьлли. И вай чу уьйш яра, и ша экология, вай здоровье бехке еш, шайн дай мери ма яхийтара иза наха. Бизнес леш ма дара вай оцу юкъана, шуна дагадогӀу ца догӀу ца хаьа, бизнес дала а леш, цамгарш кхетташ, дӀа ма доладеллера. Ши сотка шар, ши сотка шама, это болезнь ма ю, ша бу кӀур аргӀа беш, оха ахча хилчхьана, йорш лечение дӀа боьлха, оха муха Ӏаш бу адам цомгуш ма хуьлу. ТӀейогӀучу хӀума, йитта-йитта дӀавоьллу хӀума кӀаро Ӏаьржа, до серанашна гуш ма ца хуьлу уьш, тӀе ма югӀу яхь уьш. Ай шайга, нефть, здоровье дика ма яц и хӀума. КӀентий, хӀинца вай дуьйцуш дерг ваьшна юкъехь лелийнарг, вешан чохь хилларг и хӀумаш ду вай дуьйцуш дерг, дац и вон дац и, дийца дезаш ду и, ала дезаш ду и. Но факт другое. Цхьа политический хӀума ма дара цигахь дерг. Ткъа и политический хӀума девзаш хилла болу нах бац эцу хенахь. Цара и муха дина дара, хьан дина дара и, хӀунда дина дара и, цхьа целый система ма яра и дӀахӀоттийна эцу адамашна тӀехь, дац и, яхь йолу бераш, дайш дара, хӀаллакдеш дара, охране хӀиттош, кхечанхьа хӀиттош, и цхьа цӀена бераш хӀаллакдеш дара. Иштта цхьа цунах ахча даккха деза бохуш, и хьайоьллуш, и шайла, и гӀала яцара вай цхьа яманаш яьхна, и заводаш, кхидерг. Цхьа политический хӀума ма дара цигахь дерг, дац. И вайна объяснять дахьара тахана, дац, и хӀунда дара те, хӀунда нисделла дара иза. Ну, факт ма ю, и нах на выживание, хӀинца аса гуттар а олуш ду-кх иза, дац, и первый тӀом дӀабаьлла вай, и дӀабаьллачу хенахь массара а, дац, и тӀом бинарш, иза тӀамах хьакъ белларш, кхиберш, дӀадило, аша эчиг де, аша конденсат яккха, аша кибичка а хьалахье аьлла, вахьа а кхиссина, хӀорш жамаӀаташ йина, шайн и нах лечкъош, кхидерг а деш, дац, хӀорш баша а ца беш, дӀа ма гӀиттира и нах, дац, цхьа политический хӀума ма ду цигахь дерг, дац, цхьа простой хӀума ма дац и. Вайна-м и цхьа вешан кертахь дерг иштта гина вайна, и довза а девза вайна, вай и дийца дезаш ду, но факта, цхьа наха хьадохуш хӀума ду иза. Цхьа хӀума, и эцу наха, эцу юкъехь, политика юкъехь хилла болу эцу наха, и хӀума девзаш болу наха, тахана дийца дезаш дара иза, дац, и хӀунда нисделла дара, хӀунда хуьлуш дара и иштта. Цхьа просто адамаш юкъехь хилла хӀуманаш ма дацара уьш. Вай оьзда девлла а дацара, простой нах чам боцчу девлла, ну, чам боцчу дехира-кх цара вай, оьзда дехира-кх цара вай, дац. И вешан, но Сибрехара цӀа даьхкичхьана гулдина долу хӀума ша дерг дӀа а боьхкина, и первый тӀом выиграть бира вай, юха дӀа а даьхна, вахьа а кхиссина кхара, дац, кибичка лахье, я конденсат даккхий, я арахь банкаш дӀа а хӀиттий, и дохкий аьлла, дац, цхьа бож доцуш ма даьккхира цара вай хӀума, дац, шайн жамаӀаташ йина, дац. И тӀаккха и простой хӀумаш ма дац уьш. Да, и Цхьа наха деана ма ду вайна, шайна хуучо дийцахьара, хӀума дац, иштта а дара, иштта а дара, цундела дара бохуш дац. КӀоргера ма ду. Бепиг, да, бепиг а деш. ДагадогӀу со, бепиг, цхьа пушистый да, бепиг дохуш яьлла со. ДагадогӀу. Цхьацца болчеран бензин дохка таро яра, сан яцара и таро. Сан бепиг дохка бан таро яцара. Маршалла ду шуьга. Марша вогӀийла, вистхилахь хьо. Марша вогӀийла. Цу теме вац цхьа вай цӀахь хилла йолу халха нуьйцуш ду моьтту суна шу. Давай, шайга дагахьийтахьара, дукха хӀумаш ду уьш дийца. Хьала тӀом болуш, первый тӀом дӀабаьлча, оцу жамаӀатний, оцу первый тӀом дӀабаьлча юккъехь хилла и момент чӀогӀа важно хета суна иза. Хьекъал мел долуш волу стаг вийна яра цара. Атто мел болуш волу стагера аттонаш дӀабевллера. Ара бизнес еш лелаш болу нах а, уьш ша тӀе хьа а оьхуш, хьа а балош, цаьргара ахчанаш дохуш, ахча мел долуш стаг вийна дӀа а ваьккхина, жамаӀат да, хӀума карахӀотта. Цара хӀун дина? Хьа а эцна. Шайгахь и ахча хьа а эцна, чтобы зависимый хир долуш ду, шайна юккъе нах богӀур болуш. Иштта шайна юккъе и бераш хьа а далийна, цхьа а политик тӀаьхьа а ца кхуьуш, тӀаьхьа кхуьу хан а ца юьтуш, хӀора а шен-шен бала бан дина, да, кхузийдарца, мичара эцаш дукха нах бара, уьш дукха бара, цхьа хӀуманаш яра, меддий, элементий, бензиний бу. Оцу политикан, оцу муьзгашна дуьхьал вала, адамийн коьртачу хӀума ца доуьйтуш, хӀара кхо-виъ стаг хьалха а воьлла. Дела вазло тахана ойла еш Ӏаш со церан старый съёмкаш ладугӀуш. Тахана вай окху аренца кхиам болу цхьадолу бераш, хьекъан кӀезиг бу туда-сюда. Ну, всё равно оцу политика а, инзаре дукха бераш тидам бина ас кху агӀор. Ту хенахь и 40 шаккхаца хилла йолу и политикаш ю бохуш, царна ца хууш долу хӀуманаш хаьа тахана, 15 шаккхаца берийн. ХӀетте а эхь ца хеташ, Ӏаш бу и нах, охьа а ховшийна, шаьш хьалха бовла нах бу, ши хӀумма а яц. Даже хӀинца хьаста хаттар дина еттур оккхал Европа политик Ӏамийна, шен курс яьккхина, професси яьккхина бераш ду. Ахьмад, уьш хьайна тӀебитар бацара аьлча, хӀан, оьшуш бац, уьш шуна юххе бан хьашт бац, хӀокху 30 шарахь дина хӀума а дац, шен опыт ю хӀокху хӀуманна. Уьш хӀара хӀума дӀа ма дирзинехь, цхьаъ дер ду цара, пока что со ву хӀо меттехь бохуш. Ас охьа а ховшийна, эхь ца хеташ, Ӏаш бу къина, и къайла хӀуманаш яц уьш. ХӀума а ца кхин вуй ду. Бехк ма биллалаш. Со вела. Ага. Могуш. Цхьа хӀума эр дара. Ас со вистхила мегар дарий? Вистхила. Хьо сайна моьттарг баха, сайна хетарг. Тахана вай цӀераш яьхчий, ца яьхчий, массарна а хаьа ас хӀинца муьлш бу буьйцуш берш. И Ахьмад ву, кхин верг, кхин верг, и организацеш ю ас юьйцуш ерш. Дийнахь бу со интервьюш дӀасалуш налево-направо, за весь чеченский народ. Каждый из этих спикеров, начиная от Закаева, заканчивая Джамбулатом и другими, Арсановыми. Короче, суна ца бойуш, мел дукха бойуш. Бойзарш бац, который на слуху, Тумсо, Абдурахманов, Ломаеви. Короче, шуна а бойзу кхуш, ас багар ца бичи. ХӀинца ас наха хӀора дийнахь цхьацца интервьюш, цхьацца каналаш интервьюш луш, от всего чеченского народа къамел до каждый чу, по отдельности взятый, каждый. И каждый тянет на себя, что он верховенствует, что он глава чего-то там, кого-то, народа. И, короче, тхан къоман лууш дерг ду бохуш дац. Иштта къахьоьгуш бу уьш, болх беш. Но они работают не на благо нашей независимости, нашего чеченского народа. Они работают на благо пребывания в Европейском Союзе, получать какие-то дивиденды от разных фондов и олар царех. Короче, определённые суммы денег там на поддержание борьбы за независимость, туда-сюда, короче, пропаганду. И в любом случае, цхьацца дивидендаш кхочуш ю царна. Как бы там они не открещивались, шена хӀумма цхьаммо луш яц, и забар еш, госдепа лой бохуш, и мунте хӀумаш юьйцуш, хьош бу. Но они, каждый пытается представить, что он лидер всего нашего народа, и И к чему я это всё сейчас говорю? Должное надо им отдать. Уьш дика белахь, вон белахь, подлый хӀумаш елахь, хӀуъ елахь бац. Они работают, они связываются с разными СМИ, цхьацца платформаш чохь, иштта, иштта, иштта цу тайпа болх бан беза вай. Ас даиман олуш дуй, кегий нах буй вай хӀинца чохь хьахийна боху пхийттара бовлле, институташкахь доьшуш кхечу нах, эцу Европехь шорта хьекъал долуш, хаза оьзда нохчийн гӀиллакхехь, гӀуллакхехь хьалакхуьуш бераш ду. Эцаьрга уьш и компьютерш лело хууш бу, шадолу хӀума хууш бу, они в этом деле разбираются. Эцу кегийчаьрга, допустим, молодёжный платформа хьайиллина цигахь, а хӀора дийнахь неустанно, кӀад лахь ца лахь, юха-юха цхьа наг-нагахь кӀорда ма дой, одно и то же дуьйцуш хенахь. Хьайна кӀорда деш делахь, хӀуъ делахь, перешагни через себя, хьайна хууш дерг хьадийца, эцу кегийчарна дӀакхачийта дуй, царна ца хаьа вай лайна хало юй, вайна тӀехь вай ледарий, вай кхиссарий, вайна мел тӀехь латтина долу Ӏазап, таӀзар, эцу кегийчарна ца хаьа. Цундела царна, им нужно это рассказывать, вайна муха дуьйцура вай предкаш, селхана хилча санна, то, что было 100 лет назад. ДагадогӀу вайна и хӀумаш. Иштта эцу кегийчарна дийца деза, мел чӀогӀа хьуна и кӀордийнехь, юха-юха дийца деза и хӀумаш, билгал баха а беза, цхьаболу нах ямарта хилла бу вай къоман. Цундела вай болх бан беза, болх бан беза бохург ду, и платформаш хьайоьлча, хаза кегийчарна для молодёжи, молодёжный теченеш хила еза и платформаш. Я не говорю цхьа экстремизм и хӀумаш. Нет. Я не за это. Я говорю, что в первую очередь надо, чтобы наши дети, они историю нашу, современную и древнюю историю своего народа, они чтобы изучали, чтобы они там общались, знакомились. Иштта и гергарло, иштта хьалакхио беза, тӀаьхьа йогӀуш йолу тӀаьхье юй, цундела. А вуш вай оппоненташ, олу ас царех. Уьш болх беш бу, они работают, день и ночь они работают, цундела массанхьа хьакхойкхуш бу. Вайна юкъера цхьа а гӀараваьлла а вац, цхьана а кхайкхина а вац интервью йо. ДӀаяккха цара туда-сюда олу, дӀа ма яккха. Это работа, это объёмная работа, трудоёмкая, тяжёлая работа, дийцарш дан, интервьюш йо, атта хӀумаш дац уьш, хьайн дош ларадеш. Баде, Баде, не понимаю. Дац, алита. Со чекхваьлла, вист хилла. Бандер, и цхьа муха эр ду вега, хӀинца юха-юха дийцча а дац, и цхьа всё равно хӀинца баккхий нах а бу, хӀума тӀаьхьакхуьуш берш бу, хӀума гинарш бу. Факт, хӀинца буьйцуш болу нах а, уьш а ара а бевлла болх беш бу боху. Уьш бац, уьш а къоман дуьхьа болх беш бац. Уьш шайн дуьхьа болх беш бу. Царна а спонсорш кара бу. Уьш а бохкабеллачарна карабо и нах бац уьш. Эцу бохкалур болуш буй а хууш, уьш эца нах а, уьш а карабо царна дац. Уьш а шайн дуьхьа бохкуш бу. Уьш къоман дуьхьа бохкуш бац, а баьхкина а бац, я бохкур бац уьш дац. Ну, вай тахана хӀара, хӀокхахь, и чохь и дийца а дуьйцуш дац, иштта гӀийла, тхо цхьанхьа а ца кхойкху, хӀокхе а ца кхойкху, хӀунда ца кхойкху тхо? А? Тхуна хӀу юьхькӀам хир бу царна тхо кхайкхаш дац. Хьанна хир бу? ГӀаскхишна хир бу, я муьжгишна хир бу, я жуьгтишна хир бу, я ЗакаевгӀарна хир бу, я вукхарна хир бу. Хир бац де. Факт ю иза, дац, тахана шайн дуьхьа бохкуш бу уьш, дац. Шайн семьяш дуьхьа бохкуш бу, селхана а бара уьш иштта бохкуш, дац. А къоман дуьхьа ара а бевлла уьш, болх беш а бац, я бина а бац. Я къам а тахана а подставлять деш а бу уьш, дац, бохкабелла а бу уьш. ТӀаккха и дан ма дара, и хӀума дуьйцуш далахьара вай, дац. И дан ма дара, олуш далахьара, дог лозий, кхидерг лозий, хӀе, иштта ма ца лозий, иштта ма ца хуьлу иза. И цара беш берг хӀун бу? Шайн дуьхьа беш бу, къоман дуьхьа цара цӀа а ца бина болх, дац. Къоман дуьхьа уьш ара а бевлла лелаш балахьара, дац, уьш цхьана а метте кхойкхур бацара, я интервью оьцур яцара. И бакъ ду, и факт ю. ХӀокхахь чохь болчаьргара хӀунда ца оьцу? Къоман дуьхьа арабевлла болун дела. Бакъдерг дуьйцуш болун дела. Бохкабелла бо цундела ца кхойкху. А? Уьш кхойкхуш берш муьлш бу? Изза жуьгтий ю-кх, и жуьгтий, и муьжгий бу-кх, и кхойкхуш берш а, и нах кхойкхуш берш а. Хьажал хьо, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш ма ву хьо, и хӀума девзаш ма ву хьо. И хьайна хӀума девзаш дац, всё равно ма багӀахьа, юха ма багӀахьа, дац. Уьш иштта ду, иштта ду. Хьажа, суна хӀун башхалла ю, уьш а, вуьш а, суна разница яц. Ну, факт, сан къоман тӀехь ара а ваьлла лелаш берш, хӀокху чохь берш бай суна карийна бац. И сан накъостий бу, белла дӀабевллаш бу, дӀахьиттинаш бу. Суна иза бай, гуш хӀума дац. Со вац со, политик вац со, образованный стаг вац со. Ну, факт, хӀокху дуьнен чохь чекх а ваьлла дац, дуьненан хӀума девзаш ву со, и адамал муха хила еза ца хууш а вац со. Сан баккхийчара суна гайта а гайтина, и адамал муха хуьлуш ю, и муха хила езаш ю. ТӀаккха хӀинца тахана, и сан ша долу хӀума дац, дӀатеттина, ара а бевлла, шайн дуьхьа лелаш болу и нах дац, сан конституци тӀехь лаьтташ боцуш болу, сан государство тӀехь лаьтташ боцуш болу и нах бац. Цара болх, хӀун болх шайн дуьхьа беш бу-кх уьш. Эца гӀазкхаша луъург бай цара деш а дац, цундела цара уьш спонсировать бо, цундела цара конференцеш йо, цундела миччанахь дӀабахчий церан дац тӀейоьхна диканиг пиджак хуьлу. И простой хӀумаш ду уьш дац, уже надоело это всё, дац шен. АгӀо хила ма еза эца хӀуманна тӀехь. Хьо ма ву хӀуманна тӀехь кхуьуш дац. Хьуна ца хууш ма вац хьо дац. Гуттар а тхо уццул цхьа бидла хӀунда хета шуна дац, чӀогӀа новкъа доху суна дац. Уццул Ӏовдал хӀунда хета шуна тхо дац, тхо образованный ца хилар. Адамал йоцуш ма дац тхо. Делахь доху новкъа, чӀогӀа новкъа-м доху. Уьш бац, со ваха а вахана дац, со шайга вист а ца хуьлуьйту-кх цара, эцу чу ваьлча а вист ца хуьлуьйту-кх цара со. Простой стаг ма ву со, дац, и шадерг а гина, царна ца гина а гина, дац, и шадерг чекх а даьккхина, дац, сайн доьзал тӀехь, сайн йиший, веший доьзал тӀехь а, шича маьхчан тӀехь а, и шен долу хӀума а гина чекхваьлла стаг ву со, шайга вист а ца хуьлуьйту цара, ас хӀун цаьрга харцонаш кхийдор яра, я харцонаш юьйцур яра ас, а? ХӀара хӀумма доцург ногӀанара. ХӀара Ӏаттина, кӀордина, хӀара хьех менах чекхдаьлла хӀара дац. Борш хила дезара вай, ваьш, хӀара Европа яшийта езара вай, Запад яшийта езара вай, тахана а дац, и нах гӀуллакх деш бу бохуш, хӀун гӀуллакх, шайн гӀуллакх деш бу-кх уьш. Йохкаелла цаьрга, Европа а ца еш, Запад а ца еш, хӀунда ца еш цаьрга? Уьш бохкабелла болун дела, уьш гуш болун дела, уьш сволочь долун дела. Уьш цӀанбаллур бац. Суна хьан бац, со вешта Степан, аьлчун жоп лур дара ас, вахархо ваьлча. Ас вначале элира, шайн дуьхьа лелаш бу и нах аьлла. Къоманца бала болуш лелаш бац. Эца Европехь шаьш битарна, цигахь шайна ахча кхачарна, эцунна арабовла лелаш нах бу уьш. Ас бохург хӀун ду, вай цхьа болх бан безар бац. Вай программа кхега хӀинца, допустим, на базе Чеченской демократической партии. Почему бы и нет? Работать, ещё открывать платформы и молодёжные, и другие, чтобы это всё было. Цигахь хаза цхьа сайт создать дина. Цу чу ша йолу новость кхега, вай культура ега, ша долу эцу сайт загружать его, вай дешна нах, кхиберш учёные, профессора, доктора, уьш шорта, и вай культура, ша долу хӀума эцу сайт чу загрузить дина под разными рубриками. И мысль йолуш бохуш ду ас бохуш дерг. Со вуьш цхьа хӀумаш хеташ бохуш вац со, боллийлаш буй, проданные. Просто аьлчун сайн хетарг дара ас, вахархо, первый вистхилча дуьйна ала. Бехк ма биллахьа, Делан дуьхьа, къинтӀера валахьа. Степан, и цӀераш ян бу, нах буй, цара шаьш олу, хьала хӀораммо цара хӀун олу. Вай хӀара дерриг къоман дуьхьа деш ду, вай ваьш юккъахь йолу личный хӀуманаш Ӏад а диттина цкъа вовшийн тӀе а гӀой вай олий, хӀума олу цара. Ма-дарра аьлча, цара и бохуш дерг кхочушдеш делахьара, цара хӀун дан дезаш дара? Масала, уьш хьалаьцна, цӀераш яьхна, баа шайн хӀунехь дина, минехь дина бохуш, цхьа хӀумаш йолуш бу-кх уьш, цхьа оригинал, Тумсов хьалаваьлла, цхьа байракх а тоьхна. Уьш иштта балахьара, цара къоман сагатдош далахьара, вовшийн телефонца хьовшийша, вай хӀокху юккъахь долу хӀума Ӏад а дитина, хӀара хӀума дӀадижжалц, хӀара хӀума тӀом дӀабаллалц, вай юккъера долу хӀуманаш Ӏад а дитина, тӀом дӀа ма баьлла, къастор ду вай аьлла, и хӀума Ӏад а дитина, вай хӀораммо цхьатерра массанхьа кехаташ яздан деза, ца хаьа суна, ООН хуьлийла, министр хуьлийла, президент хуьлийла, массанхьа кехаташ яздан деза вай. Вайн первый жоп делларг вуй, цунна тӀе шадерш хьаькхна тӀе а дахана, вайн къоман юккъахь долу общий хӀума охьадилла деза вай аьлла, и хӀума а дина, и хӀума ца деш, ша-ша дехьа а ваьлла, шен-шен конституци, хӀун яра, шен-шен Мача шен ха чу йоьхна, шен хьала а ойъана, цхьаъ хӀокхунна тӀе воьду, тӀаккха хӀара сан мача ю хьуна, если что, олу, и дӀавоьду, цо дийна важа вукхунна тӀе воьду, хьажа хӀара сан чимчаргӀас мел дика ду, хьа. Иштта ахь ладугӀуш Ӏаш болу министрш балахь, хӀорш тӀеоьцуш Ӏаш болу нахана хӀокхарна гуш ма ду, цхьа нохчо хьан вон, цхьаммо чоьш дуьйцу, вукхо конституци юьйцу, вукхо Къуръан, суннат дуьйцу, вукхо шариӀат дуьйцу. ХӀунда хӀара нах ма Ӏовдал бу хӀара. ХӀокхара вуьшта хилларг цхьана террорист хир ма ву, хӀокхара хӀума хаьттинарг террорист хир ма ву бохуш. И нах къахкош бу иза. Вай цхьанна меттехь вай цхьа дош ца алийта, цхьамма дац вайга ладугӀар доцу, адвокатна тӀе вахча а ладугӀар доцу. Не только адвокат, туькан чу вахча хӀума оьцу, нохчи ву аьлча, уже проблема хуьлу хьуна цунах, холлуш меттигаш ю кхузахь. Балха вахча а проблема ю хьуна. И динарг цара вайша, вайна юккъехь, вай хан йойъина цара, перво хан йойъина цара, шолгӀа вовшах тӀе ца кхача, бекхамаш бина цара, кхоалгӀа вайн меттиг ца битина цара. И плюс муьжгашна гергахь вай бен дӀа а ма вац. Цара вай къастош дац, ша верг шайн кара веанарг дӀахьокху. Дош алий, лайпаьрг хӀоттийна бо, дӀахьовсуш. Бо, а хӀокхара вовшашна а кортош Ӏаш бо. Къоман сагатдош белахьара, шайн хӀума тӀаьхьа а теттина, хӀума дер дара цара. Ца до цара. Хан юй цара, эрна хан юй, 30 шарахь цхьа хӀума дина бац иза. ХӀуп а, бӀаьрг эккхар хӀумма ца дина цара, къоман пайда а болу. Зенаш-м дина, Дела варлор дина. ХӀокхара мел дукха нах белла а царна, мел дукха клиенташ дӀабелла царна. ХӀун бен ду ахь, балха а вахана, ара а ваьлла, масала, нахана юккъехь мохь тӀе, хьо хьадуьйла, хӀо меттехь шорта ахь доккхуш, боху, боху, нах хьан тӀе боху, ахь дехьа а вахана, тӀе пега тӀе ша верг ира а вахана. ХӀун бен ду, тӀаккха политика юккъехь нах тӀе а кхайкхина, уьш кӀелкхуьйсуш хилча, вукхунах кӀелкхуьйсуш хилча, байарш цхьаъ ду-кх церан. Суна хьагуш, и хӀума ду-кх цигахь, оха дог эца ца туна. Вела, ас хьалха а Мустанга аьлла дарий, моситтаза а, и аьлла йира ас, ну, ас аларх, со кӀезиг хезаш ву, ну, всё равно юха повториться дийр ду ас. Хаза мел шаберш вовшах связаться дина. Допустим, кто-то инициатором выступил бы, эцаьрга ша йо, и, шабком, обком, массарна отзвониться дина. Цхьа де биргал даьккхина, шо, бутт, де биргал даьккхина, вовшах кхетий шай-шайгара шиш саг хьаваийта делегат. Цхьана и конференц-зал. Свобода, Степан, вовшах иш хӀунда ца кхета, хьа? ХӀинца ахь масала, цхьаьний тӀе вахча, цунна ша лахара хета. Ша цхьана сагана тӀе вахар лахара хетар, иштта чудиллина вайна адамашна. И лахара хетар бахьана хӀун ду? ХӀура-м о ша бен вац, шен некъ бен нийса бац, шена кӀел веанарг бен стаг вац кхузахь бохуш. Мустанг, Ӏовдал ма ду, это же глупо, Мустанг, это же глупо. Так думать, это человек недалёкого ума. Шайн кӀел дуьйла бах цара, цара вовши хьаоцуш. И ду, и ма ду церан барт ца хилар. Дера вазо бах цара, хӀора-м шен-шен кӀел вола бах цара. Я Конституция 2002-й, я байракх кӀел вола. Степан, хьан дог Аллах рейс войла шуна, Аллах рейс войла шуна. Ибрахим, ала хьайн хетарг, бехк ма билла, мо цига вала цхьа хӀума. Степан, нийса бах хьуна, хьо харц вац хьуна, хьо харц ву бохуш цхьа а вац хьуна хьоьга. Ну, тахана дерг ду и дуьйцуш дерг, дац хӀинца. Деш стаг валахь, и Ӏилма долуш волу стаг валахь, и кхин волу стаг валахь, и цхьа нахана вовзаш верг, нахана иштта хьалхаваккха мегар дара, я юхаяхийта мегар дара аьлла волу стаг вац, иза ша верг эцна ву цара, купить вина ву цара, вай хӀинца со ву-кх простой стаг. Сан вац, тӀетовжа стаг вац-кх сан. ХӀунда аьлча суна хаьа уьш боху. ХӀан, и хьаста масийтта, цхьа шо хьалха ду а хаац, ши шо хьалха ду а хаац, Аслан Арцуев ву, цигахь а Идигов ву. Церан чу а ваьлла, вистхуьлуш ву со. Делахь тхо иштта вахьа а ма кхийсира аша. Тхо вахьа а кхийсина дац, и первый тӀом тхоьга баккха а баккхийтина дац. Тхоьга кибичкаш лахье, эчиг лахьде аьлла, вахьа а кхийсина дац. ХӀокху Европе хьан ма даьхкира шу аьлча дац, вистхуьлуш ву со. ДӀа а ваьккхина. Соьга, хьан цӀе хӀун ю? Хьан мичара ваьлла? Хьажал. Хьан юьхь хьан гайта? Хьан юьхь гайта, хьайн цӀе йийца, хьо мила ву? Хьажал, соьх беша а ца беш, и нах дац, Со ма ву и тӀом дӀакхехьар. Со нах ма буй, шадерг динарг дац. И нах буй хӀинца тахана, и молланаш, и Ӏилма дерш, и шаберш эцна ма бу цара, дац. Хьаьнга ала деза ас и, дац. Хьаьнга? Ас вац цхьа а, дац, и ала а вац. Ну, аса дийца йиш ю хӀара тахана, дац, ас дуьйцур ду хӀара, дац, Дала мукъалахь, дац. Со и цхьа хьоза бай дӀакхоллур вацахь, дац, дуьйцур ду, дийца йиш ю со и, дац. ХӀокху сайн накъосташна юккъе чу а вогӀий, паргӀат вист а хуьлу со, дац. Суна юьхькӀам хуьлу хӀокхара, суна юьхькӀам а богӀу накъосташ со, дац. Со паргӀат волу хӀокху хӀуманна тӀехь. Ну, факт, эцу наха ца цхьа хӀума хуьйцур ду аьлчи, бакъ дац. ХӀунда хуьйцур дац цара? И ша верг ас хьоьга юха повторять ца до, цара эцна ву-кх. И лауреат вала, и деятель ца волу, лауреат, деятель такой-то, такой-то. Иза валахь, важа валахь, хӀунех динарг молла валахь, дешдерг валахь, хӀунех дина профессор валахь, академик валахь, хӀинца и Идигов, и Аслан, уьш вообще башха ца беш, уьш тхох простой наха, къамелаш-м до цара а дац, я Закаев, хӀо Закаев со шега вист хуьлуьйтур ву, и сох вешар ма вац, тӀаккха со Ӏаттар ду, тӀаккха со цуьнца девне вала гӀертар ву. Со цара мича кхойкхур ву? Цхьана конгрессе кхойкхур ву цара со? Дера кхойкхур вац. Со саннаш кхойкхур бу цара? Дера кхойкхур бац. Шайн собрание йолуш хенахь со санна болу нах кхойкху цара. Вахархо, это гулам бина цара, цхьаммо зӀамига хьала ой, ша Ӏас Ӏагалш ю, зӀамига хьала ой, хӀара зӀамига хьала деза, хьан деза, массарна а деза шу, хӀаъ, и зӀамига мел деза со, стаг биргал а ваьккхина, хӀара стаг тахана дуьйна цхьа биргал дӀахӀотто, цхьа пхьагал дӀахӀотто, и тӀехьара. Иштта и вовшийн юккъехь куьйгаш ийза дац, и нах хӀиттош бу хьуна иза. ИбрахӀим, хьо алахь стаг, ала. Цхьа жимма ваьлла ца вара. АллахӀ реза хуьлда шуна, сайн. Селхана иман дилларий, цхьаммо а маршалла ду шуьга массаьрга. Дела маршалла хуьлда хьоьга, ваша. КӀентий, цхьа минот лойша суна. Ша дерриге нийса ду, массо а дика ду. ГӀазкхий аьлча, гӀазкхий хьагӀо мегар ду аьлла хета суна. Ну, вай ца олу гуьржий, биг гуьржий ма бахараш. Даже суьйле бац, бигги суьйле ма бахараш. И цхьаберш алахьараш, дац, цхьаберш олий дуьйцу, подчеркнуть дахьараш чӀогӀа. Жуьгтий, бигги жуьгтий ма алахьараш, дон цхьа вочу агӀор олучунна. Цхьаберш алахьараш, дац. Вала висинчун безар болуш нах бу уьш. Ас суьйле хӀунда элира, суна ца шуьга муха эр ду, вай белхаш беш цхьа нах бара эцу юкъахь, дац, эцу Махачкала дӀа са, сайн гинарг ду суна. ТӀаккха цара алара иштта олучунна, ваша бойуш бу, дагахь ма хаьа вайна ваша муьлш бу. Цхьаберш ала деза олий дуй, белхаш беш нах бара тӀаккха. Яам хьаяа йохуш нах бара. Жуьгтий, цхьаберш ала деза, гӀуллакх хӀоттаелча, цаьрга накъосталла хила агӀо бу вайна. ХӀора дехьа болу нах бац, американцаш, уьш а гӀуллакх хилча цаьргара. ТӀаккха вай Ӏаш долу пачхьалкхашкахь болу нах, цхьа бигге къомах цӀарах вониг олучунна ала мегар дац аьлла хета суна, шуна-м хаа хир ду, дагадоуьйтуш ву со. Цхьаберш аьлла иштта къасто дезара, кхана Ӏуьйранна хьуна дуьхьал дӀахӀоттийча а иштта ма бара аьлча. Ас ца бара, цхьаберш бара аьлча, хьайна юьхькӀам хир бу хьуна. Вай цхьа къаьмнаш хедо ца дезара аьлла хета суна. Суна шуна санна хезна шуна, и суьйле дукха жима волуш дуьйна суна, шул хьалха бойзийта аьлла хеташ ву-кх со, и суьйле бойуш ву шуна со, цаьрца тийсавелла ву шуна со, до соревнованешка даьлча къийсалуш дуй, охьатолатар. Ткъа цхьаберш ала деза аьлла хета суна, вай кегий дац, вай тӀай дац, дуткъ далахь тӀай дита деза вай муьлхха къам царний дуй, и ала гӀертара со шуьга ду. Дела реза хуьлда шуна. Вели шуна со. Дика боху, Аллах реза хуьлда. ХӀара чохь хилла йолу тема яц хӀара. И Степан чӀогӀа ойла дика Степан. Дедик хӀумахсара. Дидик али арсун. Диди и буьйцуш болу суьйли бала, кхы бала, хьа. ИбрахӀим, вистхила литлахь, дуккха неран вистхила, бехк ма билла. ХӀа, вистхила, ИбрахӀим. Иза тема хийца дац, шуьйра дийца хӀума дац. Ну, иза нийса ду, и къаьмнаш дийца мегар дац, къаьмнаш дийцар лартӀехь хӀума дац. И Степан сийцина тема чӀогӀа ойла дика ю Степан. А так, да, конечно, полностью организоваться дина нохчийн къам дац. Ну, къам боху ду. Къам боху ду, цхьа часть какая-то. Общество, общественность шен гӀуллакх ю, иза лело дезаш ду. И пока лелош дац, цундела хӀара исламисташ бац, цара лелош ду иза. Аша буьйцуш берш буй политический исламисташ. И нах политический исламисташ а боцуша, цара цхьа государственный, национальный, цхьа иштта интерес йолу хӀума лелош хилча, лично я самый первый был бы, кто поддержал бы это. И что я и делал, пока я думал, что эти люди вот этим делом занимаются. Тут, чтобы вот это запустить процесс, чтобы вай къомах болу нах включились в наше общественное дело, нам, ну, чтобы этого не происходило, вернее, почему это не происходит? Потому что нам мешает вот это исламистское движение. Пока у нас вот это, с этого дебилизма мы не слезем, смысл яц и хӀума даже дийца. Потому что ахь цхьа культурный хӀума дийцича, и хӀун ду, да, вообще кафирский хӀуманаш. Музыка хьарам ю, танец хьарам ду. Цхьа какой-то творческий хӀуманаш хьарам ду. Лучше я выкопаю колодец где-нибудь в Лимпопо, а мне за это в раю завтра гурья будет. Ну, или для женщины будет гур. Всё равно дала дезаш ма дуй вай. А хӀун леладан, а муха леладан вала везаш ма ву. Со цитировать деш ву риторик, нехан риторик юй. Просто нехан деш долу къамел дуй, цитирую. Хьо всё равно вала везаш ву, цигахь Аллахьан дуьхьал хӀотта веза, цигахь хьуна хьарам ю культура, традицеш, национальный интерес, укуси хӀунда дина коренными зубами. Всё. На этом наши полномочия, всё. Дальше ничего нету, не идёт. И все сидят по домам, и каждый строит, вернее, копает колодец. Кто-то в Бангладеш выкопал, кто-то в Непале выкопал, кто-то в Филиппинах выкопал колодец. И им воздаст это Аллах. Гурьей. Иштта ю-кх вай тема. Конечно, цхьа смешно ду иза иштта дуьйцуш, но так иштта ситуация ю. Цундела пока хьо иштта кхета ца кхета, гуриш и публичный дом дуй, до райский, и дӀа а даьккхина коьрта чуьра, хӀокхуза на землю спуститься дина. ХӀара европейский харчиш, европейский яц, там, украинский или какой-то турецкий, бен дӀа а яц уьш, хӀокхуза вай тӀаьхьадевлла, ара а девлла лелаш долу харчиш вий, яккхарчу, кхайна довларчу. Иштта в этот разряд ца хӀоттало вайга иза, национальный, общественно-политический, там, и санна долу хӀуманаш дуй, культурный. Цигахь вайн стоп хӀоттийна ю. Там нам идеологи запретили, сказав, что это тӀагӀут, что это, там, бидӀат, что это, короче, дуьнен тӀехь вон мел дерг. Цундела хьайн иштта лично, хӀораммо шен лично гӀуллакх а лелош, оцу лично гӀуллакхан тӀера Лимпопо, каждый чё там, Лимпопо, Кения, Танзания, там, Сомали, кхечанхьа хьайн цхьацца колодец яккхий, хьайн на хвостике Ӏа тӀе лишний раз под эвлахь косить деш хьайн дӀалела, но шишан тӀе хуур ву хьо. Цундела каждый вай иштта под эвлахь косить деш, дӀаяьккхина со всё равно хӀара дуьне хӀинца дӀадер ду. Ас лучше уйгурчин, короче, колодец яьккхина, сайн цхьа уйгури, гури йохкар ю. Вот этом публичном раю, публичный дом сан ду. Вечно. Короче, иштта ду-кх тема. Пока вот эту дурь вот эту не выветрить из головы и не вернуть назад, цхьа адамал, цхьа нормальный, цхьа жимма, цхьа более-менее, цхьа какое-то состояние, вот это дуьйцуш долу хӀума, хьо, со кхета цунах, ну, чтобы и ахьи аси культурный центр ши, ахьи аси кхузахь интервьюш яларахи, просто болтология йийр ю вай, и дальше что? Даже йичи болтология, там, Закаев сан, кхечар сан, да, хуьйтин, мы на сектора разбили, там, Чечню, мы 300 тысяч готовы в Украине воевать. Мы, короче, гайцы газозат будем поставлять. Даже вай иштта къамелаш дичи дальше что? Просто вопрос риторический. Да, Ибрахим. А так, а дуьйцуш долу хӀума дуй, Степан, бехк ма билла, цхьа, а дуьйцуш дерг цхьа пайдан дац, цхьа и бохург дац хьуна, чӀогӀа нийса бу-кх бохуш дерг. Но чтобы это всё заработало, нужно свежие вот эти коьртош дуй, нехан. И ша йолу мусор коьртачо дӀа а яьккхина, цхьа иштта коьртош долу нах беза, хӀинца вай муха хета вовшах кху чохь дуьйцуш ю нах. Иштта вовшах кхечу нах беза вай. Пока уьш ца хилча, вайшиммо цхьа хӀума лелор ду. ХӀара шу дебилаш ваьлла, иштта хьал баьхкина вайн тӀехьоьжуш лелар бу. Кстати, со дӀо в Крыму волуш, в Феодосии, цига вахана хилла ву со, в 2003 году. Или цхьа хи йистехь луьйчуш, цхьа крымстатарш, там, буха болчеран накъостий бара. И крымстатарш, короче, цхьаьна, короче, хи йисте дахана, нормально тхай хи чу кхеча, эца хи йистехь цхьа бу хӀума а тесна, хӀора бу зег догӀу цхьа. Жижигах хӀума цигара кечйина, иштта тхай нормально Ӏаш долу тӀехволуш цхьа гӀаьска вац. Раз ял иштта саца-саца иштта хлеба не дадите, ребята, туда-сюда. Юха иштта вай цхьа накъосто, конечно, дадим аьлла, хӀора база помидор, жижиг, цхьа буйнахь цхьа хӀума яц. Раз, раз, тхоьш ван йоккхуш иштта хьагулъеш цунна дӀаяла дац. Иштта хьан тӀе а таьӀна, тхоьга иштта тхоьш дац. Цхьаьнгге йохь тӀехьош, вукхунна йохь тӀехьош, что, ребят, вы что, чеченцы, что ли? Сразу мел чӀогӀа яхар тӀе, вы что, чеченцы, что ли? Дела, бакъ ма ду. Да, чеченцы, юха крымтатарш, короче, къажа-къажна Ӏаш ву цхьа шиъ. Раз ял цунна дӀа, ял дӀавахийти важа. Иштта в данной ситуации хьо цхьа культурный центр ши, хьо цхьа мероприятие ши, там цхьа национальный, традиционный хӀуманаш ши кхузахь хьо дийца волавелча, иштта хьуна с ног до головы цецбелла йохь тӀе а хьош. Это что за музейный экспонат? Ничего себе! ХӀара вообще цхьа неправильный какой-то чечен ма ву, здесь все будулаки полностью, короче. Это что вообще за новость такая? Иштта вайшиъ с ног до головы, вайшинна тӀехьежа а хьоьжуш, цецбевлла. ХӀорш хӀу цхьа тамашийна, короче, хӀорш цхьа фальшивый чеченаш бу хьуна, дац? Цхьа жима саг ву. Может, вы о нём слышали? Турпал Корматов. Он ещё операторской работой занимается. ТӀаккха цхьа ил яра цуьнан иштта, ой, жимнах гул болуш ди, молодёжь, чтобы собиралась, ловзар оттаде цхьа, ловзараш долуш, цхьа мероприятиеш йолуш. Нах гул болуш, меттиг хӀума долуш ди, чтобы молодые люди могли встречаться друг с другом, видеться, общаться, вот, вай традиционный же. Да, да, это называется культурный центр, его можно организовать без проблем. Вот здесь десятки мечетей как организовали, хьадешук вопрос коротко, я перебью сейчас, да? Десятки мечетей, которые по Европе организовали, точно так же скинутся, дин организовать, я лучше из культурной программы, я что. Хаз бахканиша овша кхеча, хьавел хӀара иштта ду шун, иштта ду шун. Потом кхин хӀума дац и на, как бы практике, воккхавег чу веача там, живвег хьалагӀаттар, маркхетар, хьаладехаттар, и эта молодёжь учится вот так вот, на хьаладехаттар, вовшах там дистхилар. И вот так свою культуру дальше не утрачивать. То есть ты как обезьянкам не должен детям своим сидеть, объяснять, муха эр ду иза. Вот это на теории, да, там теории, там, иштта, короче, кхуза хьалагӀатта веза, кхуза хӀара дан деза, кхуза иштта ала деза. А ты на деле вот так вот показываешь, и вот этот вот чеченский народ, как он себя ведёт, как с друг другом общается, какая культура между ними. Кстати, вот в нашей группе тоже вот в этой должно было так же быть. Ай, вай, боже, и потом сюда можно было бы тоже молодёжь пригласить. Сейчас сюда молодёжь если пригласить, мы одних обезьян воспитаем здесь. Иштта, короче, иштта хила дезаш ю иза культурный центр, чтобы содержать, тебе нужна общественная поддержка, в это должны люди как бы включиться, и там должны скинуться, как вот на десятки мечетей скинуться, на один культурный центр скинуться. Но туда не скидываются, потому что промыли мозги и говорят: «Это культурный центр, это тебе джаханнама, ад». Потому что ты там музыку, ты там, короче, какие-то национальные, традиционные, а там вот эти хадисы грязные, бьюхом штуч, эти начинают сыпаться. И там это как ты, ничего себе, лучше ты пойдёшь в Лимпопо колодец выкопаешь, в 100 раз тебе лучше, тебе целая гурия будет в раю или гур. А тут ты вот этим займёшься, и это ты себе ад приготовил. То есть, чтобы вот эти люди начали этим делом заниматься, из их головы нужно, из черепушки, грубо говоря, вот это, нужно этот мусор как-то выхолостить оттуда. Вот из юкъе проблема. Так, суал йолура. Он начал этим заниматься, и в соцсетях он ставил, рекламировал это. По-моему, я, может, ошибаюсь, точно не помню. По-моему, там уже была организация этого всего, он это рекламировал, ловзар худда, приходите вот такого-то числа, вот так вот, вот так вот. Так, геттара воодушевлённый волуш, сбор беш вара из. Так, в итоге что случилось, чем это кончилось? Какой-то этот, цхьа йоккха шкаф хьаера, короче, ему угрожать начали, йихера цхьа потасовкана латарца цунца цхьа хӀама, цхьа Абдуллаг. Вот, лозавира цо иза чӀогӀа. И вот так это закончилось. Продолжение, я не знаю, что там в итоге случилось. Но вот цхьа нохчи, цхьа какой-то, хули шкаф какой-то пришёл огромный к нему. И латара цунца. Цу жимсагаца из-за того, что ловзараш сан организовывать до Ӏаш, сан леладо Ӏаш, я претензии йолуш. И даккха во Франции это происходит. Он взял шен нохчий, из чеченского народа парень, на него он напал, из своего народа человек, вот на него напал он из-за какой-то ерунды. Ибрагим, а можно я слово скажу? Ну, по поводу того, что вы говорите, что нужно что-то делать, как-то менять мысли молодёжи, людей, чтобы выбросить из их головы такие, ну, хадисы. Ну, я думаю, наверное, нужно доказать им, что эти хадисы недостоверные, о том, что музыка харам, там веселиться нельзя и всё такое. Да, да, цундела и ду и важно. Вот это кхетам буй коьртачуьра, иза цӀанбан. Только тогда это потом начинает работать. А пока этого нету в головах у людей, вот это забито полностью вот этой информацией, оно им не позволяет. Как так? А хӀун дуьйцу вообще? Зачем я в ад буду идти, ещё за этот ад платить, когда я эту же сумму могу заплатить где-нибудь в Кашмире там за колодец, и мне за это в раю будет пальма там посажена или домик построен.